Nduna zosiyanasiyana zimene zili kuno zochuluka ndithu. Ena padakali pano apita kale ndithu akamuna nkhope. Ndiye tikanena za mmene kuno kulili, nkhani ndiona kuti anthu adakali ndi chisoni. Anthu tili ndi chisoni kunoko chifukwa cha zinthu mmene zakhaliramo. Ndiye ndi anthu ochuluka amene ali kuno, enanso pano ku stadium ochuluka kwambiri afika kale. Kunonso taona ndithu oyimba osiyanasiyana amene afika kuno ndithu kuzatsanzikana ndi nzawo amene anali katswiri pa nkhani za mayimbidwe mdziko muno. Sitingakambe za mbiri ya dziko lino ya mayimbidwe osatchula dzina la Lucius Banda. Sizingatheke. Ndi munthu amene wathandiza anthu ochuluka, amene ndithu watukula achinyamata ambiri. Mati akamuona amaona ndithu kulimbika mtima kuti a ife munthu amatilimbitsa mtima, amatithandizira mu zambiri. Ndiye kuno ndithu kwafika anthu a mtundu wina uliwonse ali kunoko. Mwina mmese mmene timabwera kusiwa kuno mmawa uno, mwina ukaponyaponya maso mwina kwa madera oyandikira kuno, mwina zinali bwanji? Kunoko kuli zinthu zonena kuti chifukwa kuti anthu kuno ku Balaka soja amamutchula kuti mwana wa mmudzi. Mwana wa mmudzi. Ndi malirowa ndoti akumveka ngati kuti akhudza khomo lina lililonse kunoko. It's not business as usual. Ukafika kunsika kuja ukuona kuti anthu ochita malonda ndi patali patali, anthu ambiri ndithu nkhope zawo zokhumudwa, kusonyeza kuti munthu amene watisiyayi ndi m'bale wawo, amathandiza mu zinthu zochuluka. Ndiye kunoko mood yake ndiyoti anthu ndi chisoni. Ntchito zimene zikuchitika kuno ndi zapatali patali. Anthu ambiri akhamukira ku Balaka Stadium kumene kukakhale mwambo wa mapemphero operekeza malemu soja Lucius Banda. Chabwino mese, sanitalikire kwenikweni fa nthawi ina ndikufunenso. Monga tonse tikudziwa kuti Lucius Banda, kwa anthu ena anali msangalatsi, kwa ena anali mthandizi, thandizo lopezekeratu. Monga tikumva pansi pansipo, mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika nthawi ina iliyonse, koma ndili ndi Charles Senator amene ndi mmodzi mwa akatswiri mayimbidwe. Sitingakambe mayimbidwe kuno ku Balaka osatchula Charles Senator, makamaka tikayang'ana mbiri ya Lucius Banda komanso Alleluya Band imene ndi bandi yoyambirira imene ina amayimbako Lucius Banda. Charles Senator, lero ndi tsiku limene thupi la malemu Lucius Banda likulowa m'manda mmawa uno. Mwina iwe ngati mmodzi amene wakula naye Lucius Banda komanso wayenda naye, wayimba naye, ungafotokozepo chani mawa lero? Mawa lero ya chisoni ndi chachikulu kwambiri, pamene no zikuoneka kuti ndi zoona ndithu kuti tsiku la lero Lucius Banda tisiyana naye, tasala tokha gulu lonse la anyamata kuno ku Alleluya Band ku Balaka. Tili okhumudwa kwambiri, ndife ogwidwa chisoni chachikulu, ndipo tingofunirani kuti Lucius Banda mzimu wake Mulungu aulandire. Mwina pang'ono timamva za Andiamo, Andiamo Music Company, kumene mwina ndi gawo lalikulu limene linathandiza kwambiri kumayimbidwe anu kuno ku Balaka. Yeah, Andiamo ndi company ndithu imene ma section ake ndi ambiri, koma section imodzi inali kumeneko ndi Alleluya Band, kumene ifeyo tonse tinayambira luso loyimba. Choncho Andiamo campus nkwa malo achinyamata kubalaka kuno. Choncho pakali pano ndinganene kuti anthu onse aku Andiamo amene amapanga zinthu zosiyanasiyana, ngati mmene timanenera kuti zinali zokuti amene amatha kusewera mpira amapanga zosewera mpira, amene amatha zosemasema amapanga zosemasema, ifeyo tinasankha zoyimbayimba kwa Andiamo campus ngati kampani imene imapanga zachinyamata zosiyanasiyana, yeah. Mwina mwamva pansi pansipo kunalowa ndithu gule wachingoni. Lucius anali mngoni ndithu. Ndipo tu gule ameneyi sikuti wayamba lero, kuyambira dzana ilo kunali ndithu magule achingoni, komanso dzulo utatha mwambo wa misa kunali gule wachingoni, ndipo mawa uno abweranso angoni. Charles Seneta, mwina pang'ono pokha, Lucius kwa iwe ngati Charles Seneta anali munthu wotani? Lucius tu kwa ine anali munthu amene anali waziganizo, decision maker, kuti anthu amakhala ndi maganizo osiyanasiyana, ziganizo zosiyanasiyana, koma ziganizo zambiri za Lucius zinali zokuti tipite chitsogolo, zinali zokuti future yathu ikhale yabwino. Ndiye kwa ine ndaphunzira kwambiri kukhala decision maker wa ziganizo zolondolozeka, zokuti ndikufuna kupanga ichi, osati kulephera kupanga chiganizo mwayo wekha. Ndiye Lucius anali munthu, muchizungu mwina tingati wa backbone, samasunthika chifukwa chakuti zimene akupanga zikupangidwazo apange nawo chifukwa choti kuli anthu ambiri gulu mbali imeneyo. Amatha kukhala mbali yayekha, koma nkuona kuti wasankha chiganizo chimene yakuona kuti chiganizo ndi cholondola. Ndiye kwa ine Lucius anali ndithu munthu wa mtundu umenewo. Mwina tikambe ku nkhani ya inuyo oyimba akuluakulu. Pali oyimba akuluakulu ambiri kuno ku Malawi, iwe ndi mmodzi mwa iwo, makamaka tikayang'ana kunoko ku Balaka. Mwina ku nyimbo zake umati ukazimva zikangotuluka kumene, chimene chimabwera mmutu mwako ndi chani? Ndinganene kuti polepeka nyimbo, kaya ndi tune, kaya ndi ma stories, kaya ndi ma beat, amakhala ambirimbiri. Nyimbo imodzi kuti tiyituluse pano, timfunse wina kuti tayimba, ayimba mosiyana, winanso ayimba mwa mtundu wake. Lucius anali ndi kutha kusonkhanitsa zinthu zonsezi ndazitchulazi, kaya ndi tune, kaya ndi nkhani ya munyimbomo, kaya ndi beat yake, molondola kuti anthu nyimboyo ndi mmene wayisonkhanisira anthu ayikonda. Ndi mmene analili Lucius Banda, yeah. Charles Seneta, amene ndi mmodzi mwa oyimba akuluakulu kuchokera kuno ku Balaka. Tikayang'ana mwina mmene chinasinthira chamba cha mayimbidwe, chifukwa ndikudziwa kuti mbuyomu anthu amayimba, komano kutabwera mayimbidwe a oyimba akuno ku Balaka ndi mayimbidwe amene ndi odziyimira pawokha, kuti munthu ukamva umadziwa ndithu kuti nyimbo iyi ndiyo jambulidwa ndi oyimba wa ku Balaka. Ada chidalowa bwanji chamba cha ku Balaka, kuti anthu avomereze kuti mayimbidwe amenewa ndi aku Balaka, oyimba uyu ndi wa ku Balaka? Zidakhala bwanji? Chinsinsi chachikulu chathu kuno ku Balaka chinali chakuti chiyambi chathu chinali kuimba nyimbo za ma values a moyo wa munthu, komanso kukhudza moyo wauzimu wa munthu. Ndiyeno tikati titenge nkhani zimene anthu amakamba pa dziko lonse lapansi, nkhani yokambidwa yochokera m'Baibulo kapena m'buku loyera ndi nkhani zimene sizikayikitsa kuti anthu zingawakhudze, sizimakayikitsa kuti mukamba nkhaniyo kuchokera ku Baibulo, palibe amene amayimika mkono kuti ndikutsutsana nazo. Ndi chifukwa chake nyimbo zathu kumbali ya zachikhalidwe timatenga nkhani za m'buku la loyera ndikuzikhazikitsa kukhala ngati nkhani zokhudzana moyo wa munthu. Ndi chifukwa chake ambiri amatha kuzimvetsa bwino nyimbozo, amatha kuzisatira bwino nyimbozo ndi kuzikondanso. Ndi chinsinsi chathu kunoko ku Balaka ndi chimenecho mpaka pano, kuti ngakhale tiyimbe nyimbo ina yake, ngakhale sititchulamo dzina la Mulungu, koma dzina la Mulungu limatuluka palokha chifukwa choti mwangolemba nkhaniyo imene ikukamba zimene Mulungu amafuna. Ndi chifukwa chake kunoko mukati muonesese, Alleluya Band ndithu ndi chithimetime cha bandi ya mpingo wa Katolika imene nkhani zathu sizichokera kwina kulikonse koma mu uthenga wabwino, yeah. Mwina poti wakamba za kumpingo, mwina makulidwe anu kumpingo, chifukwa kumeneko ndiye mwina paphata kwa kukuzika kwa mayimbidwe anu ndi Lucius Banda. Zidali bwanji? Ya, ndizoonadi kuti chiyambi chathu chinayamba chifukwa choti timakumanira ku mpingo, magulu achinyamata, atsikana a zaka 10 amakumana paokha, a zaka 15, a 20 years amakumana kwa chima, anyamata chimozimozi. Ndi kumene tinakhala ngati kuti tikuyamba kukumanira, ndipo ma values amene timatsatira anali ochokera ku mpingoko, anali otithandizira kuti achinyamata muziyenda moyo uwu. Ngakhale zoyimbazi zinabwera, inspiration yakukhala oyimba imabwera kuchokeranso background yomweyo ya mpingo, ya church, yeah. Ndikuthokoze kwambiri, Charles Senator. Zikomo kwambiri. Ndiyetu anthu adakabwerabe ambiri, akufikira kuno usiwa, ena akupitirira ndithu kupita ku bwalo lija la zamasewero la Balaka kumene kukhale mwambo wonse wamaliro. Ndipo nthawi ina iliyonse kuchokera pano mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika konkuno kusiwa. Ndili ndi wamkulu woyang'anira oyimba onse m'Malawi muno, Vita Chirwa. Vita, uli bwanji mwawu? Ah, ndili bwino, komano mavuto ndi omwewa atigwerawa ndithudi. Zakhudza bwanji bungwe lanu la oyimba? Mwataya mmodzi amene anali ngati chipilala cha oyimba kuno ku Malawi. Ameneyi Soja anali ngati oyimba wachitsanzo kwa oyimba ambiri ku Malawi kuno. Monga mukudziwa, atatchuka iye uja ma 90s, sanafune kuti agotchuka mwa iye yekha, koma anayesetsa ndithu kuti anzakenso agawane nawo naye kutchuka kwakeko. Choncho anayambitsa ija timati Zembani Music Company, yomwe imathandiza kutukula oyimba kuno ku Malawi. Cholinga chake chinali chimene chocho. So anayambitsanso Zembani Band, yomwe imakhala ngati platform ya aja akuathandiza aja kuti azipanga showcase talent yawo, ma tour osiyanasiyana across the country, komanso ma tour ena amatuluka kunja kwa dziko kumakafika mwina nthawi zina ku Europe, yeah. So ndi ntchito yayikulu imene anagwira. Sichinali chapafupi kuti munthu otchuka ngati iyeyo azifuna kugwira ntchito ndi anthu akuti mwina sanafikepo, koma iye amathandiza kuti afikepo, atchuke ngati iye mwini. Choncho pachifukwa chimenechi tinkawerengera kuti tili ndi Soja amene ndithu tikugwira naye ntchito pofuna kutani, kutukula luso la anthu oyimba kuno ku Malawi komanso miyoyo ya oyimba kuno ku Malawi. Pa fundo yomweyo paja anayambitsanso timati Impact Events. Impact Events ndi company imene imapanga organize ma events osiyanasiyana an international standard, kuphatikizapo Lake of Stars, not Lake of Stars, but Sand Music Festival, yomwe it's an international standard festival imene iyi tochoka ku kandi ku Zambia ndi ku Zimbabwe, even across the oceans, amabwera ndithu akamva kuti kuli Sand Music Festival kuzakhala kumeneko. Chabwino. Kupatulapo kuti ngati wamkulu woyimira oyimba onse ku Malawi, iwe ndi band leader wa Kalimba Band, imene ndi imodzi mwa mabandi amene ngati dziko la Malawi timakondwera, band imene inadziwitsa dziko ngakhale kunja, nkumadziwa kuti ku Malawi kuli band yokhazikika, Kalimba, imene mwina nyimbo tikamvera pano zimakhala ngati kuti mwajambula dzulo, koma papita zaka zaka chijambulireni. Tikakamba za Zembani Band, ungayisiyanitse bwanji ndi mabandi ena? Zembani Band inali ngati, ndimaitenga ngati ku sukulu kumene oyimba ambiri amakaphunzirako mayimbidwe ndikutchukirako. Oyimba ambiri amene tingatchule panopo, kutchuka kwawo anadzera kwa Soja Lucius Banda mothandizidwa ndi Zembani Band, yes. Ndikuthokoza kwambiri, Vita Chirwa. Ndathokoza. Thank you for having me. Ameneyo ndi Vita Chilwa, amene ndi president kapena kuti mtsogoleri oyimira oyimba onse kuno ku Malawi, komanso ndi otsogolera bandi ya Kalimba, bandi imene ndi imodzi mwa mabandi akalekale kuno ku Malawi. Mese Zamawa ndi mtolankhani amene ndili naye kuno kusiwa. Mese, mwina pakadali pano ukhoza kutifotokozera kuti chikuchitika ndi chani? Padakali pano anthu akupitirirabe kufika kuno. Ndithu taonanso mtsogoleri wa chipani cha PDP, Akondwani Nankhumwa, nawonso afika kuzapereka ulemu womaliza kwa malemu Soja Lucius Banda. Padakali pano ndinakumananso ndi ena mwa mabungwe amene Lucius Banda anawathandizapo, eya, ndi amene ndimafuna kuti ndicheze nawo. Amenewo ndi a Felix Washoni, amene ndithu amagwira ntchito ku Red Cross kumeneku. A Lucius Banda, nthawi ina dziko litakumana ndi zovuta za cyclone, bungwe lili linawafikira nkuti atithandizeni, pangireni show, ndipo anawapangira show yaulere kuwathandizira, komanso kulumikizana ndi oyimba ena kuti awathandizire kuti kamtengo kakhale kochepa, kuti apeze ndalama zothandizira ndi anthu amene anakumana ndi cyclone amene uja, Cyclone Ana. Ndiye ndimafuna tingocheza nawo ziwiri zitatu kuti timvenso kulira kwawo. Chabwino. Zikomo kwambiri. Ndiye pano ndili ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe limeneli la Red Cross. Amenewa ndi a Felix Washoni. Mwaswera bwanji? Taswera bwino. Mwaswera bwanji? Tasweranso, zikomo kwambiri. Ine ndinatsatira bwino nthawi ina a Lucius Banda, amene ndi katswiri, anali katswiri pa nkhani ya mayimbidwe, anathandiza bungwe la Red Cross. Tangofotokozani kuti thandizo limene lija linayenda motani? Zikomo kwambiri. Ndizoona kuti nthawi imene tinagwidwa ngozi ya Tropical Cyclone Freddy, Ana, ife ngati bungwe la Malawi Red Cross, mukudziwa timadalira anthu akufuna kwabwino kuti atithandize kuti tikafikira anthu amene akhuzidwa ndi ngozi zosiyanasiyana. Ndiye gawo limodzi limene tidakonza linali phwando la nyimbo la mayimbidwe, kuti tithe kupeza ndalama zoti tikathandizire anthu amene anavutika ndi ngozi nthawi imene ija. Nyimbo zimenezi tidayimbira ku Mibawa mothandizidwa ndi amibawa. Komano tikufuna kuti ifeyo tikumbukire kuti malemu Lucius Banda Soldier ndi amene anatenga gawo lalikulu loyankhulanso ndi oyimba ena kuti abwere kumene kuja azathandize. Ndipo ifeyo ngati bungwe la Malawi Red Cross, pa mitengo imene oyimba amatchaja, a Lucius Banda ananena kuti ineyo ndidzipereka, mungondipasayo kuti tifike kumeneko basi. Moti tinene kuti anayimba ulere mwa njira ina? Mwa njira ina tinene kuti iwo adayimba ulere kutithandizira kuti tipeze ndalama zimenezi. Ifeyo izizi ndithu tifuna tikumbukire kuti zidatikhudza kuti iwo anali munthu mmodzi amene adatengapo gawo lofuna kuthandiza bungwe la Malawi Red Cross kuti likathandizirenso anthu ena ndi mathandizo amene tidapeza nthawi imeneyo. Thandizo limene munapeza nthawi imeneyo, zinathekadi target imene mmafuna, ndipo munakwanitsadi kuthandiza anthu amene anavutika mnyengo imeneyi? Target imene timafuna sidatheke, koma tinene kuti phwando limene lidapanga ndithu ndalama zimene ifeyo zidatithandizira kuti tikafikire anthu. Kuthandiza anthu amene avutika ndi ngozi zosiyanasiyana sikulira ndalama zambirimbiri. Ndalama iliyonse imene mungayipeze, katundu aliyense amene mungampeze, ameneyoyo amakhala okwanira kuti mukafikire anthu. Choncho tifuna ifeyo tithokoze kuti nthawi imeneyo a Lucius Banda ifeyo adatithandiza ngati bungwe la Malawi Red Cross kukhala bandi imodzi imene idabwera ndi bandi yawo ya Zembani kuzayimba kuti tipeze ndalama zimenezi. Izitu zimene mwafotokozazi zingotsindika kuti anali munthu wopezeka paliponse, kuti akafunikira kuti pena pake apezeke, amapezeka ndithu nkuthandizira. Komanso kuno ndaona kuti ndithu muliko mamembala a Red Cross. Ndikukati tikayendayenda, tikaonaona, pali ndithu anthu ochuluka ochokera ku Red Cross. Abwera kuzatani amene? Monga mukudziwa, bungwe la Red Cross pa ntchito zina zimene limagwira ndi kupereka first aid, thandizo loyamba limene timapereka kwa munthu amene wavulala kapena akuvutika pena ndi pena. Ndiye ife ngati bungwe la Malawi Red Cross, ifeyo ndi udindo wathu umene tidapatsidwa kuchokera ku boma kuti ifeyo tidzipereka first aid mdziko muno. Ndiye pamene pasonkhana anthu ambiri pachigulu ngati chonchi, kupondana ndi zina ndi zina sizimatani, sizimalephera. Chifukwa chake ifeyo tili panopa ngati bungwe la Malawi Red Cross kuti tithandizire anthu amene angakhale kuti akufuna thandizo limeneli. Tikufuna tithokoze kwambiri. Ifeyo timagwira ntchito ndi boma ndipo timalandira thandizo la ndalama kuchokera ku boma, kuchokera mu government subvention. Ndikufuna nene pano kuti ndalama zimene tikugwiritsa ntchito kuti ma volunteer amenewa afike kuno, agwire ntchito imene yathandize ya first aid, ndalama zake ndi zochokera ku boma mu ndondomeko ya zachuma ya pachaka. So tifuna tiyamikire kuti ifeyo ndithu tikukwanitsa, boma likutitha kutithandizira. Komanso ndimafuna ndionjezere kuti ntchito imeneyi tikugwira ndi anzathu achipatala akuno ku Balaka, ku DHO. Inetu ndithokoze kwambiri chifukwa chondilola kuti ndiyankhule nanu. Zikomo. Amenewo ndi a Felix amene timayankhula nawo, a bungwe la Red Cross, amene ndithu ndi bungwe limodzi limene a malemu Soldier Lucius Banda anathandizirako pothandiza anthu amene anakhudzidwa ndi Cyclone Freddy. Ndiye pano ndifuna ndikupatsireni kwa anzanga Raymond kuti apitirize ndithu kucheza ndi anthu ena awiri atatu. Zikomo kwambiri, Messi Zamawa. Monga takhala tikumvera kuchokera kwa anthu osiyanasiyana amene ngati mwakhala mukutsatira bwino lomwe kuti Lucius Banda ndi mmodzi mwa oyimba ochepa muno Malawi amene waphunzitsako oyimba ochuluka kwambiri. Mmodzi mwa oyimba amene wapindula kuchokera kwa Lucius Banda ndi Dan Lufani, amene ndi mmodzinso mwa oyimba amene ali kusiwa kuno mmawa uno. Dan Lufani, imfa ya Lucius Banda yakukhudza bwanji? Ineyo, malemu bambo anga Alufani ananditenga nkuzandisiya m'manja mwa Lucius ntamaliza school, ndamene kuti ine ndidziwike kuti kuli Dan Lufani. Chilichonse chimene ndili nacho pakali pano ndifukwa cha bwana Lucius Banda, because ndamene wandisula, ndamene wandiphunzitsa kulimba mtima. So mwina akanakalamba ndikanati bola, komano watisiya mmalere kwambiri, zandiwawa kwambiri. Mwina pang'ono pokha, Zembani ndi bandi yayikulu. Kubwera kwako kwa kuzembani band, munakumana bwanji ndi Lucius Banda? Of course, ndi ku sukulu ndimakonda zoyimbayimba. When I was in form 2, bambo anga ndamene andiuza kuti pite tikacheze ndi Lucius. We came, but Lucius said, "No, ukuyenera ubwerere umalize school." Ndi pamene nalemba 4 kupita college South Africa, kubwerera ndimene ndimazabwera kuno ku Zembani. Zembani ndi bandi yayikulu imene yasulaso anthu ambiri. Ndikhoza kuyisakatula Zembani kunena kuti ndi bandi yokhayo imene yayambitsa mayimbidwe muno mMalawi, chifukwa paja nthawi imenejo umati ukatchukako, bwana Lucius ndi amene amakuyitana. So tonse muone kuti roots ya music yochokera kumene ku Zembani Band. Ndithu ndi mkulu wanga. Udzamusowa bwanji Lucius Banda? Ai, zoyankhula pena zovuta. Ndizamusowa kwambiri chifukwa ndamene wandiphunzitsa kulimba mtima, kuti ineyo ndidzilimba mtima ndi zonse zimene machita nchifukwa cha iyeyo, nayamwira kwa iyeyo. So ndimusowa kwambiri, koma ndikudziwa kuti alipo mpano, ali nafe limodzi, akutiyang'ana. Ntchito zonse zimene anatiphunzitsa pamene wasiyira, tikuwalonjeza Malawi, we are promise them kuti ife tipitiriza ndithu ndithu. Now, iwe ndi mmodzi mwa oyimba amene kapekedwe ka nyimbo ndikosiyana mwina ndi oyimba ambiri, komanso mwina kuyimba kumene kuti pa stage ngati imene amachitira malemu Lucius Banda. Iwenso ndi mmodzi mwa akatswiri kunoko ku Malawi, komanso wayimbapo ndi anthu akunja amene wachitira Lucius Banda. Wayendanso iweyo kwambiri. Mwina ungaufotokoze bwanji moyo wa Lucius Banda m'mayimbidwe ngati munthu mmodzi amene wakukuza kufika pamene uli ngati Dan Lufani? Lucius Banda, ndikhoza naye kuti ndi munthu mmodzi amene amaphunzira kwambiri. Fantha amene timafika ife sitimadziwa zambiri, koma umati ukapanga ka style kena kake, umuona uyo, "Ah, wapanga bwanji pamenepa?" So ndi zinthu zambiri zimene ndingathe kuyankhula, komano ndi mmene pano pandilili ndizovutirabe kuti ndithe kumangolongosola. Koma onse amene mukuwaona atumphuka ku Zembani Band. Ndi mpangiri wa yeye Lucius Banda ndithuti. Mwina kwa oyimba ena akuluakulu ngati iwe, ungapatse chithunzithunzi chotani chimene mwina mwa ena mulibe, koma mwa malemu Lucius Banda chimenecho chinalimo? Mkuluyu samaopa, chimene chili mu mtima amachiyankhula. So I think it's high time, because zimene wasiya kumbuyoko, zimene zasonkhanitsanso mwina Malawi ambiri, ndi zimene zinasinthanso mwina dziko lathu. Ndi tiyeni tichione ngati chinthu chimenechi, oyimba ena amene tikubwera ang'onoang'ono, amene tilipo, chifukwa ife timatenganso part yambiri, anthu oyimba, kulalikira mauthenga osiyanasiyana. Tiye tilimbe mtima ngati mkulu wathu imene ankapangira. Ndithu, ndithu. Zikomo kwambiri, Dan. Thank you so much. Ameneyotu ndi Dan Lufani, mmodzi mwa oyimba amene apindula ndi malemu Lucius Banda. Ndiyetu mmene tamvera kwa Dan Lufani kuti Lucius Banda ali oyimba olimba mtima, oyimba amene samasunga mangawa, oyimba amene waphunzitsa ndithu oyimba ambiri. Ndipo ichi ndi chimene Dan Lufani wachifotokoza kuti chikuyenera chikhale mwa oyimba ambiri, chifukwa ndi chimenenso chingakuze mwina mayimbidwe kuno kwathu ku Malawi. Mese zamawa ndi mtolankhani wathu amene tinaye mmawa uno kuno kusiwa. Ndinaonanso akuluakulu ena akudutsa kulunjika kumene wakufikire mtsogoleri wa dziko lino mmawa uno. Mwina zatifotokozerani. Ndizoonadi, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera ndithu ali pafupi kuti afike kumalo ano kuti adzapereke ulemu wawo omaliza kwa malemu Soja Lucius Banda. Kunoko kuli anthu ndithu ochuluka. Taona oyimba ambiri amene Soja anawathandizira pa mayimbidwe awo. Tikayang'ana nkhani, achina Awende Halawa tawaona, komanso oyimba amene angobadwa ena chapompano, amene amati akamona Lucius amaona kuti uyuyu ndi role model wathu au ndithu ali kuno. Mwina pokha mmese ndaonanso nduna Billy Kaunda, ndaonapo Lulu, ndaonaponso mabandi angapo amene abwera ngati magulu alinso konkuno. Ndizoonadi, kunoko kwabwera oyimba ochuluka kwambiri. Amene wafotokozeramo kuti kwabwera ndithu nthumwi za mabandi osiyanasiyana, almost mabandi onse ali kunoko. Komanso ndithu taona amenewo a Billy Kaunda ali konkuno. Tikatengera mbiri ya mayimbidwe, anthu amenewo ndi amene lili gulu lawo la Soja Lucius Banda kuyambira nthawi imene mayimbidwe anali kuti anafikapo m'Malawi muno, womayimba ndithu zinthu zosintha zinthu. Tinenenso kuti Lucius Banda anali woyimba wonena kuti anapanga evolve, amapanga evolve with time. Mukayimbidwe ka mtundu wina uliwonse amapezekamo. Ndi chifukwa tikuona kuti kufikira lero sitisanali woyimba woti tingangoona kuti woyimba wamba, chifukwa tikuona kuti munthu uyu anali katswiri kuyimba kwake. Almost chamba china chilichonse mdziko muno wayimba nawo. Komanso mapekedwe a nyimbo, amatha kupeka ndithu nyimbo zoti ukamvetsera nkusati ma munthu uyu anafatsa, anaganiza mozama, amafikira ndithu pa zimene anthu akufuna kumva nthawi ndi nyengo imeneyo. Ndiye taona ndithu akupanga feature ndithu ndi oyimba osiyanasiyana, ena oyimba kuti ndi achichepere kwambiri, enanso kuti mwina sitimayembekezera kuti kodi Soja angapange feature ndi anthu ngati awo, koma ndithu amapanga zimenezo kukweza ntchito ya mayimbidwe mdziko muno. Kukambanso za maiko akunja, maiko ambiri, oyimba maiko ambiri ndithu agwira naye ntchito Lucius Banda ngati oyimba. Ndiye munthuyi ndithu ndikatswiri pa nkhani ya mayimbidwe, komanso ndi munthu ona kuti pa nkhani ya ndale ali ndi mbiri kwambiri imene inathandizanso kuti ipereke makamaka chikoka mwa achinyamata, kuti andizoona ifenso achinyamata tingathe kupanga zimenezi ndithudi. Ambiri amene ndacheza nawo, Mese, akumakambapo kuti anali munthu amene samasunga mangawa, komanso munthu amene anali ndithu olimba mtima. Mwina ndi chabwino bwanji kwa munthu woyimba kukhala munthu wolimba mtima? Ndi chabwino kwambiri kukhala oyimba komanso olimba mtima, chifukwa pali zinthu zina nzoti olonso tingoti nkhondo zina sungamenye ndi zida koma ndi mawu. Nyimbo zija zake za Lucius Banda zimaonetsa kulimba mtima, chifukwa zimakhala kuti zikuyankhula zinthu zamphamvu, zikuyankhula zinthu zokhudza ulamuliro, zokhudza kuti anthu tiwasamala bwanji, zokhudza kudzudzula mchitidwe okuba ndalama, kudzudzula mchitidwe ozunzana, ochitana nkhanza, kandi pamalo a ntchito pamene, kandi pabanja pamene, ndi gawo lina lililonse la moyo. Lucius analigunda pa nkhani ya mayimbidwe. Tizikhala bwanji ndi anthu, panali nyimbo zake kuti tizikhala bwanji ndi anthu ndithu. Nde analidi munthu okuti mawu akuchepa kuti timulongosola motani, koma wakhala munthu othandiza kwambiri pa chitukuko cha mayimbidwe komanso mu nkhani ya ndale mdziko muno. Zikomo kwambiri, Mese Zamawa. Mese Zamawa ndi mtolankhani wathu amene tili naye kuno kusiwa. Tingofotokoza kuti nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika kuno kusiwa. Tinacheza ndi Dan Lufani, amene ndi mmodzi mwa oyimba akuluakulu kuno ku Malawi amene apindula kudzera ku Zembani Band komanso malemu Lucius Banda. Mmodzi mwa oyimba amene apindulanso ndi Lulu, amene ndi oyimba okhazikika, oyimba amene tikhoza kukamba kuti akhoza ngakhale kuyimirira dziko lino la Malawi, koma wakuzidwa ndi Lucius Banda. Lulu, imfa ya Lucius Banda utamva, unayilandira bwanji? Ah, sinali nkhani yabwino, because tikudziwa kuti aliyense azapita konko, koma sitinayembekezere kuti patha kukhala pompano kwambiri choncho, because ngakhale kuti timazimira patokha, koma timakhala tikudalirabe Lucius, timamuyimbirabe pamene zativuta kusowa direction, ngakhale thandizo limene. So apapa zingati music ili apo, taluza ngati kholo. Ni munthu oti watikuza, ena afe tinakula ndi mwina patali pang'ono ndi makolo anali atatisiya kale, koma Lucius anamatenganso part imeneyoyo, mwina kumatilangizanso zinthu zina ndi zina, kuona kuti munthu wakukula ndithu ngati kuti ali ndi kholo pafupi. Ungamufotokoze motani iweyo ngati Lulu, polingalira kuti wayimbako kuzembani ndipo panali nthawi imene anakusiyira udindo woti utsogolere Zembani Band iye atadwala? Pali nkhani zambiri zokuti Lucius nditha kumkumbukira nazo, komanso zokuti kuthokoza, koma Lucius ndizamkumbukira kwambiri pa ntchito zimene amapanga posajambula. Anali munthu wakuti akuthandiza koma sajambula kuti ndimapangira school fees wakuti wakuti, ndimamulipirira chani, samanena. Koma anthu ambiri kuti mwafunse akuwuzani kuti, "Ah, mwina ine school ndamalizana ndilipirira ndi Lucius." Anthu ambiri ena timaona ndithu tikamayenda, because ndayenda ndi Lucius uja more than 11 years kuzembani, so ndimayenda naye mgalimoto imodzi, ndimaona zinthu zimene zimachitika, koma samajambula kamene kuyika pa Facebook kuti, "Ah, ndathandiza wakuti." Anthu ambiri aluza pamenepa. Kunkhani mwina ya mu studio, wajambulako iwe nyimbo ndi Lucius Banda, zimakhala bwanji mwina mu studio? Ndikudziwa kuti zonse sizimangoyenda miyaa, pena makhala ukalipirana ndithu kuti apa sipanayende bwino, bwanji titatere. Ubale umayenda bwanji, makamaka mkatikati mokonza chinthu choti chikhale nyimbo, choti dziko lichilandire ngati uthenga kuti wasangalatse komanso waphunzitse? Lucius anali ndi ukadaulo ndithu ofotokoza bwino musanayambe kugwira ntchito. Musanayambe kugwira ntchito amafotokoza bwino kuti umvetsetse. Chabwino, ameneyo ndi Lulu, amene mmodzi wapindula kuchokera ku bandi ya Zembani imene amayitsogolera ndi malemu Lucius Banda. Nditu muja tinafotokozera kuti kuchoka kwa kuno mwambo onse ukhale ku Balaka, bwalo la masewero la Balaka. Mwina pano ndikuperekeni kwa mzanga ku bwalo la zamasewero ku Balaka. Tikulandireni kuchokera kuno ku Balaka Stadium, kumene tsiku la lero tili ndithu pakadali pano pa imfa imeneyi yomvetsa chisoni kwambiri ya Lucius Banda, amene ndithu ndi oyimba odziwika bwino kwambiri kuno ku Malawi, komanso amene ali mlangizi wa a president pa nkhani ya za luso komanso za chinyamata. Nthokoze kwambiri anzathu amene ali kusiwa kumeneko, monga taonera kumeneko komanso kumvera kuchokera kwa nzathu Mese Singano Zamawa komanso Raymond Sekeni. Kuno muli ndine Blessings Kanache, amene ndikhale ndikupatsirani kuchokera kuno ku bwalo la Balaka Stadium, kumene kuli kukhale mwambo umenewu ndithu wa mapemphero, mapemphero otsanzikana ndi Lucius Banda. Ndipo kuno kwafika anthu osiyanasiyana. Muno mu stadium muli ampingo amene akutsogolera mwambo kuno. Maso ponyezera amenepo taona kuti ku stage kuli abandi osiyanasiyana, oyimba osiyanasiyana ali kuno ndithu tsiku la lero. Padakali pano taona kale kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino, Madam Joyce Banda, ali konkuno, komanso ndaonapo ndithu nduna zosiyanasiyana, akuluakulu a chipani cha UTM ali konkuno, komanso chipani cha Malawi Congress ndi zipani zosiyanasiyana ali konkuno. Fati tichezeko ndi ena amene ndithu amadziwana bwino kwambiri ndi Lucius Banda. Iwowa ndi Honorable Gospel Kazako. Pepani tu kwambiri, olemekezeka. Pepani, pepani. Ndithu, ndithu. Mungafotokozepo zotani tikakamba nkhani ya a Lucius Banda? Lucius Banda ine nandziwa kale kwambiri, monse mmene amakumana ndi Sunganani akugwira ntchito ku banki. Tinakula limodzi, komanso monse mmene ndimayamba ntchito yowulutsa mawu ku Malawi Broadcasting Corporation, kumene inu muli, tinalinso limodzi. Nthawi imene anatulutsa mbali yake yoyamba imene inatchuka kwambiri, amabala, nkuti nthawi imene ife tili ma producer ku Malawi Broadcasting Corporation, kotero kuti nthawi imene zimavuta kuimba nyimbo zina. Mwachitsanzo, nyimbo yoti Mabala inali yovuta kwambiri kuti tiyimbe, chifukwa inali ndi uthenga wa ndale zimene zimatsutsana ndi ulamuliro nthawi imeneyo, koma tinapezabe mpata kuti tiyipezere malo ndipo inayamba kumayimba. Komanso poti nthawi imene anthu ankadikirira kuti zinthu zambiri zisinthe, zinananga kuti nyimbo zija zinapala moto ndi kumapita kutsogolo. Ndiye Lucius Banda ndingamufotokoze ngati anali munthu wocheza ndi aliyense, anali munthu wabwino. Nthawi zambiri munthu akatisiya, anthu timakonda kumanena kuti uyo ndi munthu wabwino, uyu ndi munthu wabwino. Koma ine ndimakhulupirira kuti munthu amene ali wabwino ali moyo, ngakhale akatisiya, amakhalanso wabwino. Munthu amene ali woyipa ali moyo, akatisiyanso, sikuti zimenezo zimakhala kuti zasintha kwenikweni. Ndiye ndikhoza kunena kuti lero tikuyika munthu wofunikira kwambiri. Kwa ine ndikhoza kunena kuti Lucius Banda ndi nduna, anali mu kabineti ya anthu ofunira anthu zabwino, anali mu kabineti yoyimirira anthu osauka, anali mu kabineti ya anthu ofuna kunena zoona, anali mu kabineti yosatembenuza nkhani, anali mu kabineti yoonetsetsa kuti anthu amene ndi opsinjika asapsinjike, anthu amene alibe mawu akhale ndi mawu, komanso ankawanenerera. Ndiye ndizovuta kufotokoza kwake chifukwa chakuti moyo wake wa Lucius ndi wautali kwambiri. Koma mwapadera ndimandinenenso kuti ndikwabwinonso, ndikoyenerera kuti timuthokoze kwambiri mkazi wake wa Lucius, amene wakhala naye nthawi yayitali. Lucius sanakwatireponso, anakwatirana ndi Sunganani kalekale chama 1990, pana kubereka ana amene muli nawo, amene tikuwaonacho. Ndiye monse mmene Lucius amayamba kudwala, zinthu zina mwina osayenda bwino, nthawi ina anamangidwapo, anakhala ku ndende, Sunganani mkazi wake wa Lucius anakhala kumadikirira ndipo anakhala kumpanga support Lucius. Ndiye nthawi zina anthu timangoyang'ana mwina mbali imodzi yokha, komanso ndi bwino kuti tiyang'ane mbali ya mkazi wake wa Lucius. Kuthekanso, ndipo ine ndi chikhulupiriro kuti Lucius anali ndi space yayikulu yomatha kupanga zinthu ngati munthu wopeka mawu, yomatha kupanga zinthu ngati munthu wopeka nyimbo. Mwapaderanso ndimandinene kuti mdziko muno takhala tikuona oyimba osiyanasiyana akumwalira. Sindikukumbukira bwinobwino ngati panapezekapo oyimba amene kunabwera anthu otere. Kwenikweninso kubwera mtsogoleri wa dziko ngati mmene achitira president sindingakumbukira, koma mwina nkutheka, koma I don't think ndingakumbukira bwinobwino, chifukwa khwimbi lina la anthu ngati mmene ndaliona ndi limene ndinaliona kumaliro a Evison Matafale, chifukwa tinaliponso nthawi imeneyo. Koma lina loterolo kunoko sindinalionenso. Izi zikutsimikizira kuti anakhudza miyoyo ya anthu ambiri, anakhudza mizimu ya anthu ambiri kwa basi. Yeah, ine ndikuthokozeni kwambiri kuti mwalira. Ndikupaseni 30 seconds, mawu sizakuzapautani pene tikulira a Lucius Banda. 30 seconds. Pali zinthu zambiri zimene timalakalaka mwina titapanga zinthu zabwino kwachitira anthu. Lucius anali munthu wodalirika. Mwina tioneko zina zimene tingathe kuphunzira kuchokera kwa Lucius, tioneko zina zimene tingathe kukopera kwa Lucius: kupezeka paliponse, kusakonda bodza, kuyima pa choonadi, komanso kuonetsa kuti wina aliyense akhale mnzake. I think zinazo tithe kukopera kumeneko. Tathokoza kwambiri, olemekezeka. Pepani kwambiri, pepani. Amene wandithu ndi Gospel Kazako, amene adakhalapo nduna ya zofalitsa nkhani mdziko muno, komanso iwowa ndi broadcaster amene agwirapo ntchito ku MBC nthawi yayitali, agwirapo ntchito ndi Lucius Banda. Tili kuno ku Balaka Stadium, kumene tikulira imfa ya Lucius Banda. Padakali pano tili ndi Patience Namadingo, mmodzi mwa oyimba otchuka odziwika bwino kwambiri kuno ku Malawi. Patience, imfa ya Lucius Banda yakukhudza bwanji iwe ngati oyimba? Imfa iyi ndiyokhudza kwambiri. Lucius Chico Banda ndi woyimba wamkulu kwambiri kuno ku Malawi, amene wayimba zaka zochuluka. Inde, timadziwa zokuti anthu amamwalira, koma pena timaona ngati Lucius wamuyaya. Ndipo mva kuti soldier mzimu wake wagona, ndi zokhudza kwambiri. It's unbelievable, chizungu chake tingatero ndithudi. Uzamkumbukira bwanji Lucius iweyo ngati Patience Namadingo? Lucius Banda, ine ngati Namadingo, kumukumbukira wanga nkuwa kuti takhala tili kugwira ntchito limodzi kwa nthawi ndithu. Ine ndimamvera nyimbo za Lucius ndili mwana, primary school. Sindimadziwa kuti ndingadzakumana ndi munthu ngati Lucius Banda, koma tapangapo ma project ngati aja timati ma mashup. Nyimbo za Lucius Banda zasintha miyoyo yawo oyimba ambiri, and ambiri mwina ma careers athu takhala oyimba chifukwa chakuti timamuona Lucius Banda. Tathokoza kwambiri, Patience. Zikomo kwambiri. Kwambiri. Ameneyu ndithu ndi Patience Namadingo, amene ni mmodzi mwa anthu otchuka oyimba mdziko muno. Padakali pano ndifa ndibwezerese kwa mzathu Raymond Sekeni kusiwa, kumene padakali pano tikumva kuti a president tsopano a dziko lino afika kumeneko. Raymond. Aliyense atenge gawo, tigawane nthawi. Mtsogoleri wa dziko lino, makamaka mdipiti wa mtsogoleri wa dziko lino wafika ndithu. Pakadali pano akupereka maulemu kwa akuluakulu ampingo, ansembe, komanso nduna ndi akuluakulu ena amene afika kumawa kuno. Akulowa ndithu mtsogoleri wa dziko lino kuyenda molunjika kukhomo kumene alowere. Mnyumba kumene kuli thupi la malemu Lucius Banda. Kufika ndithu. Mnyumba mtsogoleri wa dziko lino ndi mayi wa dziko lino. Wambuye Yesu aupeze. Kupereka ulemu wawo kwa malemu Lucius Banda. Kulonjekanso kwa amene anali mkazi wa malemu Lucius Banda, kupereka ulemu wopepesa kuperekanso pepani kwa ana John Mapiri ndi ena akumbumba. Mano kuona nkhope mtsogoleri wa dziko ndi mayi wa dziko lino akutuluka tsopano. Kuperekanso pepani kwa Paul Banda amene ndi mchimwene wa malemu Lucius Banda, kupereka moni kwa akuluakulu ena amene anali chifupi komanso kwa abale. Mtsogoleri kutuluka mnyumba imene thupi la malemu Lucius Banda kutuluka tsopano. Mmene zateremo ndikuti mtsogoleri wa dziko lino akupita ku bwalo la Balaka, bwalo la zamasewero, kumene kuchitike mwambo wonse wa maliro. Amenenso akunyamuka tsopano ndi Paul Banda, mchimwene wa malemu Lucius Banda, komanso Dr. Piringu amene nthawi zambiri amakhala naye chifupi Paul Banda. Tsopano khamu lonse likunyamuka tsopano, chifukwa mmene zatenemo ndikuti tonse nyamuka kupita ku bwalo la zamasewero la Balaka. Ndetu Lucius Banda ndi woyimba amene wachita zazikulu osakhala ku dziko lokhala Malawi, komanso kwa anthu wena amene waphunzitsapo kandi sukulu mayimbidwe, amene ena ali kunja kwa dziko lino. Komanso muja mmene tinamvera kuchokera kwa Lulu, Dan Lufani, Charles Senator, Vita Chilwa, kuti malemu Lucius Banda anali munthu wolimba mtima, munthu wopatsa, komanso munthu amene samasankha, munthu amene nyimbo zake zinali ndi chiphunzitso chosiyana kwambiri ndi oyimba ena onse. Komanso tu kupatula kuphunzitsa oyimba ena, Lucius Banda anaphunzitsanso mwana wake Johnny, amene pakadali pano ndi amene akutsogolera gulu lija la Zembani Music Company, kapena kuti Zembani Band. Ndi chinthu chopatsa chidwi kwambiri kuti pafupifupi oyimba ambiri anapindula kuchokera kwa malemu Lucius Banda kudzera muna mayimbidwe, kalembedwe ka nyimbo, kakhalidwe kake ndi anthu, komanso kachitidwe kake ka zinthu ngakhale kundale. Nthawi ina iliyonse pano thupi la malemu Lucius Banda likhale likutuluka mnyumba. Mchithunzimo tikuona Wilfred Kasitu, mmodzi amene ndi wamkulu kwa oyimba nyimbo zauzimu. Komanso pali Bire Kaunda amene wakhala ndithu ndi Lucius Banda kudzera mayimbidwe. Palinso Vita Chilwa, mtsogoleri wa oyimba onse, mtsogoleri wa oyimba onse, kutulutsa thupi la malemu Lucius Banda. Ndikuonanso mmodzi mwa akatswiri amene anali owulutsa mawu ku MBC, Gift Mbeya, ndi mmodzi mwa anthu amene tili nawo kuno amene afika kukhudzidwa ndi imfa imeneyi ya malemu Lucius Banda. Ndetu kufika anthu ambiri kuno, koma ambiri pakadali pano akulunjika ku bwalo lija la zamasewero la Balaka, kumene kukhale mwambo onse wa maliro. Ndaonanso yemwe anali wachiwiri otsogolera woimba kuno Malawi, komanso watsogolerapo woimba onse kuno ku Malawi kwa zaka zingapo, Reverend Chimwemwe Muhango, ali konkononso. Ife muchinyengo. Mwambo wa mapemphero muno mkati motsogozedwa ndi ansembe ukhale ukuyambika posachedwapa. Tipemphere. Ambuye, kulira kwathu kutembenukira kwa inu. Kodi sindinu Mulungu wachifundo amene mumatsekulira makutu anu kwa onse? Mverani mapemphero athu opempherera Lucius Banda, mwana wanu amene wamuyitana kusiya dziko lino lapansi. Mtsogolereni ku ufumu wanu wakuwala ndi mtendere, ndikumuwerengera ngati mmodzi mwa ana anu mu ulemerero wanu. Tikupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye amalonda pamene tikupita ndi pamene tikubwerera. Mulungu akhale nafe lero pamene tikuyamba ulendo wathu wotsiriza ndi m'bale wathuyu. Kumwamba ndikukoma. Chimene chikuchitika tsopano, amaliza mwambo wachidule kwambiri, no. Azimayi akutuluka tsopano, kusonyeza kuti nthawi ina iliyonse thupi likhale likutuluka, kutuluka mnyumba, kuti anthu onse akhale akulunjika ku bwalo la zamasewero la Balaka, kumene kukhale mwambo wonse wamaliro. Ndetu mwina kungofotokoza kuti nyimbo za Lucius Banda zimakhudzatu wina aliyense. Pa maabamu amene wasiya Lucius Banda okwana 20, munali nyimbo zokhudza china chilichonse, moti aliyense amakhala ndi gawo lake limene amatengapo. Kupatulapo ma album amene wasiya Lucius Banda kwana 20, pali nyimbo zina zimene sizinali mwa ma album konse, zina zoyimba ndi anthu ena, zina zimene amangoyimba basi. Mudali ziphunzitso, ena achita maubale ochuluka kudzera mu luso lake la mayimbidwe. Kupatulapo mwina oyimba ena, taonako oyimba aja timati marasta, nawonso alipo mpano, chifukwa ndi amodzi amene anapindulanso ndi Lucius Banda, makamaka kudzera ku mathandizo osiyanasiyana akakhala kuti ali ndi zinthu zochitikachitika. Ndikuona oyimba onse amene anali pa khomo la mnyumba amene muli thupi la malemu Lucius Banda tsopano alowa mkati. Kubalaka kuno kumatentha ndithu, moti dzuwa likonka likukwererakwerera. Akutulutsa thupi lija tsopano. Mwina pano pamene thupi likutuluka, ndikuperekeni kwa mzanga Blessings Kanache, kumene mwina mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika kubwalo limeneli la Balaka. Mzanga Blessings. Tikulandireninso kuchokera kuno ku Balaka Stadium, kumene mwambo wa mapemphero ukhale ukuchitikira posachedwapa, pamene taona a President a dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, kuti anakafika ndithu ku nyumba kwa Lucius Banda, kumene anakaona amene zili zinthu kumeneko, ndipo posachedwapa akhala akufika kuno. Matikudikira amenepo, tifuna ticheze ndi mmodzi mwa anthu amene adaphunzira zambiri kuchokera kwa Lucius Banda, amene ndi Mlaka Maliro, McDonald Mlaka Maliro. Pepani kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi, Mlaka, koma iwe ndi mmodzi mwa anthu amene adaphunzira zambiri kuchokera kwa Lucius Banda. Ungafotokozepo zotani za Lucius Banda? Lucius Banda anali munthu amene amadziwa chimene akupanga, komanso musically ndi munthu amene he was available anytime tikamfuna. And ineyo kwambiri ngati Mlaka Maliro nadziwana naye Lucius 1999 nditatulutsa Dzanja Lalemba, pamene amanditenga kuti atifuna tidzimba limodzi. Then I joined Zembani. Komano ndili ndi Lucius nadzatulutsa album ya Maloto, imene it became the best selling album, and I became the best selling artist because I improved malembedwe a nyimbo. Antajoinana ndi Lucius, anayamba kundiuza ma techniques amene timayuza kupeka nyimbo, so I followed that mpaka na album yanga ija inakhala the best selling album, I think, for many, many years. So ndaphunzira how to present yourself pa stage, komanso how to write a song, komanso how to interact with the audience. But apart from music, poti ine ndimakhala kubalaka kwakuno, we became family friends. Timatha kuyenderana, kumachezerana ngati ma families, apart from music, kungochezerana nkhani za paubale, and also timapanga naso interact, sharing ideas za ma business monga za ulimi ndi zina zotero. Ndiye Lucius Banda, ndimene wafotokozeramo, si munthu wamba kwa iwe Mlaka. Udzamkumbukira bwanji Lucius Banda? Mpovuta ineyo ngati Mlaka kuti ndimuyiwale Lucius, chifukwa ndi munthu mmodzi amene anayika maziko a za mayimbidwe zanga kuti dziko lindidziwe. Kumalawi kuno ndimafunika munthu wina amene anali patsogolo kale, ndipo patsogolo kaleyo anali Lucius. Simatheka munthu kukhala ndi luso, koma umafuna munthu wina amene ali patsogolo kale. Ndi kumbali ya ine, of course, album ya Dzanja Lemba ndiyoti nayimba tisanadziwane ndi Lucius, komabe chifukwa cho zimene zinali mwa album muja, yesu zinampasa chidwi kuti you have got a talent, and I'm ready and eager to support you kuti ufike pa level ina. Ndipo ntangoyamba kuimba Zembani, anandiuza kuti ndikupatsa mwezi umodzi, ndikakupatsa mwezi umodzi, dziko lonse la Malawi likhala likuimba nyimbo zako, anthu akhala akupanga celebrate zinthu zimene ineyo ndimaona ngati zosatheka, nanga sindangoyamba kumene. Koma after a month napezeka kuti zonse zimene amanena iye zatheka. So mpovuta ineyo kumuiwala Lucius, koma ndidzakukumbukira chifukwa cha impact imene anayika pa moyo wanga kumbali ya mayimbidwe. Ananditenga kuchoka pa level imene ndinali kundifikisa pa level ina. Tathokoza kwambiri, Mlaka. Pepa kwa pepani kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi. Pepani, pepani. Ameneyo ndithu ndi McDonald Mlaka Maliro, amene ndi mmodzi mwa oyimba odziwika bwino kwambiri kuno ku Malawi, amene akuti adatulutsa nyimbo yoyamba ya Dzanja Lalemba adakumana ndi Lucius, amene anamuthandiza kuti nyimbo imene itchuke kwambiri komanso kumapita chitsogolo ali limodzi kudzera ku Zembani Band. Padakali pano tifuna ticheze ndi San B, amene wayimbaponso ndi Lucius Banda. San B, ungamufotokoze motani Lucius Banda? Lucius Banda ndikhoza kumufotokoza kuti anali artist amene amatha kufikira artist wina aliyense. Pakumudziwa, ndinamudziwa chifukwa kuti iyeyo anabwera kundipanga approach ine ndili mwana wang'ono kwambiri, pamene ntangoyamba kumene mu music industry, kuti tijambule nyimbo limodzi. Ndikukumbukira kwanga kuti kodi Lucius ndi ndani, chimachitika chani ndi Lucius Banda, I can remember at that time kuti kukumbukira chimatima changa chimandikumbusa zimene zozo kwambiri, kuti even kuzembani Band mukhoza kuona kuti panalibepo munthu mwina woyandikana naye even 5 years, zaka zake pafupi. Aliyense anali mwana muzembani Band. Why? Olo ma featuring ake apano onse, manyimbo oyimba pano pazi, makumbukira kuti amatsika pansi ukayimba ni mwana wapasiyo, koma mwana wapasiyo sura amapita kukamufunsa kuti, "Ah, tifuna titayimba nanu," koma iyeyo ndi amene amapita kukatenga mwana pasi kuti, "Bwera uyimbe ndi ine." Ndimene ndimachikumbukira kwambiri ndi Lucius Banda. Unayimba nyimbo limodzi, nyimbo ina ya imene idatchukanso kwambiri, imene imakamba nkhani za Kennedy. Nyimbo imene idafotokoze kuti zidatani? Ana nyimbo imene jayo anapeka ndi iyeyo, mbali ina anapeka ndine, tinapeka limodzi. Koma chimene chinachitika chonena kuti iyeyo atandibva mawu anga komanso atamva amene mayimbira, anandiuza kuti mbanga atabwera kuno, tinayimba show ina yake limodzi, tinayimba show limodzi ku backstage, ndimene anandiuza kuti tikhala ngati pali nyimbo ina yake titajambula nyimboyo limodzi iwe ndi ine. Nyimbo yakeyo inali Kennedy Wakwatira. Ndiye tinajambula nyimbo ija limodzi, kuyenda mtunda uja limodzi, and nyimbo imene inali yoyamba imene Lucius Banda anajambula ngati single imene inapanga hit inali nyimbo imene anayimba ndi ine. For kumbuyo konseko amajambula ma album basi, samajambula ma single. Ndi generation ya ife titabwera timati kodi single so imatheka? Ndiye anoti anawo amajambula nyimbo imodzi nkutchuka dziko lonse, nyimbo imodzi, ndakagwira ntchito ndi anawa. Ndi nyimbo yambirira imene ali ngati single yosati album fa amapanga feature kumbuyoko, achina Seji, achina nana ambirimbiri amapanga ma feature, koma simakhala mu album mwache. Koma imene anangoti, ah, ningojambulapo nyimbo imene ingokhala nyimbo basi, osati kuti ndikujambula album yayi, ndi anabwera ndipanga approach ine, tinajambula nyimbo imene inali Kennedy Wakwatira. Mwina kana wakhala kumaliza kuti ulankhule ndi amwe tiyankhulane pano, kumpasa ulemu, ungayimbeko "Iwe Kennedy" mwachidule kwambiri? Uthawakwanisa, San B, mwachidule kwambiri? Panopa kuti mmene zili zovutamu, Ndakakonda. Inenso ndakakonda, tonsefe ndakakonda titakapanga zimenezo, koma malingana ndi nyengo zachezi, I think tsiku lina mdandikuti, ah, takumbukira Lucius Banda, tayimba nyimbo yakuti yakuti, I think it's zakhala zabwino bwino. Koma mmene panili panopa ndi nyengo tili nazo panopazi, sikuti kapena Amalawi kapena anthu one ausaone kuti ndikukana kufuna kuimba Kennedy Wakwatira, koma malingana ndi chisoni ndi nyengo imene tikudutsa pakali panopayi. Zamveka kwambiri. Pomaliza, iweyo ngati San B, mawu ako ndi otani kupita kwa Amalawi? Ufuna azamukumbukire motani Lucius Banda ngati Amalawi? Amalawi, mudzakumbukire Lucius Banda ngati munali munthu mmodzi amene anapeka nyimbo za m'bado ndi m'bado, zimene sizidzafwifwa, zimene sizidzatha mphamvu zache, chifukwa zimatha kuyankhula ndi atsikana, zimatha kuyankhula ndi anyamata, azimayi, azibambo, zimatha kuyankhula ndi mudzi wonse. Adalibe nyimbo zimene zimati izi nzachinyamata, izi nzakulu, izi nzachani. Lucius Banda akayimba nyimbo yake imakhala kuti kuyankhulana ndi aliyense mdziko muno pakamodzi. Ndiye chimene chachikulu chimavuta china chimene chocho, chimene sonikathokoze kwambiri, chimene Amalawi sangakumbuke kwambiri Lucius Banda ndi chimene chocho. San B, ndakuthokoza kwambiri. Zikomo. Lero pepani kwambiri. Inunso pepani, Malawi nonse pepani, zinthu zatigwera, zatigwera basi. Zikomo kwambiri. Mawu amenewo a San B, amene ndithu ndi mmodzi Mwa anthu oyimba amene adayimbanso kwambiri ndi Lucius Banda. Nyimbo imeneyi ya Kennedy ndi imodzi imene adatchuka nayonso kwambiri, San B pamodzi ndi amene Lucius Banda. Mtolankhani wathu ameneyo ndi Simon Boys. A president a dziko lino akhala akufika nthawi ina iliyonse. Taona kuti Michael Bizwick Usi, amene ndi wachiwiri kwa dziko lino, afika kale kuno. Posachedwapa akhale akufika. Ndini mtolankhani wathu Simon Boys. Simeon, iwe wakhala uli kuno kuyambira tsiku limene zovuta zimene zidatigwera kuno ku Balaka. Atangolengeza kuti Lucius Banda watisiya, MBC ananena kuti Simon Boys kakhale ku Balaka. Wakhala uli kuno. Anthu kuno zinthu zakhala zili motani kuyambira tsiku limene zafika lero? Kwaona amene zili zinthu lero, anthu kuno chisoni chawo, kulira kwawo ndikotani? Padakali pano nekuti a president a dziko lino afika padakali pano malo ano. A president amene akubwera kwa mosogozedwa ndi akuluakulu a mpingo wa Katolika kuti akakhale kumalo kwawo. Koma Boys, nakufunsafunso. Zoonadi mzanga, takhala kuno kumene tingati tsiku litokhala Lachitatu. Zambiri zakhala zikuchitika, makamaka kuyambira pamene imfa inamveka kuti Lucius Banda atisiya ali mdziko la South Africa. Anthu akunoko masiku oyambirira enieni samakhulupirira. Iwo akuti ponena kuti soja Lucius Banda anapita ku South Africa, anali mchikhulupiriro chonse kuti kumene koko athandizidwa. Komanso ngati timatsatira bwino, soja Lucius Banda akuti ngakhale amamva kuwawa, amakondabe kutumiza mauthenga olimbitsa mtima tima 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 kuti ine ndili bwino, musadandaule. Nthawi inake zina zamvekapo kuti wamwalira, mpaka sona zatusaso video so yoyankhula kuti yayi, nkhani imene isiyoona, ine sindinamwalire, ndinakali moyo, ndikulandira thandizo ndipo ndikhulupirira kuti ndichira. Ndipo anthunso kuno, I think, amatenga zimenezi kuti ngati mwini wake amayankhula umane kuti ndili bwino, zimakhala ngati zikuwalimbitsa mtima kuti mwina zimene zikumveka mu social media ndi nkhambakamwa. So nkhani itabwera, anthu akuno masiku oyambirira enieni anthu amaganizanso kuti mwina ndi momwemo, moti anthu ambiri tsiku loyamba limene tinabwera kusiwa, tinapeza ndithu kunakhamukira anthu ambiri akuti amabwera kuti adzatsimikize. Ndipo ambiri anali ndi chisoni kwambiri, makamaka chifukwa cha imfa ya Lucius Banda, ndipo amatiuza nkhani zosiyanasiyana zimene amapindula kuchokera kwa malemuyu. Ena amatchula za nyimbo zake, kuti akamva mauthenga aja amasinthika. Ena, makamaka ozungulira dera limene iye amakhala, amakambanso za chithandizo chimene amatha kupereka, makamaka kwa anthu osauka amene ndithu amuzungulira, ati amatha kukhudza miyoyo ya anthu osiyanasiyana. Ena amakambapo ingakhale amene akuti Balaka inali dera lotsalira, makamaka nkhani ya mabizinesi, koma soja ndi amene anatsogolola kutsogolera kubwera pa trading center pamenepo ndikukhazikitsa business, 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 ngati chilimbikitso kwa ena. Nzika zakuno nazonso zimayambitsa mabizinesi pomutsatira iyeyo. Ndi wafotokoza zimene anthu akhala akufotokoza kuno. Tsiku la lero president padakali pano angochokera kuja ku nyumba ya Lucius Banda. Pano ali kuno muno mukamuzu, makamaka mu Balaka Stadium, ndipo akachoka kuno akhala akupitanso ku manda amene ali sipatali kwenikweni. Iweyo ungafotokoze kuti anthu amene asonkhanira tsiku la lero kuza Lucius Banda uzatsanzikana naye, ungafotokoze zotani za khwimbi la anthu limene lakhala likusonkhana kuno, lili kuno tsiku la lero, komanso mwina mood yakhala ilili kuno ku Balaka ukayang'ana tsiku la lero, maka pamene tsopano akutsanzikana ndi, ngati Amalawi tonse tikutsanzikana ndi Lucius Banda, kuti ndi tsiku limene akalowa m'manda? Kwambiri chimene ndatola pa imfa ya Lucius Banda ndi kukhala bwino ndi anthu, komanso mwina amati moyo wa munthu ngati ukukhala ukuyenera kukhudza ndithu magawo osiyanasiyana, kuti mwina ukadzapita, amati umayenera kusiya legacy, usiye ndithu china chake chimene anthu amve kuti munthu ameneyo anali ofunika mu gawo limeneli. Lucius Banda zikuoneka kuti wakhudza ndithu magawo osiyanasiyana. Umboni ndi mbwalo lino la zamasewero. Tafika, nazungulira malo osiyanasiyana, zikuonetsa ndithu kumalo kuno kwafika anthu andale ochuluka, kumalo kuno kwafika akuluakulu a ntchito za boma, komanso andalewa ndi azipani zosiyanasiyana, sikuti ndi achipani chimodzi chokha. Kuli akuluakulu a UDF, kuli akuluakulu a chipani cha UTM, kuli Mai Joyce Banda amwenso ndithu ali ndi chipani chawo cha PP, kuli akuluakulu a chipani cha DPP. Tingane kuti zipani zonse zili kuno. Chinanso chomwe ndaona ndi mpingo. Mpingo ndi umenewu tikumva pansipansipo ukuimba nyimbo. Analinso okhulupirika ku mpingo, wagwira ntchito zosiyanasiyana ku mpingo. Tikakamba nkhani ya zamayimbidwe, timamva nthawi ina yake zoyimbayimba zinachitika mkati muno, kuonetsanso ndithu kuti oyimba amufungatira Lucius Banda. Lucius Banda ndi munthu amene ndithu anakhudza oyimba ambiri. Ena ndi amene umacheza nawo apa ndithu amene anakhudzidwa ndipo anapindula naye. Thokoza kwambiri, Simeon. Nthawi ina mandigwirananso. Zikomo kwambiri. Kwambiri. Ameneyo ndithu ndi mtolankhani wathu Simon Boyce, amene takhala tili naye kuno, wakhala ali kuno kuyambira tsiku limene Lucius Banda anatisiya ku South Africa. Iye wakhala anathamanga kubwera kuno ndikuza kuona kuti zikuyenda motani, anthu akuti chani. A president a dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, afika ndithu kuno, komanso ndaonapo ndithu wachiwiri wawo ali konkuno, komanso anthu osiyanasiyana. Padakali pano ndiye chichitike nchokuti thupi la malemu Lucius Banda likhala likufika pano, koma padakali pano thupi limeneli akunyamula ku nyumba kuti alibwerese kuno. Ndiye tifuna tibwezere kwa anzathu kumeneko kuti tione kuti ku nyumba ya malemu kusiwa kuli bwanji kumeneko. Ayi, mzanga Blessings Kanache, thupi lanyamuka pakadali pano. Tikusendera chifupi ndi kubwalo limeneli la Balaka la masewero. Pochoka kusiwa, thupi la malemu Lucius Banda linatulutsidwa ndithu ndi oyimba osiyanasiyana, kuphatikizapo mtsogoleri wa oyimba onse kuno ku Malawi, Vita Chilwa. Naonanso aphungu Billy Kaunda, komanso ena oyimba osiyanasiyana. Mese Zamawa, mtolankhani wathu, mwina mwambo wa kunyumba unayenda bwanji tisananyamuke kubwera kumalunjika kumeneku kubwalo la zamasewero? Tili ku nyumba yachisoni kumeneku, kwachitika zinthu zingapo. Anthu amabwerabe ndithu kuzapereka ulemu omaliza kwa malemu Soja Lucius Banda pozaona nkhope. Tinaonanso ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, komanso mayi wa dziko lino, Madam Monica Chakwera, ndi nduna zosiyanasiyana, akuluakulu aboma, ndithu anapita kukapereka ulemu omaliza poona nkhope. Padakali pano tachoka ku nyumbako, tili pa mdipiti wa galimoto zomwe zikupere zanyamula thupi la malemu Soja Lucius Banda kuchoka ku nyumba kwawo kupita ku bwalo la Balaka. Tikuyenda mu msewu ndithu, tili pali mdipiti uli ndi anthu ochuluka, khwimbi la anthu limene likuperekeza thupi la malemu Soja Lucius Banda. Komanso tikaona mphepete mwa msewu, mbali mwa msewu ndithu, taona anthu ochuluka kuyima, kumaweva ndithu, kusonyeza kuti munthuyi ndi munthu woti kunoko anali wawo, m'bale wawo, munthu woti akhala naye nthawi yayitali, munthu woti wawathandiza ndithu. Zikuchita kuonekeratu chifukwa cha mmene kunoko zinthu zilili. Pano tikudutsa, pano tikudutsa ndithu apa amati pa FDH Bank, amabanki osiyanasiyana. Pamene tikudutsa pamenepa ndi panja ndithu pa bwalo limeneli la zamasewero la Balaka, ndi pamene tikudutsa padakali pano. Ndipo chifukwa kuti bwaloli linayandikiranso ndi msika, tikuona anthu ochuluka ndithu akuyima mwachidwi, anthu, ana achichepere, achinyamata, achikulire, amayi, abambo, ndithu ayima mbali mwa msewu mmenemu kuti apereke ulemu kwa malemu Soja Lucius Banda. Ndetu mese kukuoneka kuti ndithu kuli chikhwimbi cha anthu, komanso ambiri nkhope zawo zikuoneka zachisoni. Ena zikuoneka kuti atseka mashopo kumene asendera chifupi ndi bwalo limeneli la zamasewero la Balaka. Ndithu msewu wonse kwadzaza ndithu anthu kufuna kudzapereka ulemu wawo omaliza kwa amene anali ngati m'bale, thandizo lawo. Ena amamutenga ngati kholo, ena ngati mphunzitsi, malemu Lucius Banda. Mwina mese chapatali ndikuona bwalo limeneli likuoneka kuti ladzaza kale. Ndizoona, kungoyambira panja pano anthu anjinga zakabaza ayimika njinga zawo, aliyense kuyimayima panja apaso, padzaza kwambiri. Komanso ndikasuzumira mkatimu ndithu mukuona kuti iyayi. Muli anthu ambiri. Munthuyi ukukuti kati anthu, munthu okhala bwino ndi anthu, kukhala bwino ndi anthu kuja ndenkuti ndi kumene kuchita zochita kusonyezeratu, chifukwa angakhale ndi ana omwe akupezeka ali munsewu. Ndaonadi mese kuti kuli ana, kuli akuluakulu, kuli ena achikulire kumene, onse ndithu abwera konkuno. E, ndizoona, wina aliyense wasiya khomo kubwera ndithu kudzachita dumbo ndikuti akuti abani, ndizoona zomwe tamva zija, ndithu kuzaperekeza thupi la malemu Soja Lucius Banda. Ndi pano tili panja ndithu pa bwalo limeneli, tikulunjika pa chipata cha bwalo la Balaka kumene kuchitikire mwambo wa mapemphero. Chabwino mese, tikulowa ndithu pa chipata la bwalo limene la zamasewero la Balaka. Mwina pano mmene pakuonekera pa chipatapa padzaza kwambiri ndi anthu, kulowa kwake ndikopapatiza ndithu. Ndikuona oyimba ngati Ethel Kamwendo Banda, Favored Martha, Miriam Pondani ndi oyimba ena amene ayima pa chipata pakuti alandire thupi limeneli la malemu Lucius Banda. Pano ndikuperekeni kwa mzanga Blessings Kanache mkatikati mwa bwalo limeneli. Blessings. Mtsogoleri wa dziko lino amene ali kuno, kuno ndithu padakali pano kukuwala dzuwa lamphamvu, koma likuzachepa mphamvu pang'ono chifukwa chokuti kulinso mphepo imene ikuoneka kuti ikuwomba ndithu pena ndi pena. Kuno kwasonkhana anthu osiyanasiyana amene asonkhana kuno. Tikuona ndithu akuluakulu a zipani zosiyanasiyana, akuluakulu a zikhalidwe zosiyanasiyana. Monga tonse tikudziwa kuti Lucius Banda anali ndithu mngoni, kunonso kwasonkhana angoni osiyanasiyana, komanso akuluakulu a chipani cha UTM chimene Lucius Banda anali ndithu membala mmodzi wa akuluakulu ku chipani chimenechi, oyang'anira achinyamata kumeneko. Komanso kupatula pamenepo, taonapo ndithu zipani zosiyanasiyana, atsogoleri ake ndi anthu ake onse ali konkuno, komanso oyimba ochuluka kwambiri ali kuno tsiku la lero. Tinamva amene amafotokoza mzathu Simeon Boyce kunena kuti oyimba ndithu kuno akhala akusinthana kuyimba pa stage. Kwa padakali pano chikuchitika nchonena kuti akuyimba ndi akwaya, chifukwa chokuti mwambo umenewu ndi mwambo wa mapemphero otsanzikana ndi Lucius Banda. Ndipo thupi limeneli likafika mu stadium muno mmene likhale likulowa posachedwapa ndi mdipiti umenewu, ndiye kuti pakhala zochitika zosiyanasiyana, ndiye kuti pakhala zoyankhula. Ndipo amene ayankhule koyamba pali Elias Kamoto amene akuyimirira mbali ya ku banja, komanso a Jimmy Nkonga amene akuyimirira ku chikazi ndithu ku banja, komanso a John ameneyu mwana wawo John Zembani Banda amene ndithu ndi mwana wa Lucius Banda, iyeyu ayankhulanso. Komanso tili ndi mayi Jane Kachipatsonga amene padakali pano ndi mtsogoleri wa Zembani Band, iyeyonso ayankhula. Koma kenaka timva kuchokera kuyankhula kwa Victor Chirwa amene ndi wapampando wa bungwe la Musician Association of Malawi, bungwe la anthu oyimba mdziko muno, wapampando wake ayankhula. Kenaka mayi Patricia Kaliati, iwowa ndithu ndi mlembi mkulu wa chipani cha UTM, iwowanso ayankhula mmawa uno. Kenaka tizamva kuyankhula kwa Richard Chimwendo Banda, iwowa ndi nduna ya maboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe, iwowa ndi amene ayankhule kudzutsa mtsogoleri, makamaka kuyankhula m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera. Ndi Chimwendo Banda akayankhula, ndiye kuti pakhala oyimba osiyanasiyana amene asonkhana kuno, iwowa ndithu awapasa mpata okuti ayimbe nyimbo zotsanzikana ndi malemu Lucius Banda. Ndipo zikatha nyimbo zimenezi, pamene mwambo wa nsembe ya misa yosanzikana ndithu ndi malemu Lucius Banda ikhale ikuyamba. Ndipo zikatha zimenezi, ndiye kuti a president a dziko lino Anyamuka pamodzi ndithu ndi mdipiti wonse, pamodzi ndi zovuta zimenezi, kupita m'mudzi mwa Sosola kumene akayike malo awo otsiriza a Lucius Banda. Sipatali kwenikweni kuchoka malo ano, tinene kuchoka pa kuja ku nyumba kwa a Lucius Banda kuzafika pano sikundotali kwenikweni, mwina pafupifupi 2 to 3 kilometers ndikuchoka ku nyumba kwa amenewa a Lucius Banda kuzafika malo ano. Padakali pano mdipiti wa zovuta zimenezi ndiye kuti ukulowa muno mu Balaka Stadium, ndipo kumeneko kuli anthu ndithu osiyanasiyana amene ali kumeneko kulandira mdipiti umenewu ndi zovuta zimenezi. Ndipo akalowa nawo kumeneko azafika cha pakati penipeni pa bwalo limeneli la zamasewera pamene ayikapo malo ndithu pamene pafikire thupi limeneli zoyankhulayankhula zisanayambe. Zonsezi ndithu zikuchitika muno mkati mwa bwalo la zamasewero la Balaka, kumene ndithu kuli mwambo wachisoni kwambiri, mwambo ochititsa chisoni, omvetsa chisoni kwambiri, umene dziko la Malawi likutsanzikana ndi malemu a Lucius Banda. Tamva kulankhula kwa anthu osiyanasiyana, kuyambirapo anthu amene adagwirana ntchito, adawathandiza, komanso anthu amba amene adapindula kuchokera kwa iwowa a Lucius Banda. Padakali pano ndithu stadium yonse padakali pano ine kuti anthu ayimirira kupereka ulemu wawo ndithu ku mdipiti umenewu umene ukufika kuno. Ndipo amene atsogolera ndi amayi amene ali ampingo wa Chikatolika amene anyamula maluwa, ndipo amenewa ndi amene ali kutsogolo kwa malo makamaka mdipiti umenewu, ndipo akufika chakutsogoloku kumene kukhale thupi la malemu Lucius Banda. Mwambo omvetsa chisoni kwambiri, mwambo okhudza, mwambo osayiwalika, mwambo umene uli omvetsa chisoni kwa wina aliyense, chifukwa chakuti nyimbo za a Lucius Banda anthu ambiri m'Malawi muno akula akuzimva kuyambira mchaka cha zaka za ma 19 nyimbo za Lucius Banda zinali zili zoti zikubwera mwamphamvu kwambiri, ndipo nyimbo zimene zakhala zili zamphamvu kufika tsiku la lero. Tamva maumboni osiyanasiyana kuti a Lucius Banda ndithu anali munthu amene anali osakondera, osasankha kuti kapena uyu ndi wamkulu, uyu ndi mwana, kapena kuti uyu mwina ndi osatchuka, kaya uyu ndi otchuka. A Lucius Banda anali munthu amene amagwira ntchito ndi wina aliyense. Nchifukwa chake tsiku la lero kuno ku Balaka Stadium nkhope za anthu nzachisoni, nkhope za anthu ndi zakugwa, nkhope za anthu ndi zodzadza ndi chisoni chachikulu kwambiri chifukwa cha imfa ya munthu amene wakhala akuwasangalatsa mu njira zosiyanasiyana, makamaka nkhani ya mayimbidwe ku Malawi kuno. Sitingakambe za zoyimba ku Malawi kuno osatchulapo dzina la amenewa a Lucius Banda. Anthu ambiri aphunzira ndithu kuyimba nyimbo kuchokera kwa amenewa a Lucius Banda, komanso athandiza anthu ambiri pa nkhani osati chifukwa cha kuyimba kokha, koma mwina pa nkhani ya chitukuko chosiyanasiyana kuno. Iwowa adakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo, ndipo anthu kuno samayiwala zimene adachita mu nthawi imene anali phungu. Anamenyera nkhondo nthawi imeneyi pakufunika zipani za ndale, nyimbo yawo ya mabala zidachitika ndithu nthawi imeneyo. Ni munthu amene ali odziwika kwambiri mu mbiri ya dziko lino la Malawi. Dzina lawo tikamakamba nkhani ya ndale, kukamba nkhani ya mayimbidwe, ndiye kuti dzina lawo lidzakhala likutchulidwa mpaka kalekale. Padakali pano ndithu thupi la malemu Lucius Banda ndiye kuti lafika kutsogoloku kumene aliyika, ndipo posachedwapa mwambo ukhala ukuyamba. Padakali pano ndikufuna kuti ndikusiyeni m'manja mwa amene akuyendetsa mwambo umenewu, iwowa amene akhale akuyendetsa mwambo umenewu tsiku la lero ndi amene wa Achimwemwe Kujaliwa, ndi amene akhale akuyendetsa mwambo umenewu. Iwowa sali okha, alipo anthu awiri amene ayendetse ndithu mwambo umenewu tsiku la lero, ndipo Ndi mwambo omvetsa chisoni kwambiri, mwambo osayiwalika, mwambo oti aliyense kuno nkhope ndithu ndi zakugwa. Anthu kuno nkhope zawo ndi zomvetsa chisoni chifukwa chokuti aliyense akukhudzika kwambiri ndi imfa imeneyi, chifukwa chokuti ndi imfa imene yabwera kumalawi kuno, imfa yowirikiza kwambiri, chifukwa chokuti yangochitikanso nthawi imene tinali mu mourning period, sikumene tikumaliza mourning period pokumbukira amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Chilima, ndi anthu ena 8, pamene taonanso kuti a Bishop Kapenga nawonso, amene analodziwika bwino kwambiri pa nkhani za tchalichi, nawonso adatisiya. Kenaka pamene timaona kuti a Lucius Banda nawonso atisiya. Ndi nthawi yowawitsa kwambiri, mwezi wa Juni umene anthu akhala akukamba kuti ndi mwezi osayiwalika mu mbiri ya dziko lino. Mwezi umenewu anthu adzaukumbukira ngati mwezi omvetsa chisoni kwambiri, mwezi umene Amalawi takhetsa misonzi, misonzi m'maso mwathu sinathe, chifukwa chokuti wakhala mwezi omvetsa chisoni, mwezi oliritsa, mwezi umene palibe ndi mmodzi amene azauyiwale, palibe ndi mmodzi amene angafune kuti mwezi ngati umenewu, mwezi wa Juni, uzabwerenso kuno ku Malawi, chifukwa chakuti ndi mwezi umene wakhala uli odandaulitsa kwambiri ku mtundu wa Amalawi, chifukwa chakuti anthu osiyanasiyana ataya ndithu miyoyo yawo mdziko muno. Ndiye padakali pano, pamene zonse zi akukonza kuti zoyankhulayankhula ziyambike, pakhala pali mdipiti umene uyende wa mabishop amene akhale akuyenda ndithu, mabishop amenewa, kuti akafika kutsogoloku ndiye kuti mwambo umenewu womvetsa chisoni, mwambo otsanzikana ndi imfa ya a Lucius Banda, ukhale ukuyamba. A Lucius Banda mu nyimbo zawo zingapo ndithu adayimbapo kuti iwowo si munthu wokuti anthu adzalire kwenikweni ayi, koma anthu adzakhale akukumbukira ndi kunena kuti iwowo anali soja kapena anali munthu amene adamenyera ufulu wa anthu osauka. Izi zimene iwowo ndithu ananena a Lucius Banda, kuti iwowo akuti sikuti anthu azapezeke kuti azalire iyayi, aa, anthu azakhale akukumbukira ntchito zimene iwowo adachita, ndipo zikazakhala zimenezo akuti mzimu wa soja udzagona. Nyimbo yake amatero ndithu, adayimbapo a Lucius Banda. Ndi tsiku la lero limene ankanena kuti musadzachulutse zoyankhula, musadzachulutse zochita, akuti adakambapo zambiri ndithu kuwonjezera pamenepa kuti ineyo ndithu muzangonena kuti mkulu ameneyu anali soja wa amphawi, zimene anthu ambiri ndithu akhala akunena kuti ayi, Lucius Banda adazikwaniritsa kwambiri, fati kuyang'ana nyimbo zake zonse amakhala kukamba za ufulu wa munthu, makamaka munthu amene ali oti ndi osauka kapena munthu amene ali oti alibe mawu a kwenikweni. Ndipo padakali pano mdipiti uja ndi umenewu ndithu wa mdipiti wa ansembe umene ukudutsa pomwepa, ndipo ukutsogozedwa ndi akuluakulu ndithu, ansembe osiyanasiyana a mpingo umenewu, mpingo wa Chikatolika, amene akutsogolera mwambo umenewu. Monga tonse tikudziwa kuti amenewa ndithu a Lucius Banda anali Mkatolika odzipereka kwambiri kuyambira ali wang'ono, agwirizirapo nsembe ya misa. Iwowa akhalapo ndithu akutumikira mtchalichi munjira zosiyanasiyana, atumikirapo pa tchalichipo, powonjezera kutumikira ku guwa ngati mnyamata wa kapena kuti parish youth movement, amati PAYOMO. Koma iyeyu ndithu wapangapo zambiri mu tchalichi, kuphatikizapo zoyimbayimba, amayimbanso ndithu mu kachisi St Louis Montfort, mpingo umene iyeyo adakulira. Tamva mbiri yake bwinobwino, mbiri imene ikukamba mmene timaonera program ya The Legend imene MBC idayika ngati tribute pa MBC. Akufotokoza mwini wake anena kuti iyeyo mbiri yake idalembedwa kuchokera mu mpingo wa Akatolika, ndipo sangakambe kena kalikonse kakhudza moyo wake ngati sakamba nkhani ya Akatolika. Zimenezo ndithu zimene iyeyo Lucius Banda adachita ndithu. Padakali pano mdipiti uja ndi umenewu umene pakadali pano ndithu ukuyenda pang'ono pang'ono kufika kutsogoloku, ndipo akafika kumeneku ndiye kuti mwambo wa zovuta zimenezi, mwambo wa kutsanzikana ndi amenewa Lucius Banda, ndiye kuti mwambo umenewu ukhala ukuyamba. Padakali pano mwina tisiye m'manja mwa amenewa master of ceremonies. Iwowa ndi Achimwemwe Kujaliwa, komanso akhalapo ndithu ndi anzawo amene akhale aku tumikira limodzi tsiku la lero pamene tikutsanzikana ndi Lucius Banda. Padakali pano mwina timve nyimbo zimenezi, kenaka tikhala tikumva kuchokera kwa master of ceremonies amenewa, Achimwemwe Kujaliwa. Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Mrs. Sunganani, Honorable Lucius Banda, and members of the bereaved family. Your Honor, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, and retired Chief Justice Richard Banda. My Lord Justice Lovemore Chikopa, SC, Deputy Chief Justice of the Republic of Malawi. All the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet. Your Grace, Most Reverend George Desmond Tambala, President of the Episcopal Conference of Malawi and Archbishop of the Archdiocese of Malawi. All the bishops, priests, and religious leaders here present. Paramount Chiefs Kawinga and Kaduya. Honorable Bertha Ndebele, Member of Parliament for Balaka West Constituency, and all members of Parliament here present. Traditional Authority in Samala, and all the traditional leaders here present. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, pepani. Olemekezeka President, pa 30 June chaka chino munalandira uthenga wachisoni kuti olemekezeka Soldier Lucius Banda, yemwe anali mlangizi wanu pa nkhani za chinyamata komanso zaluso, atisiya mdziko la South Africa, komwe anali kumeneko kulandira thandizo la mankhwala. Mukuyankhula kwanu kudzera ku nthambi zonse zofunikira, munanena kuti pakhale dongosolo loyenera kuti thupi la malemu Lucius Banda lifike kuno kumudzi. Pambali ponena kuti Lucius Banda anali mlangizi wanu wa President, Lucius Banda anali woyimba odziwika mdziko muno. Nyimbo zake zimene zatikhudza ambiri, zasintha miyoyo yambiri, zathandizanso anthu ambiri, chifukwa kuyimba kwake kunakhudza magawo ambiri. Anayimba nyimbo za amayi, zina za ana, zina za akuluakulu, manga iwo ovutika ndi ena onse, zonsezi kumenyera ufulu wa iwo ovutika. Ndiye lero tili pano, olemekezeka President, pa bwalo la zamasewero la Balaka, kupereka ulemu komanso kuperekeza malemu Lucius Banda pamene akhala akuyikidwa m'manda lero. Mwambowu uli m'magawo awiri. Gawo loyamba likhala la zoyankhulayankhula. Ndipo gawo lachiwiri likhala la chipembedzo lomwe atitsogolere ndi ampingo wa Roman Catholic mu Diocese ya Mangochi, yomwe imatsogozedwa ndi Ambuye Montfort Sitima. Lero ku gawo limeneli la chipembedzo ndikulumikizana ndi Father Stephen Kamanga, amene ine ndikakhala pansi ndikuti wakhala kutsogolera gawo limenelo. Ndiye pachifukwa cha ichi, pemphero loyamba limene timayambira pamwambo una uliwonse liyamba nthawi ya mapemphero. Ndipo tsopano, olemekezeka President, tikufuna kuti tiyambe gawo la zoyankhulayankhula, ndipo gawo limeneli oyamba kutiyankhulira ndi Mr Elias Kamoto, amene akuyimirira banja lakuchimuna, kuti iwo afotokoze komanso kukhudza ndi kulira malemu Lucius Banda. Zikomo kwambiri, a President. Ulemu upite kwa apurezidenti athu Dr Lazarus McCarthy Chakwera, amene muli purezidenti wa dziko lino, pamodzi ndi a First Lady, mlandire ulemu wanu. Ulemunso upite kwa a Vice President, komanso ulemu upite kwa nduna zonse, komanso ulemu upite kwa a Secretary General a UTM, Mayi Patricia Kaliati, komanso ndi ma MP onse, kwenikweni a MP a dera lino, ndi kwa onse amene ayenera kulandira ulemu, ulemu wanu. A President, lero ife akubanja tili okondwa kwambiri, komanso tili ndi achisoni. Tili ndi chisoni chakuti m'bale wathu Lucius Banda ndithu watisiya. A President, mumve ichi, kuti ifetu kubanja kwathu ndekuti kwativuta kwambiri. Mzati wathu amene ndi amathandiza banja lathu, makolo athu tonse, basi apa nditachokeratu, chifukwa Lucius Banda anali, ine ndimati anali mnyamata wamtendere, wachikondi, wothandiza komanso wokhulupirika. A President, ndichiona chinthu cha nzeru pano kuti ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu, komanso inu a Vice President. Chifukwa chiyani? A President, ndinene zoona kuchokera pansi pa mtima kuti Honorable Lucius Banda mmene anayamba kudwala, uthenga udakufikani zaka 2 3 zambuyomu, ndipo inu munachiona chinthu cha nzeru pena anali kudwala ku Kamuzu Central Hospital. Zitavuta tidakuwuzani, ndipo inu munatuma nduna zanu nthawi yomweyo ndikuwatumiza South Africa, ndipo anapita kumeneko, anakakhala bwinobwino nkubwerera. Atabwerera, ife tinakupemphani akubanja kuti mwathandize pamodzi ndi mkulu wawo Paul Banda amene amadwala, ndi mkulu wawo Francis Banda amene amadwala. Inu munavomera, ndipo pakana munazafika ku nyumba kuzaona, ndipo mwakhala mupereka thandizo nthawi yonseyi. Ndikuthokozeni kuchokera pansi pa mtima kuti zikomo kwambiri chifukwa cha chikhalidwe chimenecho. A President, ndikuthokozeni kwambiri kuti mwana wathu munamukonda kwambiri. Atayambanso kudwala, inu titakupemphani simunakayike, anapita ku chipatala cha ku South Africa kumene wakhala almost 4 months ali konko, koma chithandizo china chilichonse chimachokera ku boma lanu mpakana pano mmene watisiya. Tikuyamikeni kwambiri chifukwa inu munachiona chinthu chabwino, mumamuona ngati mwana wanu weniweni, simunamutaye, banja lathu simunalitaye chifukwa munafunitsitsa kuti musunge moyo wake. Chosiriza, ndikuthokozeni kwambiri a President chifukwa kuti munamkonda kwambiri ndi kumpasa ntchito ya mlangizi wa President, Youth and Arts. Tikuthokozani kwambiri, zimasowa zimenezo. Mmene akumwalira pano, akumwalira ngati mwana wanu ogwira ntchito mboma, komanso mwatipasa ulemu kuti maliro ayende mwa ulemu chonchi. Tikuthokozani kwambiri. A Vice President a dziko lino, tikuthokozani chifukwa dzana ilo munatithandiza, munabwera kuchileka kuzachingamira mwana wathu mpaka kunyamuka ndikumabwera kuno ku Balaka. Leronso mwabweranso pamodzi ndi a President. Tikuthokozani kwambiri a Vice President kuti zikomo kwambiri. Posiriza, ndipemphe pempho ili a President. Mwaona amene ali mkulu wake Paul Banda ndi Francis Banda. A President, chonde tithandizeni, tithandizeni, tilibe kwina kolowera, tithandizeni. Ndi mawu amenewa, zikomo kwambiri, mulandire wanu, zikomo kwambiri. Ndapempha anzanga akuchikazi kuti nawonso alankhule. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pepani, pepani a President athu Dr. Lazarus Chakwera. Pepani, pepani mayi athu a fuko lino, mayi Monica Chakwera. Pepani a Vice President Mr. Michael Usi. Pepani former President Dr. Joyce Banda. Pepani akuluakulu onse oyeneka kulandira ulemu, tikuti mulandire ulemu wanu. Ife monga ngati achikazi, kwathu ndikungulira, tikulira kwambiri kuti tataya mnyamata wathu amene timakhala naye, amene amatigwira mdzanja mmene timakhalira limodzi, mmene anabwerera kwathu ku Zomba. Takhala naye zaka 30 kufikana pano mmene akutisiya, panalibe vuto lina lililonse limene anatipasa, tinakumana nalo. Takhala naye mwamtendere. Ife kwathu ndikukulira kokhakokha. Ife kwathu tikungopempha asewera anzathu, popeza m'bale wathu Lucius anakulira kwambiri kuno ku Balaka ndipo maziko ake onse akhala akupangira kuno. Ndiye timawapemphani asewere kuti popeza ana awo asiya ndi mkazi adzakhala akukhala kuno, kuti kugwirizano umene anatilumikizanisa Lucius upitirire, tikhalire limodzi kuti tipitirize kuwalera ana awa kuti pasaonekenso zamasiye. Tikafika apa tungopepesa. Pepani President, pepani ena onse. Mzimu wa Lucius uuse mumtendere. Zikomo. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira. Amene yangochoka kumene ndi bambo Jimmy Nkonga amene akuyimirira banja la kuchikazi, ndipo woyambaja ndi bambo Elias Kamoto amene amayimirira banja la kuchimuna. Olemekezeka President, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, tsopano ndikufuna ndiyitane John Zembani Banda amene ali mwana wa malemu Soldier Lucius Banda kuti nawonso atiyankhule. Zikomo kwambiri, President. Mwana akamalira makuwa m'manja, tonse timayembekezera kuti umunyamula nkumutonthoza, kwa madala athu sankapanga choncho. Ankatitenga nkutiyika pa speaker, nkuyika nyimbo, nkuyikweza volume, yodzipikisana nayo wailesiyo. Ukatopa nkulira, umayamba unomvera nyimbo ndamuza bo. Ndi mmene analili. Ankatiphunzitsa kuti osamalira, and kwa ine anali a serious ndithu. Discipline ankayitengera serious, even kwa aziphanga. Growing up, madala anakanisisa kuti ndipange chokhuza music mpaka nditamaliza skulu, ndipo kangapo konse ndithu lamba amatuluka ndikamakana kupita ku skulu pauza kuti ndifuna ndipange zoyimba, ndipo ichi chisankachepetsa ndithu. Getting to university, he had to come to terms with my unquenchable desire to do music, which my mother didn't take so easily. Nde masteni tinkawadisha ndithu ndika school report kama grades abo, nde mtima umafewa kuti, "Ah, pitani mukavine," komano ukabwera homework ili m'manja. That was them. Mzanga wapa mtima mpaka na lero mmene akulowa m'manda sankafuna kuopedwa ngati kholo. Nthawi ina iliyonse timawafikira, tinkawatchula dude, ndipo akatimva tikuyitana adada ankati, "A, akufuna ndombe uyu, mabilu mufuna chani?" Anali munthu wokonda kuseka, kuselewulana, ndipo kung'alula nkang'alula pa Facebook kuja kunkachitikanso ndi kunyumba komwe. Inkachemaka kumagimulana ndi amayi, koma chimodzi chomwe sankayiwala ndikuwagulira maluwa ndi chokoleti cha white, mpaka nthawi ina anafika pokwiya amayi atauza kuti za shuga ndikuchepetsa. Ankakondana dzedi. Ndikuyamika kuti anayesesa kutiphunzitsa kugwira ntchito molimbika, osamatopa ndi kugwira ntchito ngati akapolo. "Mwana wanga," ankatero, "osayiwala kukonda kusamala mayi wako ndi azibale ako. Muzikondana, ndinu amodzi everywhere you go." Anali munthu okonda ziweto ndi mitengo, ndipo ukamawapititsira chakudya amakufunsa kuti, "Agalu adya?" Nthawi zambiri ndiwo zawo ankagawana nditi agalu tawo. Ankakhumba kuti retirement yawo yomwe tinagwirizana kuti iyamba chaka chino azikakhala phe kumunda kudya zipatso zomwe ankakonda kudzala, koma sitimadziwa kuti retirement yawo ikhala yakumwamba, sadyera pano. Koma tipeza mtendere chifukwa tikudziwa kuti akupuma komanso ali m'mitima yathu. In this past week, a profound realization has dawned upon me, something I always suspected but know to be true. My father did not solely belong to us. He was a gift from God to Malawi. As a family, we accepted long ago that he was a people soldier, loaned to us during this, his rare free time. Zembani Music Company will not die. Zembani Band will not die. The legacy of Lucius Banda will continue to thrive, inspire, and uplift. We ensure that his spirit lives on in every note played, every song sung, every heart touched by his music and his work. I would like to give my special thanks to His Excellency, the State President, the government officials, friends, and family for holding our hand throughout the entire time he was unwell. Please receive it from the bottom of our hearts. We thank you. You loved this man, and he knew it. Kuti mumawakonda. Thank you all, nonse muli pano, ena oti anakanika kufika, for being here, for showing your love, your support, and for helping us honor this extraordinary, bigger than life figure, our father. May you rest in eternal peace, my commander. Your battalion marches on. Thank you. Greetings to you, the President of the Republic of Malawi, the First Lady, the Vice President, and all other government officials. Since my father passed away last Sunday, so much has been said about him. People have described him in many different ways. As an artist, an activist, and highlighting his humility and generosity. These words have painted a beautiful picture of a man we all admired and loved, an icon and a great father. But today, allow me to focus on his legacy, the indelible mark he has left on all of us. My father's life was a testament to the fact that while a person does not live forever, their spirit and actions can transcend time. Last Sunday, he left us in spirit, and today we will lay his body to rest in Sosala village, but his spirit shall live on. Yet his legacy remains with us, a beacon of light guiding our way. My father's life should serve as a lesson to us all. It is not enough to simply gather here and sing his praises. We must embody the values he stood for and carry forward his legacy of compassion and generosity. In Balaka alone, he sent thousands of people to school, starting over 35 years ago. Imagine if each one of us he helped with school fees paid it forward, hoping at least one child in need. Tikamatero, mzimu wa soja, udzakondwa. If everyone he assisted with hospital bills would visit a hospital to comfort the sick, the soldier's spirit would rest peacefully. By helping others in need, we can build a prosperous nation from within. No child would go hungry or sleep in the streets. This is the society my father dreamed of, and it is up to us to make it his reality. His music was his gift to us, a treasure trove of life lessons. In Paulendo, he sang, "Tsono mwanawe lero wafikapo, tacheuka kumbuyoko, kulitu ambiri omwe akuthandiza, sasowa thandizo lako. Kuwabwezera kwake, uthandize amphawi, Ambuye adzakudalitsa." Through these words, he taught us the importance of helping others, of making sure our struggles pave the way for others' ease. My father was passionate about the plight of the poor, particularly prisoners. He was a fierce opponent of the death penalty, a stance he made clear in Chigawenga. Chigawenga, chigawenga chimapha anthu, koma ngati boma lichibwezera, zasiyana pati. His message was one of mercy and humanity. In his memory, I make a heartfelt request to Your Excellency. Let us honor my father by repealing the death penalty. If we do this, mzimu wa soja udzagona. Thank you all for being here, for your love and support. Let us keep his legacy alive by living the values he cherished. We appreciate the man he was. It's sad we have to say goodbye, but dear Lord, you don't make mistakes. May your name be glorified. Amen. Satipase phuma tidye nawo, pitani kutali na utopi, inu agogo ndi ankhanza, lero ndakoma ndapata. Tinali tokapatsana titafuna ncheche monga Yobu, chipanda abale wanga tinali solenza weni. Lelo mwatizungulira mowa mufuna ndzigula, koma dzana ndi dzulo lija ndinali solenza weni. Analibe mmodzi yemwe angakumbuka dzina langa, munanditaya tsamunda kusila ngazi ndiwana. Nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso, nthawi yationesa zinthu, abwezi tingathe kuwaloza lero, nthawi yochepa takula. Nthawi yatiphunzitsa chiphunzitso, nthawi yationesa zinthu, abwezi tingathe kuwaloza lero, nthawi yochepa takula. Thank you. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa ana amalemu Soja Lucius Banda motsogozedwa ndi mwana wawo John. Zikomo kwambiri. Olemekezeka President, amayi ndi abambo, padakali pano programu ikupitirirabe ndi zoyankhulayankhula, ndipo tsopano ndifuna ndiyitane mayi Jane Kachepatsonga. Iwowa ndi amene akutsogolera band ya Zembani. Zikomo kwambiri, President. Your Excellency, the State President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, the former President, Mai Joyce Banda, the Banda family, all Catholic bishops present here, all artists, all party leaders, mafumu, amayi ndi abambo. Ndayima pano malo mwa band leader wathu Sams Makwe kufuna kuthokoza m'malo mwa oyimba enanso amene alipo mpano chifukwa cha bambo athu Soja Lucius Banda amene takhala tikugwira naye ntchito nthawi yayitali. Ife ngati ana ake a Zembani Band tili ndi chisoni kwambiri mu mtima. Komabe tikudziwa kuti pa nthawi imene takhala naye Soja Lucius Banda watiphunzitsa zambiri ndipo panopo tikuyenera kuchita monga mmene amatiphunzitsira. Ngati ku Zembani Band tidzakhala osowa mtendere ngati sitipanga ntchito mmene mwini wake amatiuzira. Soja amatiphunzitsa chikondi, amatiphunzitsa kulimba mtima, amatiphunzitsa kupemphera, amatiphunzitsa kupereka, zimene lerolo tikuyenera kuti kuchokera pa tsiku la lero tipitirize. Komanso tikufuna kulonjeza kuti ife ngati a Zembani Band sitikusiya. Zembani Band ndi band yokhazikika muno m'Malawi. Timathokoza kwambiri chifukwa kuti nthawi zambiri nonse Amalawi mmatipanga support. Pitirizani kutipanga support. Oyimba onse osiyanasiyana amene anadusako ku Zembani Band, chonde mukapeza nthawi muzidusanso ku Zembani Band kuzatikumbukira ife ngati ana anu. Soja. Unali soja wamphawi. Zikomo kwambiri. Tathokoza, zikomo kwambiri. Kumenekonso kunali kulira amene iwowa amayimirira mtsogoleri wa bandi ya Zembani. Iwowa ndi mayi Jane Kachepatsonga. Tathokoza, zikomo kwambiri. Padakali pano, olemekezeka President, ndikuyitana bambo Vita Chirwa amene ali wapampando wa bungwe lija la Musician Union of Malawi. Iwowa alandizana ndi Reverend Chimwemwe Mhango amene ali chair wa COSOMA kuti nawonso apereke zakulira kwawo. Zikomo kwambiri. Olemekezeka State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Komanso Madam Monica Chakwera, amene muli a First Lady of the Republic of Malawi. Mosunga nthawi, mwina mundilole ndingonena kuti all protocols observed. Tikufuna timulemekeze Mulungu mwini zonse ndi kumuyamika chifukwa cha moyo wa Soja Lucius Banda. Kwa ife oyimba kuno ku Malawi komanso dziko lonse la Malawi titero, Soja anali mphatso ya mtengo wapatali yochokera kwa mwini wake mlengi kwa ifeyo. Ngati oyimba, ndife odzazidwa ndi chisoni m'mitima yathu chifukwa tataya mnzathu okondeka amene kwa ife anali ngati oyimba wachitsanzo, oyimba osazikonda, oyimba osadzitukumula, ngakhale kuti iyeyo anali mmodzi mwa oyimba otchukitsitsa muno m'Malawi. Kwa zaka zambiri watisangalatsa ndi nyimbo zake zogwira mtima. Zina mwa izo zimatipangitsa ife kuti tijowejowe, ndipo zina mwa izo zimakhazikitsa mitima yathu pansi tikakhala m'madandaulo kapena m'maganizo. Zina zimatiyika ife m'mood ya chikondi. Chinthu china chomwe tidzamkumbukire nacho mchimwene wathu Lucius Banda mpaka nakalekale ndi chikondi chimene anali nacho kwa oyimba anzake. Soja wathandiza oyimba ochuluka kuti atchuke ngati iye mwini kudzera mu Zembani Music Company. Wagwiranso ntchito yayikulu pothandiza kutukula music industry kuno ku Malawi, popereka platform kwa oyimba a mdziko muno komanso akunja kudzera mu Sand Music Festival ndi mashow ena apadera. Chifukwa choona kudalirika kwake, a State President, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, adamusankha kukhala mlangizi wawo pa zaluso komanso za achinyamata, ndipo ife ngati oyimba tinali onyadira podziwa kuti m'bale wathu wayandikana ndi a President ndipo nkhawa zathu azitha kukazifikitsa kwa President mosavuta. Tingoti pepani, bwana President, chifukwa mwataya mnyamata wanu wanzeru, wodzipereka pa ntchito komanso wokhulupirika. Ngakhale lero lino tikumperekeza Soja, koma chachidziwikire chakuti nyimbo zake sizidzafa mpaka nakalekale. Imfa ya Soja ipereke uthenga kwa oyimba onse kuti tiphunzire kusonkhana ndi oyimba anzathu. Zimenezi zimalimbikitsa umodzi pakati pathu komanso kugwirira ntchito limodzi komanso kuyankhula ndi liwu limodzi, speaking with one voice. Mu umodzi muli mphamvu. Tinene pano kuti Soja Lucius Banda anali membala wa Musicians Union of Malawi mpaka na tsiku lake lotisiya. Tili ndi chikhulupiriro chachikulu kuti ntchito yapamwamba imene anayiyamba Soja siyima, koma ipitirizidwa ndi family komanso mothandizidwa ndi timu yonse ya Zembani, timu yonse ya Impact Events, komanso support yochokera kwa ife tonse okonda Soja, komanso koposaposa motsogozedwa ndi Mulungu. Zikayenda choncho, ndiye kuti mzimu wa Soja udzagona mumtendere. Pomaliza penipeni, uthenga ukupita kwa akubanja, Auntie Sunganani, John, Laura, Mapiri, Ben komanso my brother Paul. Tikukuyikizani m'mapemphero kuti Ambuye wakumwambamwambayo apukute misozi yanu, akutonthozeni, akufungatireni ndipo akuyang'anireni nthawi zonse. Ndikafika pamenepo tingoti rest in peace, Soldier, rest in peace, our dear brother. Ndisanachoke, pepani, bungwe lathu la Musicians Union of Malawi. Lapepesa pa imfayi ndi ndalama zokwana 800,000 kwacha. Zikomo kwambiri. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, ndi amayi, our Vice President, Dr. Michael Usi, our former President, Mai Dr. Joyce Banda, ndi bambo, anduna athu azaluso, Honorable Richard Chimwendo Banda, komanso ndi nduna zonse ndi ena tonse amene tili pano, komanso mwapadera mabishop athu onse amene ali pano, komanso Brother Paul ndi banja lonse la kwa Banda, and all protocols observed. Ndayima pano kuyimira bungwe la Copyright Society of Malawi, madirector onse a Copyright Society, staff and management, komanso azaluso onse mu dziko lino amene ndi mamembala a Copyright Society of Malawi, kukupepesani Mai Banda, kukupepesani a President, kukupepesani oimba anzanga onse, azaluso onse, komanso ndife tonse a Malawi. Choyamba nditsindike zimene wanena President wa Musicians Union of Malawi, Bambo Vita Chirwa, kuti taluza munthu amene anali wodzichepetsa kwambiri, munthu amene samasankha nkhope ya munthu, munthu amene samaona maonekedwe a munthu, munthu amene amacheza ndi wina aliyense. Ndipo ife anthu oyimba tikhoza kutsimikizirani kuti tili m'magulu osiyanasiyana. Ena anatchuka kwambiri ndi akatakwe palusoli, koma ena ndophukira kumene. Koma Lucius amacheza ndi wina aliyense, ndipo olo wina aliyense, kaya ndi wosadziwa kaya ndi wodziwa, akampempha kuti ndimafuna nditachitako ka collabo ndi inuyo bwana, palibe munthu amene akhoza kunena kuti Lucius anamkanira pempho lina lililonse limene linali lokhudzana ndi kuti atukule mayimbidwe ake. Tikanena kuti anali otchuka, anali otchuka kwambiri, chifukwa pena paliponse pamene amayenda anthu amalozerana. Ifeyo anthu aluso, ukafika pa level yonena kuti anthu akumalozerana kuti mwamuona, mwamuona, ndiye pamene timakhulupirira kuti ndatchuka ndithu, anthu akundidziwa mu dzikoli. Koma munthu wodzichepetsa, ngakhale anthu amalozerana motero. A President, taluza munthu ku Copyright Society amene adakhala chitsanzo cha anthu aluso amene akhala moyo wawo chifukwa cha luso lawo, amene moyo wawo watukuka chifukwa cha luso lawo. Enafe ngati ine ndimayimba koma ndinenso mbusa, nde ndimadalira konsekonse. Koma Lucius anali munthu amene moyo wake wonse amakhulupirira pa mayimbidwe, chitsanzo chakuti dziko lino tikhonza kutukuka ife ngati aluso titakhala ndi mphamvu ndi kuthekera kwakuti maluso athuwo apite mtsogolo. Lucius anali member, one of the first members za Copyright Society pamene inkayamba mu chaka cha 1992, ndipo wathandizira kwambiri kuti bungwe la COSOMA likule, chifukwa anali munthu mmodzi amene amalandira bwino kwambiri kumbali ya ma royalties amene ifeyo ngati bungwe timatengakonso percentage yoyendetsera bungwe lathu, meaning kuti Lucius wachita contribute kwambiri ku mayendetsedwe a bungwe la Copyright Society. Lucius anali munthu amene Kuyambira ma 80s pamene adayamba kuyimba ndi Alleluya Band ndi Brother Paul, kudzafika nthawi imene anadzayamba kuyimba payekha ndi kuyamba Zembani, sadagugepo kudzafikira nthawi ya lero. Ena mfe timati kuyimba kutchuka chaka chino, chamawa zi, chamkucha zi, kudzatulukiranso mwina pena pake, koma Lucius has been consistent and nyimbo zake zakondedwa ndi wina aliyense, kaya ndi mwana kaya ndi wachikulire, kuonetsa mphamvu ya luso limene Mulungu adampatsa pakapekedwe komanso mayimbidwe. Kuyambira zaka zimenezo mpaka pano, palibe Malawi amene akhoza kunena kuti sadziwa luso la Lucius Banda. Ndipemphe ichi, bwana President, kuti pamene ndimacheza ndi Lucius masiku ena, anandiuza kuti adali ndi mtima wofuna kuti dziko lino litukuke kwambiri pa nkhani ya mayimbidwe, ndipo kulira kwake kunali konena kuti mu dziko lino mulibe ma venue okwanira for performance ya ma artist. Ndiye ndipemphe, bwana President, kuti pamene tikukumbukira Lucius, mwina mukakhala ndi ma agenda anu achitukuko cha zaluso, please tikumbukireni. Malo ochitira ma performances athu akutichepera kwambiri mu dziko lino. Ndipemphenso, Mr President, kuti pamene amadandaula za malo, kuchepa kwa malo ama performances, ngakhale zida zimene Amalawi ambiri ndosaukira kwambiri kuti apeze zida zoyimbira, amapempha tikuyankhulana ndine nthawi ina kuti bwanji titakhala ndi ma musical equipments oyenera m'malo osiyanasiyana, kusiyana ndi mmene zimakhalira panopo kuti tizichita hire zinthu zimene sitingathe kukwanitsa. Tinene, Mr President, kuti ma venues amene ali mudziko muno oyenera ndochepa kwambiri, amene oyimba ambiri amene abwera pano sangakwanitse kuti akalipire ndi kuchita ma performances oyenera ma venue ngati ameneyo. Lucius adathandiziranso kwambiri kukuza bank kapena bungwe la SACCO limene limathandizira azaluso kutenga ngongole zosiyanasiyana, chifukwa iyeyo anali ngati brand ambassador wakuti SACCO yathu ikule, ndipo adachita izi voluntarily, osati mofuna kulipiridwa ndalama ina iliyonse, ndipo zidapindulira kwambiri ife ngati anthu aluso. Ndifuna ndimalize motere kuti tipemphe kwa oyimba onse ndi azaluso onse kuti let us maintain the legacy of our brother Lucius poyimba nyimbo zake nthawi ndi nthawi, koma tikamatero tisayiwale kuti mayimbidwewo panopo ndi bungwe la Copyright Society pali malamulo. Pamene Lucius wapita, zonse zokhuzana ndi nyimbo zake zili m'manja mwa banja tsopano, ndipo tiyenera kuti titsatire ndithu malamulo kuti tikagonjetse zina zonse zimene zimakhala ziphinjo pa ife ngati anthu aluso. We will always remember Lucius for his contributions. We pray for his peaceful rest. The Lord gave us a giant in the musical industry. We give glory unto him. He gave us, he has taken. Glory be to God. Amen. Tathokoza, zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa bungwe lija la COSOMA kudzera kwa wapampando wawo amene ali Reverend Chimwemwe Muhango. Poyamba paja kulira kunachokera kwa bambo Vita Chirwa, iwowa ndi wapampando wa bungwe la Musician Union of Malawi. Padakali pano, lemekezeka President, amayi ndi abambo, tikupitirira kumva zoyankhula zosiyanasiyana, kulira kwa anthu osiyanasiyananso, ndipo pano ndikufuna ndiyitane T/A Nsamala kuti nawonso adzapereke madandaulo awo kuti imfa iyi yawakhudza motani. Zikomo kwambiri, a President. Choyambirira ndipepese kwa a President athu. Bwana Lazarus McCarthy Chakwera pamodzi ndi Madamu Monica Chakwera, pepani. Komanso ndipepese kwa Vice President Bwana Michael Usi, pepani. Ndiperekenso pepani kwa Mai Joyce Banda, pepani. Tipepese onse amene abwera pano, nduna za boma, onse ogwira ntchito zosiyanasiyana. Komanso ndipepese akubanja kwa Bwana Lucius Banda, tikuti pepani. Bwana, ineyo chokamba chikukhala chondisamwisa chifukwa mnyamata uyu Lucius Banda anali msangalazi wa boma lino la Balaka. Timati tikakhutha mizimu timapita pa selipa, ndi pamene pali nyumba yake ya Zembani, ndi pamene timakavinira kumeneko. Kwa lero tili anthu okhozedwa kwambiri, koma tiyeni tiyang'ane kwa Mulungu. Mulungu asanatipase imfa anayamba kuti, asanatipase moyo anayamba atipasa imfa. Ndiye lero imfa ikamabwera ifeyo imakhala yachilendo, koma isakhale yachilendo chifukwa tonse ulendo wathu ndi uti? Ndi umene uwu. Bwana, ineyo ngati kuno kubalaka ndathokoza kwambiri chifukwa chakubwera kuzatifungatira pa imfa imeneyi. Tiyeni ife Amalawi pamene zili bwino tiziti zikomo. Ndamva pano tonse amene timalankhula timathokoza, zikomo, zakuti zakuti. Ifenso ngati mafumu choyambirira tikukuthokozani kwambiri, ndipo tithokoze mafumu onse, a Paramount Chief Kawinga, Akaduya, a Inkosi Gomani. Inenso ndakuthokozani kwambiri chifukwa chakubwera kuzakhalira nawo pa imfa imeneyi. Ine zokamba zambiri, bwana, pangokhala pamaliro. Ndili ndi chikhulupiriro kuti mwina kukumana kumakhala kosowa pamene tikulira maliro, komanso ife tizililire khamu ili lili apali. Mavuto amene tili nawo ndi nkhani ya njala imeneyo. Ndithu bwana, mukamachoka pologalamu imeneyi musatiiwale, tatipesani kuti mwina Julayi mutatipangirapo chiganizo chimenechi. Koma kukhuzika kwa imfa ya bwana Lucius, tonse tili anthu ozizidwa. Zikomo. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa mfumu meneyo tiye msamala, kulira kwawo, kukhudzidwa kwa mmene imfa imeneyi yawakhudzira iwo ngati mfumu kudera kuno. Pepani ya President. Padakali pano tsopano ndikufuna ndiyitane wolemekezeka Patricia Kaliati amene ali Secretary General ochoka ku chipani cha UTM kuti nawonso atifotokozere za kudandaula kwawo pa imfa ya soja Lucius Banda. Zikomo kwambiri a President. Pepani, Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera. Pepani, Your Excellency, the First Lady of the Republic of Malawi, Madam Monica Chakwera. Pepani, the Right Honorable Vice President of the Republic, Dr. Michael Usi. Pepani, the former President of the Republic, Madam Joyce Banda and Just Banda, retired. Pepani nduna zonse za boma, SPC, komanso akuluakulu onse azipani zosiyanasiyana amene mulipo mpano. Tipepese ma artist onse. Tipepese Your Grace the Archbishop George Tambala, mabishop onse, ansembe onse, masisteri athu, komanso mpingo onse. Pepani akubanja, pepani banja lonse la UTM, pepani abale athu akubalaka komanso dziko lonse la Malawi. Your Excellency, ine ndili ndi zinthu zitatu zimene ndifuna ndiyankhule pano. One, kukupepesani, kupepesa mpingo, kupepesa banja la UTM, kupepesa banja la Lucius Banda, kupepesa Balaka yonse, komanso kupepesa dziko, kuthokoza komanso kupempha. Kukupepesani, Your Excellency, chifukwa cha nyengo zonse zimene mwakhala mukudusamo. Ndipo mwezi wa Juni anakhala kuti amachosa pa kalendala ya dziko, tikanangoti ife mwezi wa Juni umenewu tiuchosepo bwanji, chifukwa ni mwezi wovuta umene mwakumana nawo, umenenso ife banja la UTM takumana nawo, limenenso mpingo mwakumana nawo. Pamene munanena kuti mourning period ikutha after 21 days, tinali ndi chikhulupiriro chonse, komanso powerenga mawu ochokera ku Revelation chapter 21 verse yake ya 4, imene Mulungu amatisimikizira kuti adzapukuta misozi yonse m'maso mwathu, komanso sikudzakhala imfa, kulira kapenanso chisoni, ngakhale kumva kuwawa. Ife timangoti pamene mourning ikutha iyi, Ambuye, zoona sitinadziwenso kuti Juni yemweyi asanathe abweranso ndi zowawa zimene ife tikukumana nawo, zimene inu mwakumana nawo, zimene mpingo mwakumana nawo, zimene dziko takumana nawo, ma artist athu. Tikuti pepani kwambiri. Tikusimikizirika komanso tikulimbikisika poti Mulungu amatiyankhula ku 2 Mbiri chapter chake cha 7 kuti maso ake amakhala openya nthawi zonse, komanso makutu ake amakhala otchera nthawi zonse. Tili chikhulupiriro kuti pamene ife tikulira, tikuyang'ana kwa iye kuti amva mapemphero athu, kuti chikho chimenechi chitipitirire ife Amalawi, chitipitirire ife a UTM, chikupitirireni ampingo, komanso chikupitirireni a president athu. Tikupepeseni kwambiri. Lucius Banda anali wamkulu wathu ku chipani cha UTM. Titayamba naye 2017, 2018, kukafika siku la lero, anali munthu osatekeseka, anali wokopa alendo, okopa anthu muchipani chathu. Chakhala chikukulirakulirabe, tayenda naye limodzi. Chinakukomerani na president kumpasa mpando mu ofesi yanu kumbali ya anyamata komanso mwa artist onse. Ndipo he was a bonafide and a very patriotic son of the republic, komanso very patriotic member of UTM. Takhulupiriranso kupatula kukhala otanganidwa ku ntchito za boma za chipani, he was so patriotic to the church, chimene chili chitsanzo chachikulu chimene akutionesa ife osala ife. Timati a president, tikuthokozeni chifukwa pamene amagwira ntchito ku ofesi kwanu wakhala akumva kuwawa apo ndi apo, ndipo mwakhala mukuntumikira kupita muzipatala, mwakhala mukuntumiza ku South Africa, mwakhala mukutumiza nduna zanu kupita makamuona. Ndipo pasanafike tsiku limene amasazika dziko la Malawi komanso dziko lapansi, munatumizanso a vice president, nawonso Mulungu asanayitane anapita kukamuona Sunday akubwera ku Malawi kuno. Komanso wakhala kuyankhulana ndi abale ake, komanso ife ngati chipani tinakhala tikutumiza publicity secretary athu Anjawala, komanso Akambala akhala kupita kumakamuona, ndi chikhulupiriro kuti tsiku lina zabwera limodzi, tidzakhale nawo limodzi kupitirira kugwira ntchito yokopa anthu ku chipani cha UTF, cha UTM kuti chikulirebe kulirebe. Sitinadziwe kuti tsiku la lero tidzakhala tikumulirira m'bale wathu. Lucius Banda was a very patriotic komanso was an activist amene amatha kuyankhulira anthu osowa, kuyankhulira mabanja, kuyankhulira the heartbroken people. Akangona china chilichonse cha chikuti wakawakawaka, nthawi yomweyo amayimba nyimbo. Lucius Banda timamfikira, panalibenso kunena kuti ayi, ngati simupereka chakuti sindibwera kuyimba. Amangoti, "Kodi mundifuna liti?" Tsiku lomwelo amabwera kuzachita entertain, kuzamemeza, kuzaphunzitsa komanso kuzalalikira. Amalalikira mtundu wa Malawi, amazilalikiranso iye mwini, podziwa kuti moyo usi wathu ndi wake wa mwini wake Mulungu. Amalalikiranso tonse. Ndikuthokozeni kwambiri ampingo. Munamuziwa Lucius ife tisanamudziwe. Mwamtenga Lucius kuchokera ku ubwana kwake mpaka na mwaziwa talent imene anali nayo, mpaka na mwamtenga mpaka na pano. Simunamutayeso, iyeso sanakuyiwaleni. Tikuyamikireni kwambiri, tikuyamikireni through you, Your Grace, ndi mpingonso wa Chikatolika pamalo ponse, kuti you've been with us nyengo zonse zimene ife takumana nawo ngati Akatolika komanso ngati a UTM. Titaluza president wathu komanso lero taluza m'bale wathu, akuluakulu okhaokha mwakhala mukutisatira ife. Kuthokoza kwathu nkoperewera. Tikuthokozeni, Mayi Lucius Banda, chifukwa ndinu mayi amene mwakhala limodzi ndi mwamuna wanu mpaka na tsiku limene akusazikana. Azimayi ambiri ndosowa kukhala ndi chikondi ngati chimene muli nacho ndipo chimene munali nawo. Mwatiphunzitsa ife amayi amene tasala. Ena achamuna athu akangodwala pang'ono, simene timazembera ife, timangobwera tsiku lomwalira, anthu kumangosonyana kuti akazi awo ndi awo, akazi awo ndi awo. Koma inuyo mwapirira naye, mwakhala nawo nthawi zonse. Mulungu yekha azikuthokozani. Apurezidenti, kupatula kumutumikira Lucius Banda ali ku South Africa akudwala, mwakhala nafe ngakhale pulogalamu yonse imene ili pano ili m'manja mwanu. Kupatula kuti ndinu mmodzi namba 1 wolira, kwa mukuyenda nafe ife, kuthokoza kwathu nkoperewera ndipo nkosakwanira. Timusire imweyo wamwambayo amene amadziwa zonse akachite nanu, akakusogolereni, akutonthozeni, atitonthoze ife a UTM, atonthoze mpingo komanso dziko lonse komanso Balaka. Lucius Banda anali bonafide wa Balaka ino nkumbali ya chitukuko. Mlendo wina aliyense ogwira ntchito mboma akabwera kuti mukachosa ma DC aonse, akangobwera ena makalonjera, "Tathokoza mwabwera kuno, apresident akutumani kuti titukule Balakayi." Akaona pena kuti sipakuchita bwino, amanyamukaso ngakhala usiku, "Tatuluka, tiye tikakumane kwa DC, tiye tikonze apa, tiye tipange izi," zimene mwina ena sangakwanise kutero. We've lost, taluza ife, tatayika Lucius Banda. Tizakulirani nthawi zonse. Timati apresidenti, kumapeto kwenikweni tikupempheni, natero kuti ndikupepesani, ndikuthokozani, komanso ndipempha, kupempha inu ya president, kupempha mpingo, atsogoleri a Balaka komanso dziko lonse komanso ma artist, tikupempheni. Lucius Banda wasiya tiana iti, wasiya amayi, onsewo amadalira Lucius Banda. Lucius Banda, when he was down, anali ndi anzake. Your Excellency, the greatest poverty on earth is lack of friends. And Lucius Banda was not poor, he had a number of friends. And these are the testimony that Lucius Banda had friends. And some of them have been supporting. You've been there for him. Timati tipemphe kuti ana amene asalawa, amayi ali ndi mapepala awo, tiana tina tamaliza masukulu, pena pake patapezeka posesa, a president, takumbukireni kuti imfa yawo, ululu wawo umene akumana nawo uchepe. Takokereni pena amayiwo kuti kodi atha kumakaseka masesa pati. We hear he was a banker. Chifukwa cha banja ndi nyengo zina zimene amadusamo, anasiya kuti atumikire mwamuna wake. Takumbukireni pena pake kansikana kameneka, tianyamatato, pamene amanena kuti samaphunzitsa kuyimba, koma anati, "Ayi, musanayimbe mupite ku sukulu." Ndiye mwina kuti imfa yasayione ululu kwambiri, atapeza pena pake pomasesa, mwina zicheperako kuti kamwana kenako kamalize maphunziro ake, poti adakalibe ku sukulu. Tiana tina tiwirito tidakalibe ku sukulu. Tikudalira inu bwana kuti mwakumbukira mmene munakumbukira bambo wawo, muchita chimodzimodzi kuti nyengo zawo zipepukeko. Timati tikupempheni anzathu a UTM, tentilire mogwirana manja, mwachikondi, mwamtendere, mopanda kutozana wina ndi nzake. Tentilire moyitana wina aliyense. Lucius Banda anali munthu osatekeseka, osaona nyengo. Anali munthu wamkulu muchipani chokopa anthu mosabwerera mbuyo koma moyenda chisogolo. Ifenso tiye tichite chimodzimodzi, tigwirane manja, tiyende chisogolo, timange chipani with peace and unity. Tikupempheni ampingo, musatisiye, tiyeni muyende nafe limodzi. Tipempherereni kuti pakati pathu pakhale umodzi, chikondi komanso mtendere. Pitirirani kutiphunzitsa kuti ena onse amene ali ofoka tiphunzire kuti inuyo mmakhala kholo nambala 1 la mkhristu wanu wina aliyense pamene watayika. Pitirizani kuwapempherera abale athu onse amene akugona kuti Mulungu alandire mizimu yawo. Tipempherereni ife tonse kuti tilire tikuyang'ana kumwamba, kuti Mulungu anatero kuti azakhala nafe nthawi zonse, ndipo tili ndi chikhulupiriro, Ambuye, kuti Kuti pamene tili pano, makutu anu ndi otchera, maso anu ndi openya nthawi zonse. Mumve kulira kwanu kwa ife Amalawi, ife anthu aku Balaka, ife a UTM, komanso ife boma, chifukwa cha mavuto amene ife tikumana nawo mu mwezi uno. Mulungu, mukachite nafe ndipo chikho chimenechi chitipitirire. Talira, tavutika, tasowa, koma maso athu akuyang'ana kwa inu. Your Excellency, pepani. Pitirizani chikondi chanu chotola Malawi, pitirizani chikondi chanu cholira nafe, pitirizani kuyang'anira ena onse, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti muyang'ana ena onse amene ali heartbroken, mmene anatera Masalimo 34, and we are looking up to you. Tupepeseni, pepani, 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 pepani. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa olemekezeka Patricia Kaliati, amene ali Secretary General ku chipani cha UTM. Tathokoza, zikomo kwambiri. Olemekezeka President, tsopano amene akuyimirireni inu kuyankhula, kuti mwanayu wanu ndipo simukwanitsa kutero padakali pano, ndipo mwatuma olemekezeka Richard Chimwendo Banda MP, amenenso ali nduna yoona za maboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe, kuti akuyankhulireni. Iwowa akakuyankhulirani, ndidzapempha ku bandi uko kutsidyako kuti muyambe kukonzeka kumeneko. Nyimbo yoyamba atipatsire ndi mwana wa malemu John, ndipo nyimbo yachiwiri ikhala tribute. Imeneyi ndi ya oyimba onse amene ali pano kumkumbukira mzawo malemu Lucius Banda. Zikomo kwambiri, olemekezeka President. Pepani, Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President wa dziko lino la Malawi. Pepani, First Lady Madam Monica Chakwera, mayi wa fuko wa dziko lino la Malawi. Pepani, Right Honorable Michael Usi, Vice President wa dziko lino la Malawi. Pepani, Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, komanso retired Chief Justice Richard Banda. Pepani, Your Lordship Chikopa, Deputy Chief Justice of the Republic of Malawi. Pepani, inu mayi Sunganani Banda, komanso ana John, Mapiri, Ben komanso Lola, komanso kubanja konse motsogozedwa ndi apo Banda. Pepani kwambiri, all cabinet ministers, komanso inu olemekezeka mayi Bertha Ndewere, amene muli a MP ya dera lino. Pepani, Madam Colleen Zamba, Secretary mu Office ya President and Cabinet. Ndikupepeseni in Your Grace Most Reverend George Desmond Tambala, President of the Episcopal Conference of Malawi and Archbishop of the Archdiocese of Lilongwe, komanso ansembe onse, abambo mfumu onse, komanso mpingo wonse wa Chikatolika, komanso mipingo yonse imene ili malo ano. Pepani, inu Paramount Kawinga, motsogozedwanso ndi ma Paramount ena, Akaduya komanso Inkosi Amakosi Gomani. Pepani, T/A Samala, komanso eni mudzi uno, Village Headman Sosola. Ndikupepeseni inu Honorable Patricia Kaliati, Secretary General wa chipani cha UTM, komanso akuluakulu a chipani cha UTM, Bambo Kambala komanso Bambo Masangwi ndi onse aku chipani cha UTM. Ndikupepeseni inu Bambo Mtandama, Regional Chairman, Malawi Congress Party, komanso ndaona atsogoleri a chipani cha PP. Ndaonanso pano Your Excellency Honorable Atupele Muluzi, Honorable Lilian Patel kuchokera kuja ku UDF, komanso Honorable Bright Msaka kuchokera kuja ku DPP. Taonapo atsogoleri a zipani zosiyanasiyana amene adzakukutani, Your Excellency, komanso kudzakuta banja lonse la Banda. Mwapadera, Your Excellency, ndipepese atsogoleri onse aku Musician Association of Malawi. Oyimba onse dziko lino la Malawi komanso ku Copyright Society Malawi, inu Bishop Chimwemwe Muhango ndi ma directors onse. Your Excellency, ndondomeko zopepesa nzambiri, koma ndisayiwaleko anthu onse omtsatira Lucius Banda amene akuonera dziko lonse la Malawi, ochepa iwo amene akwanitsa kudzafika malo ano. Ndikupepeseni anthu onse akuno ku Balaka potaya mwana wanu Lucius Banda. Ndayima pano kumawa kwa chimasanasana ano malo mwa President a dziko lino la Malawi, His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera, komanso amayi afuko, Mayi Monica Chakwera. A President wathu amene tili nawo pompano ndi wokhudzika kwambiri, mafunsonso ndi ambiri. Iwowa ndi mbusa, amakhulupirira Mulungu, koma mu nyengo imeneyi a President ndi okhudzika, ndi olira, chifukwa zimene zikuchitika mdziko muno, momwe anenera mayi Patricia Kaliati, ndi nthawi yowawa kwambiri imene wina aliyense amene ali ndi mzimu akumadzifunsabe mafunso. Kukhudzika kwa President pa imfayi ya Honorable Lucius Banda kwabwera pa zifukwa zingapo. Chifukwa choyamba nachi: Honorable Lucius Banda, ngati nzika ya dziko la Malawi, anali mtumiki wa amphawi, anthu osauka, anthu akumudzi. Honorable Lucius Banda sanasankhe mtundu wa munthu, olemera, osauka, otchuka, oyimba, olosayimba. Honorable Lucius Banda anali bwenzi lache. A President Lazarus McCarthy Chakwera adaona luso la Honorable Lucius Banda ndi ntchito yayikulu imene akhala akugwira mdziko lino la Malawi, anawapempha kuti awathandize kuwatumikira mu ofesi yawo ngati mlangizi oyang'anira ntchito za chinyamata komanso oyimba ndi ena onse azisudzo. A President ndi othokoza kuti Honorable Lucius Banda anagwira ntchito imeneyi modzipereka kwambiri, ndipo amapereka upangiri waukulu ku ofesi yawo. Ntchito zina zikuluzikulu zimene Honorable Lucius Banda anachita, a President, inu munakhazikitsa thumba la NEEF. NEEF ija kuti ibwere m'Malawi muno zinali ntchito zimene anakupatsani Honorable Lucius Banda. Zaka 2 zapitazo munakhazikitsa National Youth Service. National Youth Service ija kuti itheke nali Honorable Lucius Banda. Pamene amamwalira anakusiyirani pa ofesi pano bill ya National Arts and Heritage Council ya Malawi, imene oyimba onse ndi aluso onse mdziko muno akhala akuifuna, ndipo Honorable Lucius Banda amakhala akugogoda pa ofesi pano. Chopweteka kwambiri komanso chokhudza kwambiri nchonena kuti mkatikati mwa ululu umene aumva kwa zaka 3, amati akapeza bwino amabwerabe ku ofesi, amagwirabe ntchito masiku 2 3. Akavutika mthupi amakhalira ku nyumba kwawo koma kumagwirabe ntchito. Anali munthu wodzipereka kwambiri mu ofesi yanu. A President, dziko laluza munthu ofunikira kwambiri. Pano tili magulu osiyana, zipani zonse zija ndazitchula zija, mipingo yonse motsogozedwa ndi mpingo wa Katolika, magulu osiyanasiyana amene akuonera mawayilesi onse. Masiku 3 4 apitawa, Your Excellency, dziko la Malawi lakhala likuyimba nyimbo za Lucius Banda. Munyimbomo muli ulaliki, munyimbomo muli kudzudzulidwa, munyimbomo muli upangiri. Imodzi mwa nyimbo imene anayimba Honorable Lucius Banda, Your Excellency, ndi ya paulendo, imene imanena kuti ukagwa udzuke, uzikutumule, upite mchitsogolo. Your Excellency, dziko lathu pamene lafikapa lofuna kudzikutumula kupita kuchitsogolo, mawu amene Lucius Banda amatiyankhula mu nyimbo adzakhalapo mpaka nakalekale. Your Excellency, munandiwuza kuti ndiatsimikizire akubanja kuti chikondi chimene munene nacho pa Lucius Banda sichitha tsiku la lero. Mmene munamukondera Lucius Banda ngakhale anali kuvutika ku chipatala kwa zaka 3, munandiwuza kuti ndiatsimikizire akubanja. Komanso ampingo kuti mudzagwira dzanja la kubanja. Pano apempha kale akubanja. Your Excellency, ndi mtima wanu wachikondi, tonse tili ndi chikhulupiriro kuti banja la Lucius Banda motsogozedwa ndi John, ngakhale Uncle Paul, tiligwira dzanja kuti tiyende nalo limodzi. Pomaliza, Your Excellency, legacy ya Lucius Banda idzakhalapo ngati Amalawi tidzatenga mawu ake. Lucius amadzudzula poyenera kudzudzula. Lucius amayamikira poyenera kuyamikira. Lucius amakonda poyenera kukonda. Kunduna kwathu analimbikitsa chikhalidwe cha ungoni. Angoni onse mukuwaona pano, Your Excellency, ataya impi yawo. Lucius amalimbikitsanso chiyankhulo ndi chikhalidwe cha Chiyawo. Ayawo amene mukuwaona kuno ochuluka, Your Excellency, ataya mwana wawo. Your Excellency, Lucius amalimbikitsa kupita ku chalichi. Akatolika ochuluka mukuwaona pano ndi Akhristu ali pano ataya mwana wawo. Aliyense ali pano wataya munthu wake mwa Lucius Banda. Andale tataya wathu, ampingo ataya wawo, akutchalichi ataya wawo, dziko lataya mwana mwa Lucius Banda. Tipempherere banja la Lucius Banda, mayi Sunganani, ana onse, John, Lola, Ben komanso Mapiri, kuti mzimu wa Lucius Banda uke mumtendere, komanso kubanja kukhale mtendere. Pamene timamkonda Lucius Banda ngati kuno ku Balaka, tiye tikondenso family yake. A President, ndi mawu amenewa, mzimu wa Lucius Banda ukause mumtendere. Pepani, pepani, pepani. Pepani, Your Excellency. Pepani, Your Excellency, ndikukhulupirira kuti ndinayiwala pamene ndimakuthokozani za kuchipatala. Munatithandizanso malo ano pamodzi ndi a Vice President komanso anthu ochuluka, koma munatithandiza ndi thandizo loposa 3 million kwacha. Mulungu akudalitseni, Your Excellency. Zikomo kwambiri. Tathokoza, zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, kudzera kwa nduna imene imayimirira kwayankhulira, nduna imeneyi yoona zamaboma ang'ono, chikhalidwe komanso umodzi, olemekezeka Richard Chimwendo Banda. Pepani, olemekezeka President. Tsopano tikulowa mu gawo la nyimbo. Nyimbo zimenezi ndi ziwiri. Nyimbo yoyamba ayimba ndi mwana wa malemu John Banda, ndipo akamaliza tidzamva kuyimba kwa oyimba onse amene afika pamalo pano kudzalira komanso kusangalala ndi moyo wa Soja Lucius Banda. Padakali pano tiyeni timve. Ndikhulupirira kuti bandi kumeneko takonzeka. Yoyamba ya mwana wa malemu, yachiwiri tribute ya Lucius Banda. Zikomo kwambiri. One, one. One, two. Castigo wana pawe dole mela akakala wole mela wole mala dia tungu peso chito wole wanga wosa wuka utawaganizira Zimu waso cha uzagona Zimu waso cha uzagona. Suchita bala wanga wosabukawa waganizira. Ashimwene bona mukamudule maona sukana chizulu maiwala achimwene jeni chikondi chanu chankwanga chokuma bokwera kasi hakalile kunyozera muno mutaoni achimwene chona mukamudule Mukamudule, take a mic. Wamake boss, hakari moyo, aferanjizo. Mukamudule, wamake, hakari moyo, aferanjizo. Nyumba moja tiwera mire ukayendela seleo selela soti ya mufumola achimene bacha samatero para pasi kuganize komwe muchokera achimene kuja wawaza wamakecho ukamutu wamake pot akali moyo Zikomo. Pamenepo ndithu taona komanso tamva ndithu oyimba amene poyamba anayambirirapo ndi John Banda, amene ndi mwana ndithu wa Lucius Banda, amene amayimba nyimbo yake yoyamba pamodzi ndi Zembani Band kusangalatsa anthu kuno pa tsiku la lero. Ayimba nyimbo imene Lucius Banda adayimba pokhuza za imfa yake, kuti tsiku lake sadzakhale loti anthu kumadandaula yayi, pazakhale tsiku lokuti anthu azangokamba zoti iye anali soja omenyera ufulu wa anthu. Ndiye nyimbo imene waimba John imeneyo. Komanso tamva pamenepo nyimbo ina imene ayimba Zembani Band. Ndipo padakali pano chichitike nchokuti kutsogolo kumeneku kusanja kuli oyimba osiyanasiyana am'Malawi muno amene asonkhana kumeneku. Ndiye ayimbano nyimbo imene ili yotsanzikana ndi Lucius Banda, tribute imene akuyimba ndithu kutsanzikana ndi Lucius Banda. Posachedwapa nyimbo imene tikhala tikumva kuchokera kusanja kutsogolo kwenikweni kumene tikuona kuti akukonzekakonzeka kuti akhonza kuyamba ndithu. Musayiwale kuti tili kuno ku Balaka Stadium kumene mwambo otsanzikana ndi malemu Lucius Banda ukuchitika, ndipo mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wawo ndi amene akutsogolera mtundu wa Malawi pamwambo umenewu. Ndipo akatha kuimba ndikuti pakhala misa imene ichitike, misa yokumbukira Lucius Banda. Kenaka kuchitika achoka pano kupita kukayika thupi la Lucius Banda m'mudzi mwa Asosola. Padakali pano posachedwapa nyimbo ya tribute ya Lucius Banda. Chawati tipange zimenezo. Takwezani m'manja mwamba, manja mwamba. Tsiku la lero ndi la mtengo wapatali limene tikusangalaliranso moyo wa soja umene takhala naye pa dziko pano. Ati kwa ife oyimba timati watilambulira njira. Takwezani m'manja mwamba kwambiri. Alright. Manja mwamba. Tse, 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 tse. Tse, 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 tse. Reggae music. Abana mafika mpomthetsa mtima, avuto lanu ndi chiyani? Payele payelolo ntchito yanga ite, koma lero ndikumasulani. Amukuyendera mgalimoto la mboma, amukukona mchinyumba chabwino, ma benefit kati mati ma allowance, ndilololo kutapa kutaya kwamawa. Nafe tikapangekeni tikuletaya tioneke ngati wanu. Mtima wanu umayamba kupateka, kodi ndi chani chomwe muli kuchisowa? Yaba mulinga tse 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 tse. Mutima mulitodzi milandu, ndichani mukusowa moyo wanu? Amuli ngati njoka muudzu, madutsana nkumati mwetulira. Mutima mulitodzi milandu, ndichani mukusowa? Reggae. Tse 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 tse. Easy, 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 easy. Ya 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 lelo. Ay ya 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 lelo. Ay ya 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 lelo. Wati mwene mukundiwopsa. Vuto lanu ndi chiyani? Kuti muyiwale nthawi yomwe ino. Kumudzi ndasiya kubwera ino. Achimwene msamatero. Makola ndapita. Aumo wanyoza. Anzana kudandagula wakana kala moyo kana wasamala wa cha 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 Socha woye! Socha woye! Manja mamba! 1 1 1 1 1 1 Soja number 1 1 1 1 Soja number 1 Ipemelele, ipemelele. 1 1 1 1 1 1 Soja number 1 1 1 1 Soja number 1 Ipemelele, ipemelele. Dziko langu ngomva kulira kwawo kuti wena mangopera kusalakwa chikawenga chiumumati tinapa muntu koma ngati malichibwezera asiyana bati dziko lathu likana ngomva ila kwawo poti wena mangopera kusalakwa chikawenga choumati timapa muntu wai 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 omalichibwezera asiyana bati. Soja, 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 soja. Zikomo kwambiri band, zikomo kwambiri, tathokoza potisangalatsa kutikumbutsa chomwe anali Soja Lucius Banda ku dziko kuno. Zikomo kwambiri, tathokoza, zikomo kwambiri. Padakali pano ndimafuna kuti mundilole abandi kuti kanthawi kena tipitirira, koma padakali pano ndipereke programuyi m'manja mwa chipembedzo, ndipo mbali imeneyo ndiyitane Father Stephen Kamanga kuti muyilandire programu itsopano. Zikomo kwambiri. Pepani, state president amene muli nafe pano, maulemu onse oyenera aperekedwa ndi anzanga amene amalankhula. Tikulowa tsopano mu chigawo cha chipembedzo, kupereka nsembe ya Ukaristiya yopempherera mzimu wa malemu Lucius Banda kuti uuse mumtendere. Amene atitsogolere pamwambo umenewu ndi olemekezeka His Grace Archbishop George Desmond Tambala a Archdiocese ya Lilongwe, koma apereka nsembe ya Ukaristiya imeneyi mothandizana ndi His Lordship Bishop Peter Musikuwa a Diocese ya Chikwawa, His Lordship Bishop Alessandro Pagani, Bishop wopuma wa Diocese ino ya Mangochi, komanso His Lordship Bishop Vincent Mwakhwawa, Bishop othandiza ku Archdiocese ya Lilongwe. Komanso pali a Vicar General Diocese ino, pali ansembe osiyanasiyana. Mwapaderadera kuguwa kuno tili ndi Bambo Kizito Khauya amene ndi wansembe mzathu ochokera ku banja limeneli la Abanda. Tisadayambe nsembe imeneyi ya Ukaristiya, ndiwapemphe mwachidule kwambiri a moderator a parish ino ya St. Louis Balaka kuti abwere kutsogolo kuno mwachidule atipatse mbiri ya moyo wa Chikhristu wa malemu Lucius Banda. A moderator. Mbiri ya Bambo Lucius Banda. Iwowa malinga ndi kaundula wa mpingo akusonyeza kuti anabadwa pa 17 Juni 1970. Adabatizidwa mu mpingo wa Katolika pa 11 Julayi 1970, ndipo kuyamba kulandira Ukaristiya mu mpingowu adayamba mu chaka cha 1982. Ulimbiso wawo adalandira pa 11 Septemba 1982. Ukwati wawo adamanga pa 30 Disemba 1995. Kuzipereka kwawo mu mpingo, akhala ali mkhristu wokhulupirika kuyambira pa nthawi ya ubatizo wawo kufikira pamene akutisiya. Ife ngati mpingo timafunanso tiwathokoze mwapaderadera chifukwa nthawi zonse anali mkhristu wolera bwino ana ake komanso wosamala banja lake. Mkazi wawo, pamene amapemphedwa ndi mpingo kuti atumikire m'magawo osiyanasiyana, bambo Lucius amamulimbikitsa mkazi wawo kuti atenge maudindo osiyanasiyana mu mpingo. Tinganene kuti mwachitsanzo akhalapo ali moderator wa Balaka Parish. Choncho mwachidule, imeneyi ndi mbiri ya bambo Lucius Banda ku mpingo wa Katolika. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Zikomo. Imeneyo kukhala mbiri ya moyo wa Chikhristu wa malemu Lucius Banda. Pano pali uthenga mwachidule umene wachokera kwa mmodzi mwa ansembe amene atumikira pa Balaka Parish nthawi yayitali ndipo adadzala mbewu ya chikhulupiriro mwa malemu Lucius Banda, bambo Mario Pachifichi, ndipo anapempha kubanja komanso ampingo kuti ndiwerenge uthenga umenewu. Bambo Mario alemba uthengawu opepesa motere, akuti: "Zikomo abale nonse mwa Ambuye. Pepani ku banja la Banda, pepani kwa mkazi wawo, pepani ana, pepani kwa Paul Banda, pepani kwa bambo Kizito Khauya, pepani kwa Elias Kamoto ndi inu nonse achibale. Pepani kwa President poluza mulangiza amene amadziwa umoyo weniweni wa achinyamata. Pepani kwa onse amene mwayenda naye Lucius Banda kuyambira pa tsiku limene inu mudamudziwa ndi luso lake komanso kutsagana naye mu zonse mpaka kudzafika tsiku la lero pamene akutisiya. Kudzera mwa Paul Banda ndinamudziwa Lucius, ndipo ife ngati ansembe timakhala okhudzidwa ndi maphunzitso ndi luso la chinyamata. Mkati mwa maphunzitso amene Lucius amapereka, ndinaona ine ndemwe kuti adadzalidwa kuyambira kale pamene ndidamdziwa ndi kumthandiza kuti aphunzire kuti atukule luso lake. Lucius samagonja kumapemphero. Lucius sadafowoke pakupereka mtima wake ndi thandizo lake ku mpingo. Lucius ndi mmodzi wa amene adapereka mokondwa mtima wake, ndipo nyimbo zimene amalimba zimaphunzitsa anthu ambiri, makamakanso mu Alleluya Band imene iye adayamba kuyimba. Lucius anali woti akakutumi ukamtuma, umadziwa iwe mwini kuti akwaniritsa zimene wamutuma. Anali mwana wodalirika. Sindikuyiwala Lucius chifukwa samalephera kudzandiona akakhala ndi mpata. Akakhala okonzeka, nthawi zambiri amadzandiona ngakhale ndili kutali. Ndikufuna kupempha kuti onse okhudzidwa apitirize khalidwe la Lucius, makamaka achinyamata. Zikomo kwambiri. Mzimu wa Lucius uwuse mumtendere. Bambo Mario." Uthenga uwu ndi umene wachokera kwa bambo Mario, amene ali ngati tate wa moyo wa luso wa achinyamata mparish ya St Louis Balaka. Pano tisanapereke kwa olemekezeka archbishop athu, ndapemphe mwachidule bambo Nakoma. Amene adatolera zachipepeso kuti atchule mwachidule kwambiri kuti Ambuye Archbishop atitsogolere pamwambo operekeza m'bale wathuyu Mr. Nakoma. Talandira chipepeso kuchokera ku magulu anthu motere: Dr. Bakili Muluzi, former President of the Republic of Malawi, 500,000 kwacha. Honorable Atupele Muluzi, UDF, amenewa apepesa ndi 200,000 kwacha. Honorable Bright Msaka, DPP Eastern Region, apepesa ndi 100,000 kwacha. Bilira Alumni, iwowa apepesa ndi ndalama zokwana 200,000 kwacha, koma apereka kale ku banja lofedwa. Senior Chief Sawali, 5,000 kwacha. A Finance Committee ya Balaka Parish apepesa ndi 49,000 kwacha. Dr. Kabambe apereka kale kwa anamfedwa 500,000 kwacha. St. Paul the Apostle Seminary Alumni Association yapepesa ndi 300,000 kwacha. UTM executive members apepesa ndi 500 65,000 kwacha, koma iwowa ndalama imeneyi akuti apereka pambuyo pake, ndipo amene anena zimenezi ndi Mr. Waya. Chipani cha DPP kuno ku Balaka chapepesa ndi 249,500 kwacha. Iwowanso anena kuti apereka ku banja lofedwa. Amene anena zimenezi ndi Mr. Kambalame. Dr. Nakhumwa, amene ndi a president a PDP, apepesa ndi 100,000 kwacha. Karibu Academy yapepesa ndi 200,470 kwacha. State House Welfare Committee apepesa ndi 100,000 kwacha, koma iwowa anena kuti apereka okha kwa Amayi Banda, ndipo message imeneyi yabwera ndi Michaelanda. UTM National Youth Forum yapepesa ndi 40,000. Iwowanso anena kuti apereka ku banja. Ana ali mthengo apepesa ndi 500,000, koma iwowanso anena kuti ayipereka okha. Amene anena zimenezi ndi Mr. Waya omwe aja. Tangolandira kumene ndalama yokwana 200,000 kwacha imene apereka ndi His Excellency Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi. Amenewa atipasa 200,000 kwacha. Zikomo kwambiri. Pano ndiwapemphe olemekezeka Archbishop kuti atitsogolere mwambo wa nsembe ya Ukaristiya. Archbishop. Tonse tiyime. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Ukhalenso ndi mzimu. Abale ndi alongo, tisanamperekeze m'bale wathu, tiyeni tsopano tonse amene tili pano, pozindikira kuti ndife anthu ochimwa, aliyense mwa ife tili ndi zofowoka zathu, tilape machimo athu kuti tipereke nsembe ya misayi tili ndi mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa, ndachimwa, ndachimwa kopambana. N'chifukwa chake ndikupempha Mariya Virigo wodala, anjelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mundipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Tipemphere. Inu Mulungu Atate amphamvu zonse, chikhulupiriro chathu chimalalika kuti mwana wanu adamwalira ndi kuukanso. Mwa chifundo chanu tikupemphani kuti kudzera m'misteri mumpatse mtumiki wanu Lucius Banda, amene wagona mwa Khristu, mulole kuti akondwere kudzera mwa iye, amene ali moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu oyamba za thupi limene munthu adzauka nalo. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Korinto, mutu 15, kuyambira ndime ya 51 kulekeza 57. 1 Korinto mutu 15, ndime ya 51 kulekeza 57. Mvetsetsani, ndikuwuzeni chinsinsi: sikuti tonse tidzamwalira, komabe tonse tidzasandulika. Tidzachita zidzachitika mwadzidzidzi, pakamphindi, ngati kuphethira kwa diso, pamene lipenga lotsiriza lidzalira. Likadzaliratu lipengalo, akufa adzauka ndi matupi amene sangaole, ndipo ife tidzasandulika. Pakuti thupi lotha kuolali liyenera kusanduka losatha kuola, ndipo thupi lotha kufali liyenera kusanduka losatha kufa. Tsono thupi lotha kuolali likadzasanduka losatha kuola, ndipo thupi lotha kufali likadzasanduka losatha kufa, pamenepo zidzachitikadi zimene malembo adanena kuti, "Imfa yagonjetsedwa kwathunthu. Iwe imfa, kupambana kwako kuli kuti? Iwe imfa, ululu wako uli kuti?" Ululu wake wa imfa ndi uchimo, ndipo chimene chimapatsa uchimo mphamvu ndi malamulo. Koma tiyamike Mulungu amene amatipambanitsa mwa Ambuye athu Yesu Khristu. Mawu a Ambuye. Kristu sikasa mwamba. Ose. achiwiri. Amene adamwalira akukhulupirira Yesu, iwonso Mulungu adzawaukitsa nkubwera nawo pamodzi ndi Yesuyo. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Atesalonika, 1 Atesalonika mutu 4 ndime ya 13 kulekeza 18. 1 Atesalonika mutu 4 ndime ya 13 kulekeza 18. Abale, tifuna kuti mudziweko za anthu amene adamwalira, kuti chisoni chanu chisakhale ngati cha anthu ena amene alibe chiyembekezo. Paja ife timakhulupirira kuti Yesu adamwalira naukanso. Motero timakhulupiriranso kuti anthu amene adamwalira akukhulupirira Yesu, iwonso Mulungu adzawaukitsa nkubwera nawo pamodzi ndi Yesuyo. Tsono tikuwuzeni mawu a Ambuye mwini. Ife amoyofe otsala mpaka kubwera kwa Ambuye, sikuti tidzawasiya kumbuyo amene adamwalira aja ayi. Padzakhala mfuwu wa mawu a mngelo wamkulu ndi wa lipenga la Mulungu, ndipo pamene Ambuye mwini adzatsika kuchokera kumwamba, anthu amene adafa akukhulupirira Khristu adzayamba ndiwo kuuka. Pambuyo pake ife amoyofe otsalafe tidzatengedwa pamodzi nawo m'mitambo kuti tikakumane ndi Ambuye mu mlengalenga. Motero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Nchifukwa chake tsono muzithunzitsana mtima pokambirana zimenezi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyerwa Monga adalembera Mateyu. Pa nthawi imeneyo Yesu adati, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudawululira anthu osaphunzira, nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chabwino Atate, pakuti mudafuna kutero mwakukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina wodziwa Mwana kupatula Atate okha. Palibenso wina wodziwa Atate kupatula Mwana yekha, ndiponso amene Mwanayo akufuna kumuwululira. Bwerani kwa Ine, inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo Ine ndidzakupatsani mpumulo. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa Ine, pakuti ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa. Mukatero mudzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Pajatu goli limene ndimakoleka Ine nlosavuta, ndipo katundu amene ndimasenzetsa Ine ngopepuka. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, mwezi uno nthawi zambiri ndimakumbukira buku la Yobu. Buku limeneli timalipeza m'Baibulo. Buku la Yobu limakamba za munthu wolungama amene m'nyumba mwake adaona zosiyanasiyana zovuta, ngozi zosiyanasiyana, imfa zosiyanasiyana. Yobu adafika pena ngakhalenso thupi lake lomwe lidakhudzidwa ndi matenda, mpaka adafika kuti adayamba kutaya mtima. Ndiye pena ndimanena kuti mavuto osiyanasiyana amene anagwera Yobu, mwinanso nafenso ngati dziko tasanduka Yobu mwa njira ina. Imfa zosiyanasiyana, maliro osiyanasiyana, kulonjerana kwathu nthawi zambiri tikungoti pepani. Koma Mulungu sikuti wasiya kugwira ntchito yake. Lero tikuperekeza m'bale wathu Lucius Banda. Iyeyu watisiyira uthenga umene ndimafuna kuti poyang'anira mawu athu alero tione kuti Lucius kapena Ambuye Yesu mwa iye akulankhula zotani. Choyambirira, uthenga wathu wa lero ukutiuza kuti akuti Mulungu wabisira zinsinsi zake anthu ophunzira, koma waziulula kwa anthu tinganena kuti mbuli, anthu amene sadziwa kalikonse. Mulungu waululira zinsinsi zimenezi. Abale athu amene amamva mawu amenewa anali anthu ophunzira kwambiri, ansembe a nthawi imeneyo, amene anali ozama pa chiphunzitso chawo, kapena lero tingati kuti pa theology yawo. Akatswiri amalamulo amamvanso mawu amenewa. Mafumu adamvanso mawu amenewa, komanso otumikira ku tempile. Amene amakhala ngati alembi akutempere nawonso mawu amenewa anamva. Ndikuganiza kuti mmene amamva Ambuye Yesu akunena kuti, ndikuyamikani kuti zinthuzi mudaululira anthu osaphunzira, nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira, anthuwa sanasangalale ya. Timakumbukira kuti nthawi ina yake atachiritsidwa munthu wina, amenewa ophunzirawa adayamba kunyoza kuti ameneyu akunena kuti wachiritsidwayu ndi mmodzi mwa mbuli za nthawi imeneyo, sakudziwa zimene akulankhula. Koma Ambuye Yesu akunena kuti inuyo amene muli ophunziranu, Mulungu wakubisirani zinsinsi zake. Kumbali ina, Lucius akutipatsanso uthenga omwewo. Tamva mmene anakulira, mmene anayendera, mmodzi mwa ife pakati pathu. Ali mwana, palibe amene akanena kuti munthuyu mwina wachokera ku banja lopeza bwino, kapena banja lophunzira, kapena banja lozeka ayi. Anali mmodzi mwa ife, mnyamata ndithu. Koma Mulungu amaululira zinsinsi zake kwa anthu oterewa. Ine ndikuganiza kuti ambiri mwa ife pano mwina tikadafuna Mulungu akatipatsa mphatso ya luso la kuimba, koma Mulungu sanatipatse ifeya. Ifeyo kuno ansembe timakhala zaka zambiri tikuphunzira, ena zaka pafupi 15 16 asanamalize maphunziro awo, kuzama ndithu pa za Mulungu, koma Mulungu sanatipatse mphatso imeneyi. Wayiululira kwa Lucius, tinganene kuti munthu amene anali mmodzi mwa anthu, munthu wamba. Ena mwa ife tili ndi timayesera kuyimba zinthu zosiyanasiyana, ngakhale maluso omwewa ena amapita nawo patali kukakhala nawo dokotala ndithu wa zoyimbayimba. Koma kuphunzira ndi mphatso ya Mulungu ndi zinthu zosiyana. Ndi zimene akuza kuti Mulungu akamafuna kupereka mphatso yake amaulula kwa amene akufuna. Ndiye tithokoze Mulungu kuti adasankha mmodzi wa ife namululira chinsinsi chimenechi. Chinsinsi chake ndi chotani? Chabwino, mphatso imene anali nayo ndi chinsinsi chimene Mulungu anamululira. Koma Ambuye Yesu akunenanso kuti akunena kuti adaululira anzeru ndi anthu amene sali anzeru komanso sali ophunzira, komanso kwa ana. Timadziwa kuti Ambuye Yesu adanena kuti alekeni ana abwere kwa ine. Pa Chiyuda akuti munthu amene ali mphunzitsi wotchuka samayenera kuyenda ndi anthu a mitundu itatu. Amene munthu akufuna kuti mbiri yake isamalidwe amayenera kupewa magulu atatu. Choyambirira, amayenera kupewa kuyenda ndi anthu ochimwa amene ali ndi mbiri zokayikitsa. Mphunzitsi nthawi imeneyo wa Chiyuda amati asayende nawo. Kachiwiri, mphunzitsiyu samayenera kuti aziyenda kapena kukhala pafupi ndi ana, chifukwa ana amatenga ngati opanda nzeru, ana osakhwima. Komanso mphunzitsi samayenera kuti aziyenda pakati pa nthawi imeneyo pakati pa azimayi. Ambuye Yesu adaulula chinsinsi chake, amakhala kwambiri pa anthu onyozekawo. Nthawi ina ake adanena kuti Ambuye Yesu ndi chimadyo, chifukwa amadya ndi kumwa ndi anthu amene anali osalidwa, ochimwa. Za ana ananena kuti alekeni ana abwere kwa ine, ndipo anawatenga ana aja nkumakhala nawo pafupi. Tikuzindikiranso kuti mgulu lake munali azimayi amene amayenda ndi Ambuye Yesu, kumutsatira, kumuthandiza Ambuye Yesu pa utumiki wake. Ine ndimalingalira za Lucius Banda chifukwa tikuti soja wa anthu osauka, koma mwina ndingati kuonjeza kuti soja wa anthu osalidwa, Anthu amene samawerengedwa. Nyimbo zake zambiri zimakamba za anthu amenewo. Anthu amene amayimbidwa, amayimba kuma Lucius Banda kumakamba za iwo amenewa. Muthenga walero akunena kuti, "Ndikuyamikani Ambuye chifukwa mwaulula chinsinsi chanu kwa anthu amenewa." Lero anthu amenewa Mulungu wasira uthenga umene ifenso pano tifuna kuti uthenga umene titsatire. Ine ndi ndi mafunso angapo, kapena kuti funso limodzi, mkati mwake mutuluka mafunso ena. Pamaliro timayamikira zoona m'bale wathu amene watisiya, ndipo tiyenera kutero. Koma pambuyo pakuyika m'bale wathu, moyo wathu umakhala wosintha bwanji? Tinganene kuti tikakayika m'bale wathuyo, are we going to remain the same? Mwachitsanzo, ngati Lucius amayimba za anthu osauka, ife anthu osauka timawatenga bwanji? Komanso Lucius Banda amayimba za umodzi, kodi ife tikhala anthu aumodzi bwanji? Tamva pano kuti samaona nkhope ya munthu, samaona mtundu kumene akuchokera, kandi wa chigawo chakumwera, chigawo chapakati, kandi wa kumpoto, onse amawachita promote. Are we going to be different after burying our brother Lucius? Ngati tisinthika, ndiye kuti uthenga wakunena Ambuye Yesu ukhala omveka. Chinsinsi chimene anawululira anthu osaphunzira chija atiwululiranso ife tomwe. Potsiriza, akutiuza kuti, "Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa." Lero moyo wa masiku ano, anthu safuna magoliya. Aliyense liwu loti goli timalitenga ngati chipsinjo chapadera. Goli ndimene timamangira chiweto, kuchikokera kwina kwake kuti tichichite zimene tikufuna. Pa nthawi ya ukapolo anthu amaveka goli, magoli m'makosi awo. Koma chodabwitsa choti Ambuye Yesu akunena kuti akuti tisenze goli lathu. Masiku ano kuti mumuuze kuti, "Ah, iwe tayima apa ndikusenzese goli," mumva kuti, "Ah, inenso ndini maufulu anga, musandichotsere ufulu wanga." Goli lake ndi lotani? Goli loyambirira ni masautso a dziko lapansi pano. Tifune tisafune, goli limene tiyenera kusenza. Anthu ayeserapo kuti mwina ayende ndi moyo pansi pano opanda magoli. Munthu ungathe kuzisamala thupi lako bwanji, kupita ku gym kukakhala wadzitho, matenda tsiku linake akudzidzimutsa, akupeza ndithu. Goli limenelo. Ungasamale bwanji kakhale zapakhomo kandi chuma, pena pakupeza kuti zakuvutabe. Goli limenelo. Anthu ena chifukwa choti magoli ndi olemera kwambiri amadzipha. Dziko lathu la Malawi, pena pake ndimamva chisoni chifukwa mwina tikusanduka ngati suicide nation. Anthu ali ndi magoli osiyanasiyana akuvuta kusenza, timva wakuti wadzipha, wakuti wadzipha, wakuti wadzipha. Lucius anasenza goli lake zaka zambiri. Pano tamva za matenda a Lucius, miyezi yambiri ali mchipatala, akadzuka kupita ku ofesi, akadzuka kukaona anthu. Goli lake anasenza. Sanataye mtima, sanatukwane Mulungu, sananyoze. Wafika mpaka nakumwalira goli lake atasenza. Tikadakonda kuti Mulungu akanamchotsera golili, koma sanamchotsere. Zimene zija Ambuye sanena kuti, "Ngati kuli mukufuna Ambuye, mundichotsere chikho chimenechi," koma chikho chija sanamuchotsere mwana wa Mulungu. Kodi ifeyo timasenza bwanji magoli athu? Amene timakumana nawo, masautso amene timanyamula. Pali kusiyana kusenza goli ndi kunyamulitsidwa goli. Kusenza goli, munthu umanyamula masautso, kwavomera kuti uwu ndi mtanda wanga, Ambuye, ndikuziponya m'manja mwanu. Wina amangobula nawo, kumatukwana nawo, amusenzesa goli. Timanyamula bwanji goli lathu? Goli lina limene limakhalapo ndi la mkati mwathu, masautso, maganizo athu. Koma ndimafuna kuti ndionjezerepo goli lina, goli lina limene Ambuye Yesu akutiwuza kuti tisenze ndi imfa. Ndikukumbukira nthawi imeneyo ndili ku parishi, ndimakadzoza anthu ambiri odwala. Ndaonapo anthu ambiri akumwalira. Ndaonapo ine imfa ziwiri za mitundu iwiri, ndipo ndimadzifunsa kuti kodi kusiyana kwa imfa ziwiri zili kuli pati? Chinsinsi chimene analandira anthu nchotani? Imfa yoyambirira, ndaonapo anthu akumwalira ndi mtendere. Ena amachita kuyitanitsa chibale, kumatsanzika mmodzimmodzi, ndapita ine. Potsiriza nkuchitanso kaphwando, munthu nkumamwalira. Ndaziona zimenezo. Ndipo mutati muone nkhope za anthu amene aja, pamakhala ka smile kena kake pa nkhope pawo akumwalira. Ine ndikuganiza kuti imfa imeneyi ndi imfa ya Mkhristu. Ndiye ndaona imfa ya nambala 2. Ndaona anthu akulimbana ndi imfa kuti asamwalire. Ndaona anthu akutukwana asanamwalire, kutukwana ngakhale amene akuwasamala, kutukwananso Mulungu. Pena pake ine anandipirikitsa kuti sindikufunanso wansembenya. Amamwalira ndi ukali ndi mkwiyo. Ine sindikudziwa kuti imfa imeneyi, goli limeneli ndilakutiya. Ndipo tsiriza, ndimafuna kuti ndipemphe kwa ife amene tili pano, tikonzekere imfa, ndipo imfa idzabwera tifune tisafune. Ngati sitisenza bwino magoli athu alerowa, imfa sitidzayisenza bwino. Magoli athu ang'onoang'ono amene timalandirawo, mutu kusaka ndi matenda, kusagwirizana pa khomo, zosiyanasiyana, kuchotsedwa ntchito, magoli athu amenewa amakhala ngati kuti ndi practice ya imfa. Amenewa ngati sitisenza bwino magoli amenewa, mosakayikira imfa yathu idzakhala yozunzika kwa basi. Lucius anatulutsa ka clip kena kake ali pa bedi pa nthawi ya kanjedza, ndipo adayimbanso kanyimbo akudwala. Ine ndikuganiza kuti imeneja munthu uja anali ndi mtendere wa mumtima. Tipemphere kuti nafenso tisenze magoli athuwa ndipo tikonzekere bwino kuzakumana ndi Ambuye. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa. Tisadalowe mchigawo cha zopereka za nsembe, tiyime tonse kuti tipereke mapemphero athu kwa Mulungu, kupempherera mzimu wa Lucius Banda komanso kupempha zosowa zathu. Mapemphero a Khristu. Imvani mapemphero athu. Mu ubatizo Lucius adalandira kuwala kwa Yesu Khristu. Chotsani mdima tsopano ndi kumuwolotsa pa mtsinje wa imfa. Ambuye, mwa chifundo chanu mutimvere. M'bale wathuyu Lucius ankadya pa tebulo la Mpulumutsi. Mulandireni ku nyumba yodyera ya phwando la Mwana Wankhosa kumwamba. Ambuye, mwa chifundo chanu mutimvere. Anzathu ambiri ndiponso abale a m'mabanja athu adatitsogolera ndipo akudikira. Ufumu wa Mulungu, alandireni kuti azikhala ndi mwana wanu mpaka muyaya. Ambuye, mwa chifundo chanu mutimvere. Anthu ambiri akumwalira tsiku ndi tsiku chifukwa cha upandu, nkhondo ndiponso njala. Onetsani chifundo chanu kwa onse amene akuvutika chifukwa cha tchimo lakusowa chilungamo, chikondi chanu, ndipo asonkhanitseni mu ufumu wanu wa mtendere mpaka muyaya. Ambuye, mwa chifundo chanu mutimvere. Amene ankakhulupirira Ambuye tsopano akugona mwa Ambuye, apatseni mpumulo ndi mtendere onse amene chikhulupiriro chawo mukuchidziwa ndinu nokha. Ambuye, mwa chifundo chanu mutimvere. Banja pamodzi ndi abwenzi a Lucius akusowa kutonthozedwa ndi kuthandizidwa. Athangateni nkusauka kwawo ndipo chotsani mdima ndiponso chikayiko zimene zimadza chifukwa cha chisoni. Ambuye, mwa chifundo chanu mutimvere. Ambuye Mulungu, amene mumapereka mtendere ndi kuchiza mizimu yathu, mverani mapemphero a Mpulumutsi wathu Yesu Khristu ndiponso madandaulo a anthu anu amene miyoyo yawo idagulidwa ndi magazi a mwana wankhosa. Khululukirani machimo awo onse amene akugona mwa Khristu ndipo apatseni malo mu ufumu wanu. Tikupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Nthawi ino tiwapemphe adongosolo kuti atolere zopereka zathu za nsembe imene tikuyipereka lero. Atipeza m'malo mmene tili, ndipo tisayende maulendo osiyanasiyana chifukwa iwowa afika m'malo mwathu. Ndi nthawi ya zopereka. Akwaya atitsogolera ndi nyimbo zoperekera. Chuma chathu chichimapereka. Mezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Inu Ambuye, pamene tikupereka kwa inu zopereka za nsembe izi modzichepetsa chifukwa cha chipulumutso cha mtumiki wanu Lusiyasi, tikupempha chifundo chanu kuti iye amene sadapeneke kuti mwana wanu ndi mpulumutsi wachikondi apeze mwa iye mweruzi wachifundo, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi, nkofunika ndi kuyenera, ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu, nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni, Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, mwa Khristu Ambuye athu. Iye adavomera kufa ndithu kuti ife tonse tisafe. Mwakufuna kwake adavomera kufa kuti ife tonse tidzakhale ndi moyo wosatha pamodzi nanu. Choncho molumikizana ndi nyimbo za magulu a angelo, tikutamandani ndi chimwemwe poyimba kuti: Oh, zikuyamikeni, popeza kudzera mwa Mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera, mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu anu, kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. Nchifukwa chake, Ambuye, tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo, mwa chifundo chanu, muziyeretse zopereka izo zomwe tadzatula pamaso panu, kuti isanduke thupi ndi magazi a Mwana wanu, Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula kuzikondwera misterizi. Iye yemwe, pa usiku umene adali kukaperekedwa, adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake, nati: "Landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu." Chimodzimodzi, atatha kudya, adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake, nati: "Landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire." Misteri ya chikhulupiriro. Choncho, Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa Mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi woyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya mbumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanise ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a Mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake Woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria odaladala mayi a Mulungu, ndi Yosefe odala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu ndiponso martiri anu olemekezeka, ndi Luis Maria Montfort oyera, ndi oyera anu ena onse, amene tikuwadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupembedzani, Ambuye, kuti nsembe ino tiyanjanisa nanu ithandize dziko lonse lapansi pano kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbise chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco papa wathu, ndi Montfort Sitima episkopi wathu, ndi aepiskopi ndi ansembe onse, ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifika maso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhaniseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Mukumbukire Ambuye mtumiki wanu Lucius Banda, amene mwamuyitana kuti asiye dziko lapansi ndi kubwerera kwa inu. Tikupemphani kuti iye amene mwamfananitsa ndi mwana wanu mu imfa yake, mulole kuti adzafanefane nayenso nkuuka kwake kwa akufa, pamene iye adzaukitsa akufa pansi pano ali ndi matupi awo, ndi kusandutsa thupi lathu lonyozekali kuti lilingane ndi thupi lake la ulemu. Abale athu enanso amene anatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu muwalandire mu ufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira nawo ulemu wanu pa nthawi zosatha. Kumeneko tikuyembekeza kudzakondwera nawo mu ulemerero wanu mpaka muyaya, pamene mudzapukuta misozi yonse m'maso mwathu, chifukwa pokuonani mmene mulili inu Mulungu wathu, tidzakhala olingana nanu pa nthawi zosatha ndi kutamandani kosalekeza mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa iye, pamodzi naye, mwa iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe Mpulumutsi adatilamulira, ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tiwakhululukira adani athu. Musasiye ife mchinyengo, koma mupulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife, Ambuye, kwa zoyipa zonse. Mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa Mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti, "Ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani," musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Kankoza ka Mulungu, amene mumachotsa machimo. Kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi. Ngodala amene ayitanidwa kuphwando la Kankhosa. Ambuye, Ndi nthawi tsopano yokuti tilandire Yesu Khristu okhala mu sakramenti loyerayera la Ukaristiya. Ololedwa kulandira ndi Akatolika amene adzikonzekera. Tisayende maulendo ataliatali. Ansembe alipo ambiri, afika m'malo mmene tilimo. Tingoyimirira kuti tikalandire kwa ansembe amene ali pafupi. Tikulimbikitsidwa chifukwa cha ukhondo ndi kusamalira zoyera kulandirira sakramenti loyerali palilime. kwabwino. Nthawi yakwana mukalandire mphotho yanu. Mwalimbana nako kulimbana kwabwino. Tingaiwale bwanji changu chanu pachito yofalitsa utenga, yophunzitsa, yolangiza. Tingaiwale bwanji ntchito munayigwira pophunzitsa ambiri luso loyimbira Mulungu. Kapumeni bwino inu bambo wathu, wamaliza mpikisano wanu waliwiro. Nthawi yakwana mukalandire mphotho yanu. Mwalimbana nako kulimbana kwabwino. Nthawi yakwana mukalandire mphotho yanu. Mwalimbana nako kulimbana kwabwino. Maisadandaule ndipo sataye mtima, Mulungu sataya wake sanga yang'ane kumbali. Tontola iwe Jone, tontola iwe Lola, tontola ni mapili bambo ali kwa Mulungu. Kapumeni bwino inu bambo wathu, wamaliza mpikisano wanu waliwiro. Nthawi yakwana mukalandire mphotho yanu. Mwalimbana nako kulimbana kwabwino. Tingaiwale bwanji changu chanu pachito yofalitsa utenga, yophunzitsa, yolangiza. Tingaiwale bwanji ntchito munayigwira pophunzitsa ambiri luso lo. Kapumeni bwino inu bambo wathu, wamaliza mpikisano wanu waliwiro. Nthawi yakwana mukalandire mphotho yanu. Mwalimbana nako kulimbana kwabwino. Nthawi yakwana mukalandire mphotho yanu. Mwalimbana nako kulimbana kwabwino. Maisadandaule ndipo sataye mtima, Mulungu sataya wake sanga ya Tupiti mwazimu sitingakale ndi chinthu chosadzera kwa Mulungu ayenera. Ndipo tupiti mwazimu sitingakale ndi chinthu chosadzera kwa Mulungu ayenera. Ayenera, ayenera kuthokoza, ayenera kuthokoza, ayenera kuthokoza, ayenera, ayenera, ayenera kuthokoza, ayenera kuthokoza, ayenera kuthokoza, ayenera. Ambuye Mulungu amene mwana wanu adatisiyira sakramenti la thupi lake chakudya cha paulendo, mwa chifundo chanu tikupemphani kuti Lusiyasi m'bale wathu amene ankalimbitsidwa pakudya chakudyachi afike ku phwando la muyaya la Khristu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Tsopano aepiskopi athu, archiepiskopi athu ndi mabishopu anzawo ndi ansembe ena adzapita kumene kuli thupi la malemu Lucius Banda kuti akapereke mapemphero otsiriza pamalo pano tisadalengeze maulendo athu kupita kumene akagone. Ambuye, musamuzenge mulandu mwana wanu, chikwamaso pano palibiretu munthu olungama ngati nomwe simunkhululukira machimo ake. Tsono pogamula mulandu wake tapota nanu samtsinje amene tikumuchita mphero wakumvera kwathuyu, kamumuthandize chaulere chanu kuti alewe chilango chakulipsira kwanu, popeza kuti adakali ndi moyo adali ndi chizindikiro cha Utatu Woyera, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Ndipulumutseni Ambuye ku imfa yosatha pa tsiku lija lonjenjemeretsa, pamene mlengalenga ndi dziko lapansi lidzagwedezeka, pamene mudzabwera kudzaweruza. Ndikunjenjemera ndi kuchita mantha poganiza mulandu ukuza ndi ukali wanu. Mlengalenga ndi dziko lidzagwedezeka ndi laukali tsiku lija, ndi tsiku lasoka ndi mavuto, tsiku lalikulu kwambiri. Pamene mudzabwera kudzaweruza dziko ndi moto. Ambuye mwapase kuusa kosatha. Ndipulumutseni Ambuye kuimfa yosatha, pa tsiku lija lonjenjemeretsa, pamene mlengalenga ndi dziko lapansi lidzagwedezeka. Pamene mudzabwera kwa dziko. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni. Yesu Khristu mutichitire chisoni. Yesu Khristu mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni. Atate athu Ife kwazoyipa, kwazoyipa, ife kwazoyipa. Kukhomola kujehena. Awuse ndintendere. Ambuye mumvere mapemphero anga. Ambuye akhale nanu. Tipemphere. Mulungu wathu, kuchita chisoni ndi khululukani khalidwe lanu, tikupemphani tapempha kuti mzimu wa mwana wanu Lusiyasi, umene mwaulamula kuti usiye dziko lino, musaupereke m'manja mwa adani kapena kuyiwala kotheratu, koma mulamule anjelo anu oyera kuti aulandire ndi kupita nawo kwanu ku paradizo, kuti amene adakhulupirira ndi kumvera inu asamve zowawa ku jehena, koma apeze chisangalalo chosatha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Tiyeni tsopano mwamtendere tiperekeze m'bale wathuyu kumalo ake owusira. Pamene archiepiscopi athu akubwerera kuguwa, amene amalengeza chipepeso mkati mwa mwambowu alandiranso chipepeso kuchokera kwa a village headman Mbodzole 5000, Honorable Tony Ngalande 500,000, Right Honorable Khumbo Kachali, former Vice President of the Republic of Malawi, apereka 200,000. Former members of parliament cohort ya 2014 mpaka 2019 apereka 350,000. Presidential advisors, kuphatikizapo support staff members, apepesa ndi 200,000. President wa chipani cha AFORD, Honorable Enoch Chihana, apepesa ndi 200,000, ndipo akukonza kuti analengeza ndalama zina mbuyo muja zimene apereka kupepesa a UTM executive members. Akuti ndalama zimenezi iwowa apepesa ndi 675,000. Tidzapempha Ambuye kuti atipatse dalitso lotsiriza kuno ku stadium kumene kwachitikira mwambo wa misa, ndipo kenaka tisiyira anzathu amene ndikuyendetsa nawo mwambo uno kuti atifotokozere mmene tiyendere kuchoka pamalo pano. Ndiwapemphe Archiepiscopi kuti atipatse dalitso. Tigwade. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Tsopano ndi pa nthawi zosatha. Chithandizo chathu chili mdzina la Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Ndipereke kwa Mayi Chimwemwe Kujaliwa kuti atifotokozere tsopano ndondomeko ya mmene tiyendere kupita kumene Honorable Lucius Banda akause. Zikomo kwambiri. Pamenepo gawo la misa chipembedzo lathera pamenepo. Olemekezeka President, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, tsopano tikuyamba ulendo opita kumudzi, malo amene Soldier Lucius Banda akagone kudikira tsiku la chiukitso. Mayendedwe ake tiyenda motere: patsogolo patsogola wamtanda, kenaka mafumu, kenaka pakhala Deputy Chief Justice, His Lordship Justice Lovemore Chikopa. Pambuyo pawo pabwera Vice President Dr Michael Bizwick Usi. Kuchoka pamenepo ndi pamene pakubwera mtsogoleri wa dziko, His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera, komanso First Lady Madam Monica Chakwera. Pambuyo pawo ndi pamene pakubwera former President, iwowa ndi olemekezeka Joyce Banda. Kenaka anamfedwa. Pamenepa pa anamfedwa pali amayi akunyumba kwa malemu, akazi wawo komanso ana. Kumbuyo kwa galimoto imeneli pabwerano ansembe. Kumbuyo kwa ansembe pabwere amayi amaluwa. Kuchoka pa amayi amaluwa ndi pamene pakubwerano tsopano galimoto lomwe lanyamula thupi la malemu Lucius Banda. Tikachoka pamenepo, pambuyo pa galimoto limeneli pali joint choir. Kenaka ena tonse tikubwera kumbuyo kwa kwaya imeneyi. Ndikukhulupirira kuti tamvana bwinobwino ndipo zonse ziyenda mdongosolo lake, chifukwa ndikukhulupirira kuti olemekezeka malemu Soldier Lucius Banda ndi wokondwa kumene ali tikachita mwadongosolo. Tiyeni tiyambe mmene tafotokozeramo. Wamtanda patsogolo. Mafumu, Deputy Chief Justice, Vice President, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera and the First Lady, anamfedwa ameneyo ndi mayi Banda komanso ana, ansembe, amayi amaluwa, kenaka thupi la malemu Lucius Banda. Kumbuyoko kukhale kwaya, joint kwaya, kenaka ena tonse. Ulendowu tikupita kumudzi kumeneku ndi kumanda kwa Sosola. Zikomo. Pamenepa ndiye kuti tafika pamapeto penipeni pa mwambo wakuno ku stadium imeneyi ya Balaka, kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera pamodzi ndi wachiwiri wawo amene wandi a Michael Usi adatsogolera mtundu wa Malawi pamwambo wa mapemphero kuno motsogozedwa ndi mpingo wa Katolika, makamaka pa nkhani yopereka ulemu ku amene wandithu a Lucius Banda amene anamwalira masiku angapo apitawa mdziko lija la South Africa. Ndiye pamenepo tamva ndithu mapemphero kuchokera ku mpingo umenewu wa Akatolika umene malemu Lucius Banda akhala akupemphera. Ndipo chikuchitika pano nchokuti tsopano ndiye kuti mtsogoleri wa dziko lino akhala akutsogolera Malawi kupita ku kaperekeza ndithu thupi la Lucius Banda. Kumeneku ndi mudzi uja wa Asosola. Mudzi umenewu wa Asosola sipatali kwenikweni kuchokera pamene tili pano, foti kunonso akuti ndi kwa Asosola ndithu, koma ndi pa mtunda pang'ono. Tikakhala kuti tikuchoka pano pa stadium, ndiye kuti mmatenga msewu ngati mukupita ku Blantyre, ndiye mukayenda pang'ono mmafika, kuchoka pano pa stadium kuyenda pang'ono mmafika pa tchalitchi chija cha St Louis Montfort, ndipo kungopitira patsogolo pang'ono pamene timafika mudzi umenewu wa Sosola umene ndithu ndi kumudzi kwawo kwa amenewa a Lucius Banda. Ndiye kumeneko ndi kumene ndithu iwowa akagone pa ulendo ndithu umenewu, ulendo otsiriza. Titero kuti padakali pano ndiye kuti pang'ono pang'ono akufuna kuti achoke malo ano ndithu kuti apite mudzi umenewu kuti akayike thupi la amenewa a Lucius Banda kumalo wawo otsiriza. Ndi mwambo umene uli tiomvetsa chisoni kwambiri, komanso taonapo kuti anthu nthawi ina anadzuka ndithu kuvina chifukwa chokuti tamva kuimba, chizungu chake amati tribute, kupereka ulemu kwa Lucius Banda. Ndiye tinamva ndithu mwana wawo John Zembani Banda amene ndithu adayamba kuimba nyimbo imene mwini wake Lucius Banda adayimba, imene akufotokoza kuti kodi akazamwalira akufuna anthu adzamulire motani. Ndiye nyimbo imeneyo ndi imene anakuti ayi, nyimbo imene imafotokoza kuti pamaliro anga musadzachulutse zoyankhula, musadzandigulire bokosi lodula, ine muzangonena kuti ameneyu adali soja wa amphawi basi. Zimenezo zimene nyimbo imeneyo anayimba ndithu, anayimba ndi Lucius Banda zaka za mbuyomo, koma tsiku la lero wayimba ndi mwana wawo ameneyu John. Kenaka tinaona ndithu akuyimba nyimbo anthu oyimba osiyanasiyana amene asonkhana kuno, amenenso ayimba nyimbo zingapo za Lucius Banda pongofuna kupereka ulemu. Ndi ali mkati ndithu naona Eva Smereka amene anayimba nyimbo Ndipo anachita muja achitira akakhala kuti ali ku show kapena kumalo kuti anthu alipira nkulowa kuti akasangalale, chifukwa chakuti tinaona anthu osiyanasiyana pano pa stadium atadzuka kuyamba kuvina, manja mmwamba ndithu, mpaka na anthu ambiri ndithu amene anali pamenepa amaoneka kuti anasangalala kwambiri. Izi zimene mwini wake adanena kuti ayi, musazakhale mukulira ndithu, kugwesa misonzi chifukwa chakuti ine ndamwalira. Muzangonena kuti ayi, amene wamwalirayo ndi soja wa amphawi. Ndi padakali pano ndithu tikuona kuti thupi la Lucius Banda akulichotsa ndithu pa malo ano kuti atuluke mu stadium imeneyi. Tikuona a Paul Banda nawonso ndithu ali chakusogoloku. Iwo akhalabe ameneko ndithu, sananyamuke, ali chakumeneko ndithu pamene thupi limeneli akufuna kuti lichoke malo amenewa kuti apite kumalo otsiriza kumene thupi limeneli akhalike manda. Ndi nenero kuti kuyambirira kucha chakummawaku, pamene a President amafika kuno ku Balaka, anayamba kupita m'mudzi mwa Kaumphawi, kumene kuli nyumba ndithu ya Lucius Banda. Ndiye kumeneko adakakhala ndithu kanthawi kochepa, kenaka anachoka kumeneko ndikubwera kuno kubwalo la zamasewero kumene kwachitikira zoyankhula zosiyanasiyana komanso nsembe ya misa. Ndi panali zolankhula zosiyanasiyana zimene zinali kuno. Taonapo ndithu akumtundu akuyankhulapo, akuchimuna, akuchikazi, taonapo akuchipani akuyankhula, taonapo bungwe la anthu oyimba, taonapo bungwe lija la Kosoma akulankhulapo, taonaponso Chimwendo Banda. Iwowa ayankhula m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chakuti amene amwalirawa anali mlangizi wawo pa nkhani za chinyamata komanso nkhani za luso losiyanasiyana. Ndiye a President adati, aa, ine sindingayankhule, uyu wagonapayu ndi mwana wanga. Ndiye anapempha amene wa Chimwendo Banda, amene ndi nduna yona maboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe, kuti iwowo ndi amene ayankhule. Ndi amene ayankhula tsiku la lero. Ayankhulapo zinthu zingapo ndithu, pa zina ndi zina, kukhumudwa kwawo ngati mtsogoleri wa dziko, komanso kuti kodi achita motani pofuna kuti athandize banja limeneli. Manga tinamva nthawi ina kuyankhula Patricia Kaliati, amene ndi mlembi wa chipani cha UTM. Mtolankhani wathu kuno ndi Simeon Boyce. Simeon, unamva amene ma speech analili, zolankhula zinali kuno. Ungayankhulepo zotani pa zimene wamva zachokera kwa mtsogoleri wa dziko lino kutsata kwa Chimwendo Banda komanso amene anayankhula anthu osiyanasiyana mwachidule kwambiri, mwina mphindi imodzi kapena ziwiri, Simeon Boyce? Choyamba kwambiri, kuyankhula kuchokera kwa Achimwendo Banda amene ndithu anayankhula m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino, anafotokoza za chisoni komanso kulira kwawo kamba ka imfa ya Lucius Banda, omwe ndithu anatsindika kuti kupatula makamaka ku ntchito zawo za mayimbidwe zomwenso zimathandiza kufalitsa mauthenga osiyanasiyana omenyera nkhondo ya anthu ovutika, akuti iwo anali ndithu munthu chakuti pakha pali chabwino amayamikanso, makamaka kudzera kuyankhula kwawo komanso mwina mu nyimbo zawo. Chinanso chachikulu anakamba zokuti makamaka kugwira ntchito makamaka ngati nthambi kapena kuti chiwalo chakuboma, kudziwa iwo aja anali ndi udindo, anali mlangizi wa President pa nkhani za chinyamata komanso zaluso. Akuti iwowa ndithu anali munthu odzipereka ku ntchito zake, ndipo kumeneko kwambiri amenyera maufulu anthu a zaluso losiyanasiyana. Komanso iwo anena kuti nthawi imene amadwala malemuwa sanangogona ku nyumba kuti basi, mthupi sindikumva bwino. Akuti iwobe ndithu pena mpena pakutsina amazikoka kumapitabe ku ofesi kukagwira ntchito zawo. Chomalizira chenicheni chimene nnatola kuchokera kwa iwowa mchitsimikizo, makamaka kupita ku banja kuwatsimikizira kuti ngakhale mwina Lucius atayika, boma, makamaka mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera, wapereka ndithu chitsimikizo chokuti banja limeneli alifungatira, apitiriza ndithu kuonetsetsa kuti china chilichonse m'banja limeneli chikuyenda bwino ngakhale kuti mwina Soja Lucius Banda watayika. Anafotokozaponso akubanja amene amayankhula, Simeon, makamaka pa support imene alandira kuchokera ku boma. Ungafotokozepo zotani? Zonadi, support imene yaperekedwa kwa a Lucius ndi chitsimikizo makamaka cha President wa dziko lino, makamaka chikondi chimene ali nacho pa iwo, chifukwa kuti kuyambira nthawi imene amadwala, Boma lakhala likupereka mathandizo osiyanasiyana, makamaka mwina kuonetsetsa kuti Lucius Banda apite ku chipatala, kuonetsetsa kuti akupeza china chilichonse chofunikira. Panali malo nthawi zingapo zimenewo amapita ku South Africa kukalandira thandizo. Akuti zonsezo boma limalowererapo kuonetsa kuti iwo alandire thandizo. Ndipo pano pamene ngozi yagwa, boma silinasiyire pompo, lalowereraponso kuonetsetsa kuti nthawi imene ya maliro kuchokera ku South Africa kumene anali, kuonetsetsa kuti maliro abwera mdziko muno, komanso kuonetsetsa kuti chilichonse kusiwa nkhani ya zakudya komanso mathandizo ena aliwonse ofunikira. And mapeto ake ndi lero, mwambo umene wapamwamba umene wachitikira mu stadium ndi mwambo onyadiritsa, mwambo oti unapangidwa mwadongosolo. Zonsezi zachokera ndithu ku boma. Ndiye Simon, tunena kuti padakali pano muno mu stadium ndikuti tikuona Angoni adakali mmenemo ndithu akuvina, monga kudziwa kuti Lucius Banda anali ndithu wamtundu umene wachingoni. Angoni ali mkatimo kuvina ndithu kuzibiya zawo atavala kujiya mmenemo. Tinenenso kuti tikulutsatu zimenezi zimene tikuyankhula padakali pano, tili ma wireless angapo ndithu. Tili pa Ngaliba TV, komanso Ngaliba Radio, komanso Mzimba Community Radio, osayiwalanso Zimwe Radio. Kumeneku ndimene tikumveka pakadali pano. Simeon, ungafotokoze zotani pa za mmene oyimba tsiku la lero waonera mmene anali ndi chisoni, komanso kuona kuti anayimba moonesa kuti adzikhuthula kwathunthu kusonyeza kuyamika ntchito zimene Lucius Banda adagwira kulimbikitsa oyimba mdziko muno? Choyamba mwina ndingothira ndemanga pa nkhani yoyamba imaonera kuti tikuona Angoni akujiya. Angoni watu nkuyambira tsiku limene ndithu uthenga wa maliro unamveka kuti Lucius Banda atisiya, Angoni makamaka kuchokera ku Ntcheu kwa Gomani Maseko 5, Gomani Inkosi Gomani 5, anakhamukira ndithu makamaka pa Chingeni pamene ndithu analandira nawo thupi, ndipo tinayenda nawo limodzi mpaka na ku chalichi, komanso tinakhala nawo ku nyumba masiku onsewa ndithu atatu amene wawa. Angoni ndithu akhala kukangalika kulira nawo. Akuti Lucius Banda anali impi ya Gomani 5, amadziwika kuti Impi Ngozo. Anali munthu wofunikira kwambiri ku chikhalidwe chawo chifukwa chokuti akhala ndi zochitika, Lucius Banda amakhala nawo pompo. Akuti even kupanga fundraise ati amathandizira, andipena ati amatha kangoyimba ulere, makamaka kumwambo wa umshangano umene Angoni amachititsa chaka china chilichonse. Tikakamba za oyimba amene kuti abwera pano, oyimbanso mchimodzimodzi. Kuyambira tsiku limene maliro anachitika, oyimba osiyanasiyana akhala kusonkhana nawo makamaka ku nyumba, mwinanso kuyambira pamene mzinda wa Blantyre amalandira ndithu maliro pa bwalo la ndege la Chileka. Oyimba osiyanasiyana ndithu akhala ndithu akubwera mwaunyinji, kubwera pamodzi kulira limodzi, kusonyeza ndithu kuti ataya munthu ofunikira. Dzulo anali ndi mwambo wapaderadera, kuyimba, kulira ndithu mzawo Lucius Banda, komanso kumulemekeza poti iye ntchito yake inali yoyimba. Leronso taona chimodzimodzi, oyimba bwera pamodzi. Oyimba amenewa si bandi imodzi, koma ndi oyimba osiyanasiyana mdziko muno, angobwera pamodzi kugwirizana kuti onse alire mzimu wa malemu Lucius Banda. Unaona muno nthawi imene anapatsidwa mpata kuti ayimbe, anthu anayiwala zotinso ali pamaliro, anadzuka ndikuyamba kuvina, kusonyeza ndithu kuti anthu asangala ndi chilinganizo chimenenso oyimba achita pamwambowo. Chabwino, ndikuthokoza kwambiri Simon, wagwira ntchito yabwino kwambiri. Ife unabwera kuno zovuta zitangochitika, udathamanga kuno, wakhala kuno mpaka tsiku la lero. Ndathokoza, wagwira ntchito yabwino kwambiri. Zikomo kwambiri nzanga. Amene ndithu ndi mtolankhani wathu kuno, Simeon Boyce, amene wakhala kuno kuyambira tsiku limene zovuta zimene zinatigwera, anakhala ali kuno. Padakali pano kuno ku stadium oyimba ndithu tikuona osiyanasiyana akuyimba nyimbo za Lucius Banda, chifukwa chokuti kumanda kuja anthu onse amene kuli khwimbi la anthu kuno, anthu sangakwane, ndi anthu ena asala konkuno. Oyimba akuyimba nyimbo za Lucius Banda kuno ku stadium. Koma padakali pano anzathu afika kale kumanda kumeneku, ndiye ndifuna kumeneku ndimpasire mzanga Raymond Sekeni kuti iyeyo apitirize kuchokera kumeneku kumanda. Koma nene kuti tinali pa tili pa Angaliba TV, Angaliba Radio, Mzimba Community Radio, komanso Zimwe Radio. Konseku ndithu tikumveka live kuchokera kuno ku Balaka. Padakali pano ndapatsire amzanga kumene kumanda kumene kuyikidwe thupi la Lucius Banda. Tsopano tili kumanda m'mudzi mwa Sosola kumene thupi la malemu Lucius Banda, yemwe Anali ndithu mmodzi mwa oyimba akuluakulu kuno ku Malawi. Nditu anthu adakabwera ndithu, akuluakulu osiyanasiyana, akuluakulu ochokera ku zipani komanso ena ndi ena ochokera ku mipingo yosiyanasiyana. Mese Zamawa ndi mtolankhani wathu amene tinayinso kumanda kuno. Mwina Mese, tangofotokoza mwina kumanda kuno, mwina mudi kapena tinene kuti anthu, ungafotokoze bwanji mmene kulili pakadali pano? Kunotu chimene choyamba ndinachiona ndi chiwerengero cha chinyamata akuno ku Balaka amene afika kumanda kuno, ndi ochuluka kwambiri. Ndiye taonanso ndithu akuluakulu, nduna zosiyanasiyana za boma, akuluakulu aboma. Pano tikuona ndithu achibale, anamfedwa akubanja ndithu akufika m'manda muno. Ndithu ndi nkhani yachisoni, ndi zinthu zoti ndi zachisoni ndithu. Ndithu tikuonanso oyimba aku osiyanasiyana akulowanso kuno m'bwalo lino, kulowa kumanda kuno kumene kuchitikire mwambo wonse oyika m'manda thupi la malemu Soja Lucius Banda. Mwambo wakunonso atsogolere ndi ampingo wa Katolika. Ndikaona ndithu ampingonso kuno afika, komanso ndaona gulu lochuluka la amayi ndi atsikana ambiri amene kuno anafikiratu. Ndi mmalinga ndi mmene malo akuno alili, sikotheka kuti anthu onse amene anapezeka pa bwalo la Balaka kuti akapezekenso ali kumanda kuno. Anthu ena ndoti anabwera kale kuno kumazadikirira kunkuno. Ndiye kuli gulu la anthu amene akufuna kuzachitira umboni komanso kuzaperekeza malemu Soja Lucius Banda. Padakali pano mtsogoleri wa dziko lino akhalenso akufika kumanda kuno ndithu kuzaperekeza amene anali mlangizi wawo pa nkhani za chinyamata komanso zamasewero zosiyanasiyana. Zimenezi ndikuphatikizapo zitsuzo, zoyimbayimba, nkhani ya msangulutso. Iwowa amathandiziranso a president pa nkhani imeneyi. Ndiye ndi mmene ndanenera kuti kuno kuli achinyamata ochuluka amene ali kuno kudzaperekeza malemu Soja Lucius Banda. Ndipo izi zikutanthauza kuti munthuyu anali role model woti achinyamata komanso anthu akamuona amalakalaka kuti ntadzakhala ngati Soja Lucius Banda, chifukwa cha ntchito yake yoyimba. Anali katswiri kuyimba kwa nthawi yopitirira zaka 30, kutulutsa zimbale 19. Ndi munthu woti wagwira ntchito ya mayimbidwe, kuyimba mosonyeza kuti munthuyu anayitanidwa kuti kudziko kuno azayimbe. Komanso iye wakhala akumenyera ufulu kudzera mu nyimbo zake. Amayankhula nkudzudzula makhalidwe osakhala bwino, kudzudzula mchitidwe wozunza amphawi, angakhale kudya za amphawi. Wakhala akuchita zonsezo. Komanso malemu Soja Lucius Banda iwowa anali odziwika pa nkhani za ndale. Pamene akutisiya, iwo anali ndithu mmodzi mwa akuluakulu amamembala a chipani chija cha UTM. Mese, mkatikatinso mwa mwambo wa misa kunabwera uthenga wa Father Mario, amene ndi mmodzi mwa ansembe amene akuza malemu Lucius Banda. Mu uthengawo anafotokoza kuti Lucius Banda kumpingo amachitanso modzipereka kwambiri. Mwina ndi chitsanzo chanji chimene tingatolepo kuchokera pa uthenga umenewu umene anatumiza wansembe Father Mario? Pali zinthu zingapo zimene tingatolepo kudzera mu uthenga umene Father Mario anatumiza. Choyamba ndikuti ngakhale anthu titakhala otanganidwa, tidzipezeka pamaso pa Mulungu, tidzipemphera, tizifika ku Kuchita nawo, kutenga nawo mbali ku zinthu za mpingo, chifukwa chonena kuti zonsezi zikatha tiyenekera tidzayankhe pamaso pa Namalenga. Ndiye izizi zimangosonyeza kuti ngakhale malemu Soja Lucius Banda anali munthu otanganidwa, chifukwa maka chifukwa cha ntchito imene amagwira, woyimba woti ndotchuka kwambiri, kumakhala ndi mpata wopita kukapemphera, chikuyeneka chikhale chinthu china chotiphunzitsa kuti ngati munthu wotere iye amapeza mpata womakapemphera, kuli bwanji ife? Nafenso tikuyenekera tiphunzirepo ndithu. Mkatikati mwa kugawa mawu panatulukanso mawu onena kuti Lucius Banda sanali soja wa amphawi okha, komanso anali msilikali wa anthu osalidwa, osawerengedwa. Mwina ungafotokozepo bwanji? Ndizoonadi, mmene amachita, amalalikira pamisa paja, ndithu tinamva zimenezi zikunenedwa. Izizi zikuchokera chifukwa chonena kuti Lucius Banda anali munthu oti kuyambira mmene anali wachichepere anachokera ku banja losauka, waleredwa ndi anthu amene anamuthandizira kuti mpaka afike pamene paja. Ndiye akamaona anthu akuvutika amamva kuwawa, chifukwa zimampatsa chithunzithunzi, zimamkumbutsa munyengo zimene iye ngati munthu anadutsamo, kuti zimakhala zowawa munthu ukhale wovutika, zimakhala zowawa kuti ndikuvutika ndi thandizo lapezeka, ena amene ndothandizika kale kapena ndiopezerako bwino apezekenso kuti akutenganso zimene zija zoti zikanathandiza munthu wina kuti ndovutika. Ndiye because of that passion imene anali nayo pa anthu ovutika, ndifo kamene tuyu sanangokhala soja wa amphawi okha, komanso anali soja wa anthu, msilikali wa anthu ovutika, kufuna kuwamenyera nkhondo kuti zochepa zimene zingapezeke kuti ziwafikire, ziwafikire ndithu. Monga mmene tinamvera pansipansipo kuti mtsogoleri wa dziko lino komanso mayi wa dziko lino nthawi ina iliyonse akhale akufika kumanda kuno, kumene mwambo onse oyika m'manda thupi la malemu Lucius Banda ukhale ukuyamba. Mese Zamawa, mwana wa malemu Lucius Banda, tinaona akuyimba ndi gulu lonse la oyimba amene anabwera bwalo la zamasewero la Balaka. Mwina pang'ono za mgwirizano oyimba umene wauona polingalira ndi zimene zachitika pa bwalo la Balaka masana? Ndizoona, ndi kunoko kwakhamukira gulu la oyimba, komanso pambali papo John Zembani Banda, amene ndi mwana wa malemu Soja Lucius Banda, nayenso ndithu anatengera mwayi kuti aa, ndiyimbe tribute. Nyimbo imene anayimba ndi yomwe Lucius Banda ali moyo anayimba, komanena kuti zinthu zimene amafuna zidzachitike pa tsiku limene azamwalire kapena azayikidwe m'manda. Pano tikuona ndithu mtsogoleri wa dziko lino komanso mayi wa dziko lino. Tikuonanso ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kufika kuno kumanda, ndi akuluakulu ena aboma afika kuno kumanda ndithu kuzaperekeza malemu Soja Lucius Banda. Ndiye kuti posachedwapa mwambo oyika manda Soja Lucius Banda oyambe, pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera afika pamalo pano. Mbuyo muso posachedwapa ndiye kuti mosogozedwa ndi ena ampingo pakhalenso pakufika thupi la malemu Soja Lucius Banda. Njenzanga Raymond, muja timayankhula, timakambapo nkhani ya mwana wawo wa malemu Soja Lucius Banda, kuti ndithu anachita kuti achite kuimba nyimbo zimene bambo ake amachita, komanso zinandipatsa chidwi kwambiri kuti gulu la oyimba limene labwera kuno laonetsa umodzi, komanso kutsimikizira zija wapampando ona za oyimba mdziko muno ananena kuti Soja sanangomenyera Nkhondo, sanangokhala soja wa anthu ovutika okha, komanso anamenyera maufulu anthu oyimba mdziko muno. Ndiye zipatso za ntchito imene anagwira ija ndi zimene zikuoneka panopa, kuti kwabwera oyimba ochuluka kwambiri ndithu, mzanga Raymond. Ayi, anthu akusendera chifupi kuchokera ku bwalo la zamasewero la Balaka kulowa mkatikati muno. Amese ndikuonanso akuluakulu a zipani zosiyanasiyana amene akufika pamalo pano. Ndizoonadi, taonako ndithu Atupele Muluzi amenenso ndithu afika kuno kumanda. Kuli ndithu anthu azipani zosiyanasiyana, ena ndi chikhulupiriro kuti adakabwerabe. Ndiye apa tikuonanso mtsogoleri wa dziko lino ndithu akupereka moni ndithu kwa ena anthu pamenepo. Ndiye kuno ndithu anthu akupitirira kufika kumanda kuno kumene thupi la malemu Soja Lucius Banda likhale likuyikidwa m'manda masana ano. Ndi mmene kulili kumanda kuno. Chithunzimo mtsogoleri wa dziko lino komanso wachiwiri kwa mtsogoleri akhazikika kunsanja uko, komanso mmene ananena Mese kuti ambiri amene alowa m'manda muno ndi achinyamata. Kuli anthu ambiri ndithu. Pang'ono Mese, mwina mu uthenga umene anapereka mwana woyamba wa malemu Lucius Banda, Johnny, anafotokoza kuti bambo ake sanali munthu uja wachisasati wofuna kumulera mwana mokhala ngati momunyengerera, koma kumukuza kuti akule ngati mwana wozindikira bwino zinthu. Mwina ungakhaleko ndi mawu awiri pa uthenga umene anafotokoza John. Ndizoonadi, John anafotokoza zimenezo, ndipo ananena kuti bambo ake anali mnzake kufikira nthawi imene lero akhala akulowa m'manda. Ndipo anafotokozapo kuti approach yawo pakaleredwe kana inali yosiyana. Sanali munthu wofuna kulimbikitsa kuti John achite zakayimbidwe, kuti akhale oyimba, koma iwo anachilimika kumulimbikitsa sukulu, kuti atachita ndi sukulu athu amapanga zinazo. Iwo anafunisisa ndifake nyimbo zawo, panali nyimbo imene anayimbapo ndithu yolimbikitsa maphunziro. Anali ndi chidwi ndithu malemu Soja Lucius Banda, chidwi chokweza ntchito za maphunziro. Amafunisisa dziko lino litakwera kwambiri pa nkhani za mtundu wina uliwonse, komanso kuphatikizapo maphunziro. Ndi chifukwa chake pakaleredwe ka ana awo amakhalanso ndi chidwi chowalimbikitsa ndithu pa nkhani imeneyi ya maphunziro. Lero ndi tsiku limene mudzi mwa Nsamala ku Balaka kuli mwambo oyika m'manda thupi la mmodzi mwa amene amamutenga ngati msangalatsi, kholo, thandizo lawo, aliyense. Zikuoneka kuti anali ndi dzina limene adampatsa malemu Lucius Banda polingalira ndi chimene anali kwa iwowo, sichoncho Mese? E, ndizoona ndi chifukwa ukamati kudutsana ndi anthu kuno umamva ena akumati munthu anali mzati, anali mlera nkhungwa, anali nthangati, amatifungatira kuno, ife tasweka, ife tatheka. Ndiye nkulira kwa anthu awa umachita kudziwa kuti munthu uyu anafikira anthu ambiri. Amathandizira ndithu pa nkhani yolipirira fees ochepekedwa chiwerengero chambiri ndithu, kuthandiza mu zinthu zosiyanasiyana nkuthekera kwake iye amathandizira kutero. Komanso tikaona kumanda kuno kuli angakhale ndi ana omwe, chifukwa kuti Soja Lucius Banda kuno anali kodziwika kwambiri. Sizikanatheka kuti nkudutsa munsewu Ana osadziwa kuti soja wadusa. Ndiye izi zizingotsimikiza kudziwika kumene iye amadziwika kuno. Aine ake akuno akumati amene iye amamutchula kuti mwana wa mmudzi. Ndiye ndithu ndizopatsa chidwi kuona kuti wina aliyense amene anali ndi kuthekera kubwera kuno wabwera kudzaperekeza thupi la soja Lucius Banda. Wakhala mwezi wa Juni, wakhala ndithu mwezi wowawitsa kwambiri. Posachedwapa anthu analinso kubalaka konkuno, zayika thupi la yemwe anali mayi wakale wa mtsogoleri wa dziko lino. Leronso tili konkuno. Mwina mese imfa inde sizolowereka, koma ndi mmene zakhalira mwezi umenewo wa Juni, kulira kwake nkumalira bwanji? Ndizoonadi, mwezi wa Juni wakhala mwezi owawitsa. Ndikati ndibwerekere mawu amene anayankhula mlembi wamkulu wa chipani cha UTM, mayi Patricia Kaliati, anati tikanakhala kuti tinali ndi mphamvu ndithu zokwanitsa kumuchotsa Juni mukalenda ya chaka chino 2024, tikanati timuchotse, machifukwa kuthekera kumene kulibe, kwathu nkulira. Iwo ndithu ananenanso kuti ngati kuchipani cha UTM, mwezi umene wakhala mwezi wowawitsa dziko la Malawi komanso kumpingo wa Katolika, chifukwa ngati ukumbukire bwino, anthu ambiri amene tataya mwezi umenewuso ndi ampingo wa Katolika. Ndiye wakhaladi mwezi owawitsa kwambiri ku dziko la Malawi. Ndaona anthu a mipingo yosiyanasiyana, ndikuona mashehe komanso ndikuona akuluakulu ena a mipingo amene akufika kumene. Mese, mwina nkutheka kuti koza kuyankhulapo za akuluakulu azipembedzo zosiyanasiyana, osatengera kuti malemu Lucius Banda anali mkatolika? Ndizoona, ndi kuno kwafika anthu azipembedzo zosiyanasiyana, ena mwina zimenenso makaka ake sitingathe kuwazindikira pano, koma anthu ochuluka mipingo yosiyanasiyana afika kuno chifukwa chonena kuti malemu Lucius Banda kuyimba kwawo unali ndithu utumiki, kunali kutumikira, osati uthenga kufika kwa Akatolika okha ayi. Uthenga wake unali wofikira Mmalawi wina aliyense, posatengera kuti amachokera chigawo chiti, posatengera kuti iyeyo ndi wampingo wanji, posatengera kuti iyeyo ndi wachikhalidwe chanji. Ndiye chifukwa cha mfundo zimene zija zimene zapangitsa anthu kuti kunoko atsatire mwa mtundu otere, posawerengera kuti iye anali mkatolika. Ndifake pano pakupezeka kuti pakuoneka kuti pali anthu ndi akuluakulu azipembedzo zosiyanasiyana. Anthu akulowabe m'manda muno. Mdipiti umene wanyamula thupi la malemu Lucius Banda uzifika kuno kumanda posachedwapa. Ansembe ena adakalowabe m'manda muno. Pansipansipo timumva mmene dongosolo la mwambo masanano kuno kumanda liyendere. Pemphero lotsiriza komanso dalitso lotsiriza. Anzanga amene tikuyendetsa nawo mwambo uno adzayendetsa mwambo wankhata, komanso kumapetopeto adzatilongosolera dongosolo la mmene titulukire m'manda ano. Kutero ndithu kuti dziko lataya munthu amene anali wodalirika kwambiri kumpingo, ku nkhani za luso mmudzi, kuzandale, mwina pafupifupi magawo onse. Mese. Ya, ndizoona, ndi pafupifupi magawo onse, chifukwa tikanena nkhani ya mayimbidwe, iyeyi anali patsogolo kwambiri, anali ndi mbiri yabwino. Kupita kuzandale, zolimbikitsa achinyamata, kukhala activist, kumamenyera maufulu a anthu amene ndovutika, ndiye munthuyi anali opezeka pa zonse. Komanso chifukwa choona kuti mukuyimba kwake amapanga evolve. Samangokhala ndi chamba kuti ichi ine ndizimba izi. Amayesesa pamene angakwanitse kuimba zamba zosiyanasiyana pogwiritsa ntchito achinyamata, chifukwa mayimbidwe amasintha nthawi ndi nthawi malingana ndi nyengo mmene zikuyendera. Ndiye malemu Lucius Banda anakwanitsa ndithu kuchita zimenezo. Gawo linalonse la mayimbidwe anakwanitsa ndithu kumayimba. Zimenezi zinamthandizira kuti akhalebe relevant mu music industry. Ndizoona kuti munthu ukakhala kuti ukuyenda ndi nyengo, umakhala ndithu ukuyenda ndi nyengo muzochitika zonse. Pano tikuperekeni kwa amene akuyendetsa mwambo uno. Malawi Music Commission apepesa ndi 100,000, komanso AOG Isa apepesa ndi 100,000. Azimayi aja onyamula maluwa afika tsopano, ndipo nyimbo zimene zikumveka pansipansizo kusonyeza kuti nthawi ina iliyonse kuchokera pano thupi la malemu Lucius Banda, amene amadziwikanso kuti soja, msilikali wa amphawi, akhale akufika nalo kumanda kuno. Lucius Banda adapatsidwa mayina angapo polingalira ndi zimene amapanga, kajambulidwe kake ka nyimbo, kayimbidwe kandi pa stage. Mmodzi mwa amene adampatsa mayina ndi Jai Banda, Mr Entertainer. Mayina amenewa tamva kwa oyimba osiyanasiyana kumawaku, Charles Senator, Lulu, Dan Lufani, kuti si mayina amene anangobwera, ndi mayina amene adapatsidwa chifukwa cha luntha limene anali nalo m'mayimbidwe. Mese zikuoneka kuti kumanda kuno mwina malo akhoza kuchepa ndithu, chifukwa anthu adakabwerabe. E, ndizoona ali ndi muja ndinakambira poyamba kuti anthu ena kumanda kuno anali atafika kale, chifukwa chonoti kubwalo la zamasewero la Balaka kumene kumachitikira mwambo wa mapemphero komanso zoyankhulayankhula kunali kutadzaza. Ndiye ena anangoona kuti abwereretu kuno, tere kuti chiwerengero china cha anthu amene anali kubwalo la Balaka nkosatheka kuti Galimoto limene latenga thupi la Honorable Lucius Banda kuti onse akhale kuno. Pamalo pano. Thupi tsopano la malemu Lucius Banda likufika pamalo pano. Nakubanja akusendera chifupi ndithu ndi pamalo penipeni pamene pafikire thupi la malemu Lucius Banda. Ndi masana omvetsa chisoni kwambiri, makamaka nkhope zonse zimene zabwera kuno ndi zakugwa kuti m'bale wawo, mchimwene wawo, ankolo wawo, bambo wawo, msangalatsi wawo, thandizo lawo likhale likulowa m'manda tsiku la lero. Anafotokoza John mu mawu ake kuti mwezi wa Juni Music Association ya Malawi amene amayenera kuti apangeko ziwiri zitatu, makamaka zokhudza tsogolo lake m'mayimbidwe, koma izi sizinatheke. Likufika ndithu thupi lija pang'ono-pang'ono, galimoto kusendera chifupi ndi pamene pali nyumba imene agonemo. Malemu Lucius Banda. Mchithunzimo tikuona Bishop Alessandro Pagani, Bishop Emeritus wa Diocese ya Mangochi. Bene a Music Association of Malawi kuti tilandire zibilani zathu ngati abambo ena pakuthandizira azibambo amene tawandikira kumeneko pakuthandizira. Amayi, tiyeni titenge nkhata zathu. Amayi, titenge nkhata zathu zimene zinali mgalimoto zimene tanyamula malemu. Amayi amaluwa, tiye titenge maluwa, adzafunikira pa nthawi yake pamene tili mchigawo choyala maluwa. Thupi la malemu Lucius Banda nthawi ina iliyonse likhale likutsika mgalimoto lija Akwaya, limene linanyamula thupi. Kuimba nyimbo zopempherera mzimu wa Honorable Lucius Banda amene akulowa m'manda lero lino. Likutsika ndithu thupi lija. Pali oyimba okhaokha amene akutsitsa thupi limeneli, Physics, Anjiru Fumulani wa gulu lija la Black Missionaries, Dan Lufani, Lulu Peter Amidu. Olandira za chipepeso alandiranso chipepeso kuchokera kwa Honorable Zaga, 200,000, komanso Mr Sherif eni ake a Zest Lodge apepesa ndi 100,000. Thupi la Honorable Lucius Banda kufika pamalo pano ndipo layikidwa pamalo pamene aponepo. Tiwapemphe tsopano Ambuye Bishop Alessandro Pagani kuti atitsogolere mwambo wa kumanda kuno. Tonse tikhale. Tiyeni tisunge bata, tikhale mopanda kulongolola. Mapemphero akuyambika. Ambuye Pagani. Kukapuma mumtendere wa Yesu Kristu. Tipemphe Ambuye kuti tsopano Amulandire kuchikondwerero chakumwamba pamodzi ndi oyera anu onse ndi chikhulupiriro komanso chiyembekezo cha moyo osatha tiyeni timuthandize m'bale wathuyu ndi mapemphero athu titipempherere ifenso kwa Mulungu ife tonse amene tikulira tikumbukire kuti tidzakhala nayenso m'bale wathuyu pamodzi naye tidzakumane ndi Ambuye Yesu pamene iye amene ali ndi moyo wathu ali moyo wathu adzaoneke ali mulemerero wake. Ambuye Yesu pokhala masiku atatu m'manda muja mudayeretsa manda onse okhulupirirani ngakhale kuti tikumuyika m'bale wathuyu mandawa mudapanga manda kuti akhale chizindikiro cha chiyembekezo chomwe ndi lonjezo la kuuka kwa akufa. Tikupemphani kuti m'bale wathuyu agone mandawa ndi mtendere mpaka mudzamuukitse kwa akufa kule mulemerero poti inu ndinu kuuka ndiponso moyo. Adzakuoneni pamaso ndi maso kuyera kwanu ndipo adzaone kuwala kwa nkhope yanu ndi kudziwa ulemerero wa Mulungu amene ali ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Poti Mulungu ndiye wasankha kuitana Lucius Banda kuchoka dziko lino lapansi ndi kupita kwa iye tsopano tiyike thupi lake m'manda poti ndife fumbi ndipo kufumbi tidzabwereranso. Kwa Ambuye Yesu Khristu adzasandutsa thupi lathu lakufali kuti lilingane ndi thupi lake la ulemu poti iye ndiye oyamba kuuka kwa akufa. Tiyeni tsono tipereke m'bale wathuyu m'manja mwa Ambuye kuti amulandire mumtendere ndipo adzamuukitse pa tsiku lomaliza. Munthu mudampanga ndi dothi ndipo kudothinso akubwererako lero ause ndi mtendere. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyere, iyeretsedwe, ufumu wanu kufuna kwanu kuchitidweso monga kumwamba pansi pano mutipatse ife lero chakudya chathu musatisiye muchinyengo koma mutipulumutse ife kwazoyipa kwazoyipa. Tipempherere m'bale wathuyu Lucius kwa Ambuye Yesu Khristu amene adati ine ndine kuuka ndiponso moyo. Aliyense amene akhulupirira ine adzakhala ndi moyo ngakhale afe. Ndipo aliyense amene akhala mwa ine ndi kukhulupirira ine sadzafa konse. Tipempha amene akutitsogolera pa ntchito imeneyi atsitse thupi la m'bale wathu kulowa m'manda. Akwaya nyimbo. Pano tsopano thupi la malemu Lucius Banda likulowa m'manda pang'ono-pang'ono, kutsika bokosi, kutsika pang'ono-pang'ono mmene tikuonera mchithunzimo mese. Thupi la malemu Lucius Banda likutsika ndithu kuno kumanda. Aliyense amene ali kumanda ndithu kuno kuchitira umboni ndithu thupi la malemu Soja Lucius Banda kuyikidwa m'manda tsopano ndithu. Ndi maonekedwe achisoni komanso ofunika kuvomereza malinga ndi mmene zinthu zilili, koma pano thupi la malemu Soja Lucius Banda latsikira m'manda. Iyeyi anali katswiri ndithu pa nkhani za mayimbidwe, omenyera ufulu wa anthu osauka, ndipo ndi chifukwa chake amadzitchula kuti Soja wa osauka. Ndiye kuno ndithu kuli anthu ambiri, mazana mazana a anthu ali kuno ndithu kuzatsanzikana ndi malemu Soja Lucius Banda. Mmese uli pomwepo pakuchuluka kwa anthu, ngakhale thupi latsika kulowa m'manda, zikuoneka kuti anthu akulowabe m'manda muno ochuluka kwambiri. Ndizoonadi, anthu ochuluka akufikabe kuno kumanda, ochuluka ndithu amene akufikabe, pamene anthu othandizira kukwirira manda akhalenso akugwira ntchitoyi. Ampingo apitirira ndithu ndi nyimbo. Ndipo kudotitso akubwererako lero ause ndi mtendere. Mwambo ukupitirirabe tsogoleredwa ndi mpingo wakatolika, St Montfort Parish, kumene malemu Lucius Banda amapempherako. Ndi masana omvetsa chisoni kwambiri polingalira ndi chimene Malemu Lucius Banda anali. Nkhope ndi zachisoni ndithu. Pamene aepiskopi athu adalitsa, dongosolo ndikuti tipita straight kumwambo wa nkhata, kutseka manda ndi kukwirira kukhala pambuyo pake. Ndiye pamene ambuye akubwerera kupita pamalo pamene pali aepiskopi anzawo, ndiwapatsira director of events anzanga kuti ayendetse mwambo wa kuyala nkhata. Zikomo kwambiri, olemekezeka President ndi alendo onse olemekezeka amene muli pano. Padakali pano tikhale tikuyamba mwambo oyika nkhata. Nkhata zina ziyika munthu mmodzi ndipo zina zikumayenda m'magulumagulu kupangira mmene zakonzedwera. Mene ananenera anzanga poyamba paja kuti amene munakonzekeretsedwa kuti kuno mukudzayika nkhata mukhale pafupi kuti tikakuyitanani kusakhale kovuta kubwera kuno kutsogolo. Tikuyamba tsopano ndi nkhata yoyamba imene ayike ndi mkazi wa malemu Soja Lucius Banda, wowa ndi mayi Sunganani Banda. Pamene iwo akayika nkhata, ndikonzekeretse ana Johnny, Laura, Benson komanso Mapiri. Ndipemphe John, Lola, Benson komanso Mapiri nanu mukayike nkhata. Pamene anayika nkhata, ndiyitane Mr and Mrs Paul Banda komanso Mrs Chikanda Chamtunya ndi mayi Mr Elias Kamoto, nawonso adzayike nawo nkhata. Ndiyitana Mr and Mrs Paul Banda komanso Mrs Chikanda Chantunya ndi Mr Elias Kamoto, bwerani nanu mudzayike nkhata. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, olemekezeka President. Padakali pano ndimati ndilole kuti ndikupempheni kuti padakali pano ndi a First Lady nanunso mukayike nkhata. Zikomo kwambiri ya President. Padakali pano chiyeseso cha ulemu kuti ndipemphe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Bizwick Usi, kuti nawonso akayike nkhata. Padakali pano ndipemphe Justice Chikopa amene ndi Deputy Chief Justice, iwowo ayika limodzi ndi olemekezeka Lilian Patel amene akuyimirira Nyumba ya Malamulo. Ndiwapemphe iwowa kuti abwere kutsogolo kudzayika nkhata. Richard Chimwendo Banda MP komanso kuyimirira nduna zonse. Secretary to the President and Cabinet, Madam Colleen Zamba, nawonso adzayike nawo nkhata. Pamene iwo akubwera, ndikonzekeretsa olemekezeka Atupele Muluzi kuyimirira yemwe anali mtsogoleri wakale wa dziko lino, Dr. Bakili Muluzi. Pamene akubwera kutsogoloku olemekezeka Atupele Muluzi kuyimirira mtsogoleri wakale wa dziko lino, Dr. Bakili Muluzi, ndikonzekeretse olemekezeka Patricia Kaliati, Secretary General. Iwowa abwera, Secretary General wa chipani cha UTM, abwera limodzi ndi olemekezeka Akalonga, olemekezeka Njawala komanso olemekezeka Muyawa. Pamene olemekezeka amenewa akuyika nkhata, ndikonzekeretse olemekezeka Betha Ndewere. Iwowa ndi phungu wa ku Nyumba ya Malamulo. Ayika limodzi ndi ma regional chairman azipani za UTM, MCP, PP, UDF komanso DPP. Nditane olemekezeka Abetha Ndewere ndi ma regional chairman azipani ndinatchula, UTM, MCP, PP, UDF komanso DPP. Pamene akuyika nkhata iwowa, ndikonzekeretse Bambo Vita Chirwa amene ali wapampando wa MAM, komanso Reverend Chimwemwe Muhango, wapampando wa COSOMA, komanso Mayi Jane Kachepatsonga amene akuyimirira, amene akuyendetsa ntchito za bandi ya Zembani. Zikomo kwambiri, Bambo Vita Chirwa, Reverend Chimwemwe Muhango komanso Mayi Jane Kachepatsonga. Nthawi iyi ndi yanu kuti nanu muyale nkhata. Pamene akuyala nkhata iwowa, ndiyitane Grace Banda, Mayi Thawale, Francis Banda komanso Alan Esau Phiri. Ndiyitanenso Dr. and Mrs. Sundizwayo Madise, Mr. and Mrs. C Chikanda komanso Mr. Msandide Chikanda. Ndiphatikizenso Thoko Grants and Vicky Banda, Tobe and Angela. Inunso mukulowanso akangotuluka kuti nanunso mudzayale nkhata. Pamene akuyika nkhata zimenezi, ndiyitanenso Mayi Jime Nkonga, Mr and Mrs R Nkonga. Ndiyitanenso Mayi Makaladi Makadali komanso Simon Maliro, Keli Khauya ndi Anjira. Inunso mudzibwera kutsogolo kuno kuti nanu mudzayale nkhata. Mamadi and Rodrick Khauya, Mayi Kholowa, Clement Banda komanso Mayi Bitoni, inunso mukulowera limodzi. Pamene akuyala nkhata zawo, ndikonzekeretse Paramount Chief Kawinga komanso Paramount Chief Kaduya kuti nanu khali nthawi yanu yoyala yoyala nkhata. Pepani, padakali pano ndipemphe ma Paramount Chief Kawinga komanso Kaduya kuti iyi ndi nthawi yanu tsopano yoyala nkhata. Pamene akuyala nkhata zawo, ndiyitane Senior Chief mene ndati iye Nsamala komanso amfumu Asosola, kuphatikizapo Akaumphawi komanso amfumu a Mloto. Ndiyitane Impact Events, Sound Music Festival, Music Rights Forum and Friends of Lucius Banda. Amene atitsogolerenso pamenepo ndi Wendy Halawa. Ndikonzekeretse Mr Njunja kuti nawonso adzayale nkhata. Pamene akuyika nkhata pamenepo, ndikuyitana Bambo Ngunja kuti nawonso abwere kutsogoloko adzayale nkhata. Pamene Bambo Ngunga akubwera kutsogolo kudzayala nkhata, ndiyitanenso, ndikonzekeretse adzukulu onse kuti adzayale ma roses awo. Olemekezeka Mike Mwawa nawonso kuti adzayale nkhata pamene adzukulu akukonzekera kubwera kutsogoloko kudzayala maluwa. Akakhala pansi. Padakali pano ndi nthawi ya Archbishop Desmond Tambala komanso mabishopu onse. Apa ndikuphatikizaponso bambo mfumu a parish ya Balaka, Father Kizito Khauya. Nthawi ndi yanu kuti nanu muyale nkhata. Kufikira gawo limenelo, tsopano ndikupempha amayi onse a mpingo kuti nawonso akayike maluwa. Tikasiya Mulungu zizakhala choncho amene tikawa zizakhala choncho umene tidzalau zizakhala choncho umene tidzalau zizakhala choncho amene tiwazawa zizakhala choncho umene upitako mutipempherere. Mapemphero otsatirawa tidzayankha kuti Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye, mudatonthoza Marita ndi Mariya mchisoni chawo. Mukhale pafupi nafe amene tikulira posiyana ndi m'bale wathu Lusiyasi, ndipo pukutani misozi ya onse olira. Tikupemphani, mutimvere. Ambuye mutichitire chisoni. Mudalira pamanda a Lazaro bwenzi lanu. Tifungatireni ifenso pa chisoni chathuchi. Tikupemphani, mutimvere. Mudaukitsa akufa ndi kuwapatsa moyo. Mpatseni m'bale wathuyu Lusiyasi moyo osatha. Tikupemphani, mutimvere. Mudalonjeza paradizo kwa mbala ija pa mtanda itatembenuka mtima. Landirani Lusiyasi ku chikondwerero chakumwamba. Tikupemphani, mutimvere. M'bale wathu adayeretsedwa m'madzi a ubatizo ndi kudzozedwa ndi Mzimu Woyera. Mulandireni kuti akhale limodzi ndi woyera onse. Tikupemphani, mutimvere. M'bale wathuyu amene ankalandira thupi ndi magazi anu, mpatseni malo pa phwando lanu la ufumu wanu wakumwamba. Tikupemphani, mutimvere. Titonthozeni tonsefe pa imfa ya Lusiyasi. Lolani kuti chikhulupiriro chathu chitilimbitse ndipo moyo wosatha ukhale chiyembekezo chathu. Tikupemphani, mutimvere. Poyembekezera kudza kwa ufumu wa Mulungu, tiyeni tipemphere. Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, mupulumutse ife kwa zoyipa. Mulungu wakuyera konse ndi amphamvu zonse, landirani mapemphero athuwa amene tikumpereka mtumiki wanu Lucius. Musawerengere zofooka zake, popeza kuti mumtima mwake ankafunitsitsa kuchita kufuna kwanu. Chikhulupiriro chake chidamuyanjanitsa ndi anthu anu pa dziko lapansi pano. Choncho lolani kuti chifundo chanu chimuyanjanitse ndi anzelo anu kumwamba. Tikupempha zimenezi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Weramitsani mitu yanu pansi ndi kupempha madalitso a Mulungu. Ambuye achifundo, mumadziwa masautso amene ali mchisoni ndipo mumamva madandaulo a odzichepetsa. Mverani madandaulo amene akulira kwa inu pa zosowa zawo, ndipo limbikitsani chiyembekezo chawo mu ubwino wanu wamuyaya. Tipempha zimenezi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Mupatse mtendere osatha Ambuye. Ndipo kuwala kosatha Kuwalire kuwalire maso ake. Ause ndi mtendere. Amen. Mzimu wake ndiponso mizimu ya Kristu akufa onse mwa chifundo cha Mulungu iuse ndi mtendere. Mtendere osachimbika wa Mulungu usunge mitima ndi maganizo anu ndi kukuthandizani kudziwa ndi kukonda Mulungu ndi mwana wake Ambuye athu Yesu Kristu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Mwambo wa mapemphero kumanda kuno wathera pamenepa. Ndapasira anzanga kuti atilongosolere dongosolo la kutuluka kwathu. Tathokoza, zikomo kwambiri chifukwa cha mwambo umene watipatsira kuno kumanda. Malo omaliza a Soldier Lucius Banda. Panakali pano ndimafuna ndipemphe kuti tonse amene tatsala ndi ma roses komanso nkhata tiyika mtsogoleri wa dziko akachoka pamalo pano. Ndipo panakali pano ndikufuna ndipereke chithunzithunzi cha mmene mdipiti wa magalimoto utulukire kutuluka pamalo pano. Tiyamba ndi olemekezeka President komanso First Lady ndi amene ayambe kuchoka pamalo pano, kenaka Vice President, kenaka Deputy Chief Justice ndi nduna zonse, kenaka zaona akuchoka ndi Secretary to the President and Cabinet. Tidzamalizira tonse kutuluka. Zikomo kwambiri. Pamenepotu ndi pamtsiriziro pa mwambo wakuno kumanda, ndipo mtsogoleri wa dziko lino akunyamuka pamalo pano. Kunali mwambo womvetsa chisoni komanso ona mtsogoleri wa dziko lino tsopano akulunjika kwa kubanja kumene kuli mayi Banda amene ali mkazi wa malemu Lucius Banda ndi akubanja, kupepesa kwa ana. Tikuona mtsogoleri wa dziko lino akuyankhula naye John mwapadera, kumpatsa mawu achilimbikitso, komanso mchemwali wake Laura Mapiri, kuyankhula nawo, kuwapatsa mawu achilimbikitso. Chikhamu cha wanthu tsopano pena kupereka mpata kwa mtsogoleri wa dziko lino pamene akutuluka m'manda muno. Kupereka moni kwa akuluakulu ena ndi ena amene anabwera kumanda kuno kudzachitira umboni ndi kudzaona pamene pagona malemu Lucius Banda, amene sanali woyimba wamba koma woyimba amene anali mphunzitsi, tate, kholo wa anthu ambiri. Kuchoka ndithu kumanda kuno mtsogoleri wa dziko lino, kutuluka kumanda kuno. Ndiye inenso ndithokoza atolankhani anzanga amene takhala nawo kuno kuyambira dzana litali lija, mzanga Simeon Boyce, Mese Zamawa, Blessings Kanache, komanso anzathu onse amene atithandiza kutola zithunzi ndi onse amene anabwera nawo kuno. Tithokozenso producer wanga Angel Chima, Aida Chiwaya, Jacqueline Katopola, komanso ndikuthokozeni nonse amene mwakhala mukutsatira mwambo onse wamaliro, MBC 2 on the go komanso MBC Radio 1. Dzina langa ndi Raymond Sekeni. Tsopano ndikuperekani kwa anzathu kukwacha mu mzinda wa Blantyre.